Хорошо. Телефона стрелять. Хорошо, иштта хилийта. Ты скажи, кто ты? Ахь хӀун дина дийца? Не твоё собачье дело, да. А, ну вот, вот. Мават, Вадмават, тебя слышат, 400 тысяч людей тебя слышат, а? Ну, Макс, хьо мичахь ву, хаьа, геннара топ ду. Топ нисдолуш ма вай хьо. Почти ялеча, прицельно яч. Представь себе. Кто ты, дон? Киллер. С микрофоном. Да. Дающий крышу, дон, беженцам. Все знают, кто я. И кто ты? Скажи, кто ты? Кто ты? И скажи. Кто ты? Хьо нохчи вуй хьо? Стаг вуй хьо? Скажи, кто ты? Мила вала, дона, я тебя спрашиваю. Ты откуда нарисовался, чёрт ты побери тебя? Со нохчи ву-кх. Хьо нохчи вала, хьадийца хьай фамилия и обозначься. Меня все знают. Меня знают, кто я. Тебя никто не знает. Тебя никто не знает. Под ником Макс зашёл, тебя все знают, да? Не все знают. Америкехь ши куьг лаьцна ведда лелаш ву-кх иза, цхьа нохчийн мотт буьйцуш дац. Цхьа ши накъост вац, и шиъ раз олий, и шиъ представлять ву-кх ас. Ши куьг лаьцна воьдуш верг хьо хир ву, который мой микрофон отключает, который не хотят правду услышать, да? Представлять, цхьа аьлча хенахь раз аьлла, и шиъ представить вир бах ас, дагавеар бах ас. Дагавеана? Макрон ма дийца, хӀара мила вара, Макс ма хьийзаве. Макс, и хьан дайга кешнаш дарий, кешнаш? Шу юьртара. Дар де. Оккхаз хьа а баьхкина. Хьан бакъо ма ю хьайн, кешнаш лардан декхар ду хьан, дац? Бар, оккхаз хьа а баьхкина, пулемёташ етташ, танковый, гранаташ, уяр, ша йолу шайн гварди хьа а яьккхина оккхаз. По моим могилам стрелять, та хӀун дан деза? Хьасан. Вообще беспредел, ну. Хьасан. Пример беспредел. Цу дон приказ дара дона, Мартан тӀера кешнашкара дӀашаръе аьлла, далатан дара шу. Сабарде, сабарде, сабарде. Сабарде. Шу кешнаш ма ду. Кешнаш ма ду. Эш биш ва шу кешнаш ду. Шерва кешнаш юкъа бар лар деш. Связь. Микрофон шарпа шатта еш. Справедливо. Ар дахеш ду шуна. Вы же всё выкладываете в эфир. Хьадис так. Какого чёрта вы приехали в Урус-Мартан с танками? Какого чёрта ты с кешнаш юкъе? Это не ваш кешнаш. Гендерло кешнаш кхечахь ду. Какого чёрта ты начал? Знали, и Максин шен дай кешнаш мичахь ду ца хаьа лараш ву. Хожа, шен нех кешнаш гӀарда вуьди. Гендерло кешнаш да в другой стороне. Да, Макс, болтает ещё. Хьо нийса кешнашкара ца вахана тӀеларда. Аса элари а цунга дона, шу приказ дона, стереть с лица земли дона, Урус-Мартановское кладбище а дагатан дара шу. Это негодяй об этом только и говорит дона. Хьо шун баьхкина тхан кешнашкара дола дона. Хьадис, хьадис тӀаккха. Микрофон дӀа а ца йоьш, хьадис. А, давай и так. Щас нас блокнут. Макс, и шу кешнаш догӀа дагадара хӀун дара церан бахьана? Приехали люди, смотри, люди сидят у себя дома, да? Приехали с танками, хотят проехать через Урус-Мартан. Им сказали: «А, да, да, я сказал, ну, в объезд там проедьте как-нибудь. Это зелёная зона, здесь беженцы». Ца оьшу кхузахь. Вы здесь базы можете организовать, да, ну, ваши же родственники здесь же сидят. У меня дома, у другого дома, у соседа. Так, дӀадерзо кхузара аьлла. Они стали стрелять. Ну, кешнашкахь балахь, мичахь балахь, ну, какую-то оборону надо держать. Это же не войско какое-то, это просто люди, обычные, гражданские люди, которые не умеют воевать. А эти стрелять по моим предкам, по могилам моих предков. А сюда где-то? Пич моя, пич моя по твоим предкам. А чё ты их бросил, своих предков, и уехал в Америку? Чё ты бросил свои могилы? Потому что ты мне не дал там жить. Хьо сан вег вуй, хьо сан вег вуй. Хьо сан верг вуй, разногласия йина нохчийш юкъахь. Разногласия хьо сан шарина. Хьо сан шарина разногласия юй. Вистхилийтийша, я один не могу всё это вытянуть. Вистхилийтийша, Аркан. Макс, хӀун олу шу? Махка со ваьккхинарг, например, махка со ваьккхинарг, и Макс саннарш бу кхин ма дац. Иза кхин гена ма ваьккхиний, аша Америка вуй. Со ваьккхина, и ведда-кх, вала вахана, ведда-кх Америке, до хила дехьа ведда-кх. Задание выполнять. Задание выполнять. Родительская они женатые, истории. Когда расколола девочка, он полез по Мухаммад, Пропадаешь. Ты пропадаешь. Слышь, вас. У тебя были микрофон немножко. Или связи что-то. Максим. ХӀара Махки, Ӏийса, уьш гучарий нах бац шуна, чохь ларлуш хиларш кхарах. ХӀорш вай халкъ хӀаллакдина, вай пачхьалкхе хӀаллакйина дона. Оцу яхкечу, оцу Россина дона, болх беш хӀума шу шуна уьш. Тахана а. Да, буй, реально, буй. Хьо а ву? Со а ву. Хьалха ваьлча, юха чу яа йолчул хӀума дона. ХӀокху Ӏийса а ву. А? А как я могу из Америки влиять на... Хьайн хиг дина дӀавахана ву хьо, хьайн хиг дина. Хьайга далуш дерг дина. Ты ещё, негодяй, сидишь тут, кого-то винишь и кого-то, дона, хочешь, дона, вогнать какую-то вину, дона. Дуй хьуна, 30 лет меня там лет. Тебя, дона, хватило столько лет, сколько ты там был, и сколько ты успел нам навредить нам. А, ну, хорошо. А 30 лет без меня хӀун дина аша? 30 лет, дон, ахь йитина йолу власть, то дешнарг Ӏажа, дон. И ду-кх аша динарг. И ду-кх аша динарг, дон. Аса-м ца йитина дуй хьуна цхьа а власть цигахь. Ца йитина, дон. Ца йитина дера, дон. И ду-кх и ца дитар, дон. Ша лаьтташ тӀехь ца дитар. Я, Урус-Мартан поставил власть. Хьаяккха хьо, Урус-Мартан тут даьлча. Берз бара. Америка дӀаволу хӀун бахьана ду? Макс. Мила? Макс Америка ма вуй. Ца, суна цо хьадийча хуур ду-кх, дон, со шайх дуьйна ву моьттуш ма ца, дон, цунна дагара хаьа, хьуна, цунна, дон. Хьуна хууш дерг ца, дон. Дон, ас дӀадийцар, дон, дон. Собар де. Радиска кети, цхьа режим яӀи, хӀорш кхоъ. семья ю аьлла, кехаташ даьхна. Агентура вылетела с Москвы на Соединённые Штаты Америки. Так что там у них всё шло-шло. Когда девочка выросла, Макс полез по сунне пророка Мухаммада за девочкой. Сам знает, что, куда полез. С тех пор и разлад. Вот такие дела. Поэтому Ты свечку держал, да? Ты свечку держал. А у тебя уголовное дело в ФБР лежит. Да, да. ФБР, на тебя лежит дело, брат. Кийча хилалахь. Меня как может быть? На тебя уголовное дело лежит там. Попытка изнасилования. Да, да, да. Это на тебя лежит это. Ты не путай людей здесь. Кабарде знание ахьадиса насильник валаш ву. Дера ву, не успел он. Гуш ваьлла, изучил, гуш ваьлла, не успел он. Хотел он. Не, ши дай кешнаш лардан гӀерташ, тага насильник хир вуй. Он не хотел всё делать. Вот жук, катится, гуш ваьлла. Заподозрила, потом выкинула. Но Палестина тӀом баьккхина дог даьтта дац те суна? ДӀадоьлхуш. Это уже давно было. Он давно уже выкинутый. Братан, ну ты документально это всё. Братан, цхьа Ӏийса бен цхьа а вац хьуна, ма е, о, братан, до. Хьо со, братан, до, оьшуш вац цхьана ден до. Хорошо, хорошо, братан. Хорошо, братан, вац. Борз, борз ю, конкретно борз ю. Борз. Хьайга мега дийца, накъост, вита со, со волчу, со вег ву дон. Ко мне претензий нету, дон. К тебе претензии. Хьо мила ву? Дуй хьуна, со мила ву хаьий хьуна, дуй хьуна? Бакъ дац, хьалкхаьчча ю чу е до. Хьалкхаьчча. Посмотри. Хьо суна тӀекхоччохь валар ай къамел йийр яцар дон. Де дерг дойла хьан, вахтехь мара эккхар бен дон. А, дуй хьуна, дуй хьуна, тӀекхоччохь, со дӀавогӀу хьуна, тӀекхоччохь. Мичахь ву? Мичахь ву? Хьо санна хӀуттуттан дон, ца дуьйцу. А, ца дуьйцу, ца дуьйцу, а, да? Хьо подлец, я кӀезиг яц. А дендаш боху бу. Макс, это берз борз дӀавогӀу хьуна. Хьо мичахь ву ала? Он Америка дӀавогӀу хьуна. Да, да все знают, со мичахь ву, все знают. Да никто не знает. А ему в личку отправь, где ты находишься. Ну, да. Ай, ай. Ваш вац со дон, къаьда бош вац со, бош, лош яц со дон. Дуй хьуна, дуй хьуна, берш ма ву, дуй хьуна, берш ма ву. В личку вот заскочу, да. Вот, это понты прошли твои. Вот. Нет, нет, ты свои пришли, я тебе в ответ пришлю. Угрозу ты делал уже, мичахь ву. Вот он прилетит тебе, а мичахь ву ала? Хьадайта метти ду. Ок, метти хьадайта, ар мила ву, ар борз вуй ар? Хьо ву ю. Борз ма ву, хьо кӀадда яц. Хьо кӀадда яц. Хьо гучуваьлла, хьо ма вара. Гучуваьлла, гучуваьлла. Хьан волу оккха со волчу? Ас дӀагойтар ду хьуна. Хьадайта адрес тӀаккха ду. Дуй хьуна, дуй хьуна. Хьайнаг хьадайта, дуй хьуна. Ас хьайна дӀадаьлча со хьуна тӀе муха кхочу, дурак ты дона, долбаный. Модер, не отключай только, не отключай только. Не отключай только телефон. Сейчас я с этим, с козлом разберусь. Макс, у тебя денег нет, пидор, хьо ма яр, ё, пидор юй, блядь. Хьо пидор, блядь. Адрес дай, чё, хьо кхочур ма яц, блядь. Кхечу ю, блядь. Хьенглиш ву? Хьенглиш ву, блядь. Хьан нана ю, хьан нана юй, сан багаж чохь ю хьуна. Ага, да, да. Кешнаш чуьра хьай, кешнаш чуьра, кешнаш чуьра хьай, кешнаш чуьра хьай яьккхина. Да, да, да. И беккъа яла хӀума дуй хьан? Хьо козёл яцара, и муш дийцар дацара, бегӀамаш кхача. Хьо стаг елхьара, и хӀуманаш дуьйцар дацара. Баран, блядь. Ас хьан нанна хӀума ца аьлла. Пидор, блядь, хьо ю, хьо нохчи вац, блядь. Хьо нохчи валахь, и хӀуманаш дуьйцар дацара. Сан нанна тӀе кхийдар вацара хьо. Гандон ю. Вар ю, вар ю. ХӀокху чу а Ӏаш, ладогӀуш Ӏаш. ХӀара бу юкъе. Тварь ю. Хилийтахь со, ладогӀуш Ӏаш хилийтахь. Гучаьлла педофил, тенге къагӀадо, мича вогӀу и гӀо? Хьайоле, педик. Ира педик нийса дац, педофил. Не, он хоть попытка была у него, изнасиловать девочку. ТӀаккха педофил ву-кх и до, латентный до. Ара кхуьйсина ву и йоху. Латентный бомжует. Педофил. Бомжует, ходит, бомжует. Ва Ӏийса, и санна болчу нахаца дона контакт яра дона. Шу санна чу веана, у цхьа а суна мила ву ца, просто ладугӀуш ву, со ву контакт юсина. Иза ву кхуза лобзикан дона, тӀехьа а ваьттина, лаьлла дона, цунна мохк хьоькхуш дона. И Гантемировца хила вуй? И лобзик вацара хьалха цо дона, знание вуьйцуш хилларг вайна. Да, вала до интервью эс дайкаро ил вена, шозза кхин цхьа а хилла вац и церцани. Маста мекка хила вуй. Шиг аьлчига, контора аьлчига дӀавоьдуш хилла. Ну вот. Тот, да, да. Шу конторера вуй и до? Ну, сексота есть, масса дукха ма бойуш. Ӏийса. Ва Ӏийса. Дела дац, нани, хьо боьха чуьра ваьлла, и хӀумаш муха дуьйцур ду? Бехам, хьо ца йоьцу, бехам. Представляешь, изнасиловать ребёнка хотел. И бакъ дуй те, Дела дац? Бакъ долуш, я дела, зудчо кӀелхьарваьккхина ма вуй, я же просто оставила его. Изнасилования не было там, попытка там. Гучуваьлла ма боху, гучуваьлла, гуч. И радистка хьуна зарицун царна хилла, радистка шорйо. Шадик циг масса. А? Вазар, вазар. Ӏийса, перейдём к тебе. Хьадийца? Рудик мичара вайзара? Рудик вайзара, Ӏийса. Сабадай. Рудик. Знание, мила ву бара попытка изнасилования? Мила ву бара? Макс, Макс. Это правда, бакъ дуй иза? Бакъ ду, бакъ ду. Давай, знание, бакъ ду. Просто это. Информация мичара ю? А, дуьйцу информация, хьайга мичара ю дон. Тебя 25 раз просили, знание, собар де. Собар деш. Рудик мила ву? Ӏийса. Ца вац сан, мила ву ца Рудик. Муха ца хьуна мила ву? Ой. Рудик мила ву баша? Какое отношение имеет с тобой? У нас много информации. На каждого есть своя. Аш буьйцу тамашийна цӀераш суна ца ю. Рудик Дудаев ца ваза? Что ты замолчал? ХӀун ду ас? Мила ву, какие отношения имеет к тебе, бас? Цхьа отношение яц суна кхин, вуьш. Моя! В советское время он жил в Аргуне, возле вас. Потом он жил, вот это, в Мескер-Юрте живёт возле вас. Какое отношение нет у тебя? Рудник ва. Рудик Дудаев. А, Рудик, он. Рудник, он. Это кличка Рудик. Сольдико хаьа, судиться хаьа, дегал прикидываться, дурачком прикидываться ма де. На каждого у вас есть папки. Сорден до угар хила ши Ӏожаллис велла вай гуй а вуьйцург. Угар хила ца велла и. Хьо Сольдико хаьа, муха вагина хаьа, хӀун дина хаьа. Валлой, ша угар хила велла вац и? Вац и, угар велла. ЦӀе тесна вагина ву и. Аша и Макс хӀун дан хьийза ву, ма ца кхета со йой. Педофил. Педофил, цкъа чохь къамел дайта дезаш ду. Хьуна хаьа педофил мила ву? Дела, шен дай кешнаш лардан гӀерташ вара ша бохуш волу со-м тешшера. О, борду. Для вас говорит. Для других все знают, кто он такой, другой кто такой. Хьасанца къамел деш ца хезара хьуна муха хилла, юха-юха хетта ма хӀиттина вай цуьнга. Цу кертара йогӀу, цу кертара герз хьатӀе долийча, тӀетоьхна-кх царна, хӀун дийр ду царна кхин? Ресторане вообще, это гендерлой кешнаш дац уьш. Там гендерлой другой стороны. Эш ва бичча шай кешнаш, и важи. Как будто дураки сидят. ТӀаккха, Ӏийса, что ты там надумал? ХӀу педофил тӀе ца везаш хьуна до. ХӀу чохь кхин оцу педофило къамел дийр дац хьуна. Дальше что? Как с тобой быть? Кто ты? Кто ты, воин? Воин, ну-ка, обозначиться дичари ду. Ты видишь, что мы. Ахьа мел дела хаттар жо, хьуна массо а хӀуманна жоп луш Ӏаш ма бу кху чохь. Хьуна объяснять деш. Хьуна дона дийца ца дезарг тӀехь дуьйцуш. А ты кто? Знаешь столько много, но постоянно дона куда-то увиливаешь в сторону. Кто ты? Давай на равных дуьйцур ду вай. Ты знаешь, кто мы, мы знаем, кто ты. Чего? Угу. Угу, ца боху ас. Мила боху? Такие давали. Берзборс. Такие полномочия мы давали. Къа ду-кх шу тӀаккха, Ӏийса. Кхин вер ду. Къа ду-кх шу. Стих ма йийцара, къа ду сан. Ты смотри, Дон, его видишь, за что держали? За какие, Дон, стальные, какие стальные, Дон, за мочалистые держали, Дон. За педофилию держали. Какие стальные? А ты как попался? Цхьа цӀена дог-ойлица араваьллера аьлла ца хета хьуна, ца хета вуьшта? Кешнаш. Мила? Ой. Макс, Макс. Макс педофил ю, кхин хьехам ма е соьга ду. Не, тӀаьхьа цхьа ошибка даьлла цуьнгара, уже Америко галваьккхина, цига дӀаваханчул дахала дац. Ну и хрен с ним, положим на него. Дальше что? Ай, кешнашна тӀе а летта, эццахь хила стрессо диний те цунна? Ца дина. По-любому, нехрен было стоять, нехрен было стоять на дороге власти. Власть всё равно проедет через тебя, через меня, через любого. На то она и власть. Хьо ца теша, ара а вале, хьайн ман дӀахӀоттаелла дона по проспекту Путина дона. Проедут, не проедут, увидишь. Марха дош, хьо цӀахь хуьлу ца хуьлу хьовсур ду вай. Луъург-м лела ма ца дойту, Ӏедало. Ну вот, извините меня. Цигахь эгна ма дара Ӏедал ду. Ну, хӀара просто шен велларг дӀаволуш хилла бохуш а ма дийцари цо. ДӀавала, дона, давай перестанем молоть эту воду, ну, уже надоело, дона, молоть его. Хьуна свидетельш балина, хьуна очевидец валина, дона, что тебе ещё надо? Вот это я он, мац баьчун дай. И цхьа диканий, вонийн лелаш иштта хилла аьлла ца хета хьуна, ца хета, Макс, цхьа волуш? Кирита Макс, солон нахрен до, вуьйцург хьо ву. Америка, да, вон, эц. Хьаькхай Америка до. Америка. Раз, раз, вайн, цунах отказаться, да, дика ма дац, отказаться, вайн, цхьа а ма деш дац. Далаз дийна диса, ответить до. Хьо ву вай вуьйцург. Писатель уьш бац вайн? Бац. Уьш бац. Ацла подарим им. Иса, они полки бро. А? Это. Васа. И Юрий вацара, Юрий, Юрий. И вара шуна дика кхетам болуш кӀант, заметить дира аша? Юрий вара иза. Хьадвита, Юрий, хьадвита. Иса. Ва Иса. Ого. Нефтеполки дӀа велира. Хьо хьаэлла со дӀавелла. Мо хьо дӀавелла дукха ма йо. Кхечу перевести ма дина. Мо дац. Ма дийца, знание ца хууг ма дийца. О, кхечи, да ма вила, цига ма вац уже. Ты давно уже там нет, нефтеполки. Цхьа болх беш ву, да, на подозрение хазна. Ма чу, хӀунда ю иштта? Зачем им подозрение? Подозрение есть. Здесь документально всё лежит в папке. Ну, айдал хилча цхьа структура шула яша. Ладо, юния. ХӀун дагадеана? Иса, дӀавахара. Он провалил миссию. Вышел. Ша нефтеполки подвал чохь хьийза болу нах ца бийцаш вац, ца лаьа цунна бийцаш. Ток еттича. Простой воцин кхийтар сой дона, я хотел, чтобы он сам про себя рассказал. Непростая птичка. А и Макса дона йоккха негодяй ю шуна, действительно. Ты ещё та тварь, дона, намного хуже, чем этот Иса. Ха. Чё, вот же Иса. Ларлола, он и тебя сдаст, чёртовой матери, дона. Беда, беда хечу мяцами, дона, беран тӀе кховдлуш ву муьй. И просто-напросто, дона, шайтӀа дацахь, вуй хууш вац со, дона, назови как угодно тут. И ворон свет сан кхетий, там вообще бо лишку йохуш. Дела, дона, дела, скажи спасибо этой группе, дона, и сволочь, дона, нахал даьккхина. Иштта гой, информация хьаеллаелча, вай лардала меттиг хуьлу, цхьаъ ваьккхина, кӀелхьарваккха. Но вы каждый, дона, шайгара даьлла долу хӀуманаш аша скрывать мел до, и на вас тоже же, дона, падают люди, дона, шух теша а теший. Раскрываются, а вы потом говорите, дона, я тоже там был где-то. Или я вот этим запачкан. Шун юххе дӀабовла ца баьхча, дона, аша ма бо нах портить, дона. Зачем вам это нужно? Хьан кху чохь ала ца лаьа, дона, эльца лички чу кхосса строго кху чохь йолу кругган бен хуур дац кхин, дона. Не обязательно мне знание дӀаалахь, тоьаш ду кхин, дона. Он будет защищать людей. Аша хӀун йо, Иса? Юха араваьлла. Говоришь, как поэзия, это какие-то стихи, михи, пустопорожнее болтаешь, тогда ничего, хорошо идёт. Да, а когда, да, серьёзно, когда серьёзно что-нибудь говоришь, или кого-то, говорится, разоблачаешь. Да, сразу начинается. Ну, а чё, дуккха непонятно, пассажираш бу хӀуъа распространять деш хила дона, хӀуъа дона деш хила. Как липучки сидят, молча, тихо дона. И раз вот перегрузки идёт по странице. Да, да. Кирилл, марша вогӀийла. Марша ду, марша ду массаьрга, хӀун даьхна, знание. Марша вогӀийла, Абу Кирилл. Эмкалш хьан ма ца кхечи, боль? Эмкалш йоккхуьйтур ю ма лера. Дела, он дӀалаьллан ю кхунна, цхьа педофил дона, Макса вон дӀалаьллан. Пусть месяц дона. Ва. Эд ойла еш дона, хӀара вона мила вара, Ӏийса. Лабазановский дона, какой-то дона, то ли внутренний, то ли внешний, то ли разведка, то ли киллер, то ли ещё кто. Дуьмсера Ӏийса вуй се? Кутур Ӏийса. И признаться ца деш хьаш дукха дона, кто он на самом деле дона. Подробно мел чӀогӀа ала Лабазановский дона. Так что шиъ дӀалаьллина дона, смотри сам, как там надо распоряжаться с ними. Ӏийса вуй? Может терпеть, но педофила здесь терпеть никто не будет. Конечно. Максо хӀун дина хӀинца? Бера тӀекхеча дона, зуда тӀекхаьчча-кх. Вай, охьа чохь хуьлуш волу Макс ву эш вуьйцу? Ву дера. Стигаш вуьйцу вай? Ву. Асту, а? Это хорошо, что Ӏийса стал этому свидетелем. Подкачаш вар бо дона, хьайн данныш ло, хьо мичара ву, хьо хӀун ду бохуш. Ши йон, ши эмкал. Ночь прошла знатно, да, знание? Дика ночь, чердо. Хорошая была охота, Абу Кирилл. Да, а стенга ву, араваьккхина? Дио дена нана даьча. Тур ваьллера, гучуваьлла ша ваьлча. Знанис дона, чӀараш та вогӀатара дона, шен даймаре. Мел боьха бага хьаясталлера царна, Абу Кирилл. Вай Макс вообще боьха шуьйчу ма вацара вообще. Прорвало аж Везувий дуй, затмил. Окко знанис дона, добро, ваьлла расколоть. Взорвалось. Гуш ваьлла, думаю, здесь дурачки сидят. Лапшу вешай. Вот хӀинца Ӏийса вац, и Лабазан Ӏийса тенга. Ӏийса тенга. Иза чу вогӀур ву дона, иза вообще дӀавахана вац тховса буьйсанна дона. Цо юьйцучо детальш, Лабазановец йолу дона, это не просто так. Да, а знание, Ӏийсас хьайнера конкретно. Построение у них сейчас идёт. Быстро. Хьагулина уьш. А, я понял. Ну, ойла еш ву и дона, ю цунна цхьа груз ю и дона, Абу Кирилл. Даг чохь лаьтташ цхьаъ ду цунна дона, явно цхьаъ ду цунна. И хьадийца, хӀотта а ца хӀуттуш, и леладан дона, уже кӀорда а дина, балехь ву и кӀант дона. Шен лаахь дона. Грехиш отпустить еш хьалха дуй? Шен лаахь дона, знаниг дийцар кхо дона. Шен лаахь кхечунна дуьйцар до, я хьоьга дуьйцар до. Цхьаьнгге дӀа а дийцина, и хӀокху чохь йолу порядкехь дона, адамаш дуй цаьрга ле ца дайта, адам царах лардалийта а дона, к примеру, хӀинца и педофил ву аьлла, и Макс чу веана цхьа положение хилахь дона, хӀокху чохь волчунна администраторна хуур ма дай, дӀаваккхий дона, аьлла кхосса иза дона, ма теша цунах аьлла, аласту веш ву и накъост. Сразу. ТӀаккха хӀара дона, Ӏийсас дона, ша динарг хӀун ду, мила ду дона, цхьаьнгге хьадийцча, хӀокху чохь волчу администраторна хуур дара, как от него обезопасить дона людей. ТӀаккха дуккха хьадийца хӀума ма ду цунна. Цо хьайийцина йолу пхи эпизод дона, может знать человек, который только был в его круге. Или внутри, или снаружи, как разведка до. Цо юьйцучу момент чу, это не просто дона, хьо автобус чохь вочу арахьаьжча гина хӀумаш дац цо дуьйцурш дона. Вай Макс, цу зуда ялийна хилла, цӀа хилла вац ша ма бахара. Жена еврейка. Полезла на ребёнка. Та обнаружила, вышвырнула нахрен дон. Но не посадила почему-то дон. Собаку. Ассаламу алайкум. Аллахе вайшка салам ду, нохчашка везан маршалла ду. Марш гӀо, лама. Марш гӀо, лама. Лар дой шу, лар дой. Дика дохку, Дала мукъ лахь. ХӀокхара вообще цецваьккхина со хӀинца, лама, вай Макс лаьцна, хӀума дийцина. О, Макс, цецваккхал хӀума диснера вайн. Мел чӀогӀа даьлла, ала гучу цунах Ӏийса ду. А он дийцу. Адъютант его превосходительства ван цар ши. Макс дечу дени долуш, дӀаваха баккхо, чуьра дац дени деш, вообще оьзда долуш. Мел боьха дийта, ала дон, цо ала ца дичун ца дийта дона, знаник до. ХӀун динера иштта, Максим, и хӀума далла цхьа гучу дӀакерго ваьккхича, дӀакерго ваьккхича, жена дон, еврейка, в один момент дона, шен беран дона, тӀевала волуш дона, зудчо застукать йина дона, иштта аракхоьссина хӀума дона чуьра. Есть на него дело о попытке дона изнасилования ребёнка. Это раз. Ӏийса дона является одним из, или внутри группы он работал, или внешне работал дона с Лабазановым. Такая продуктивная ночь прошла. Цкъа цхьа эпизод дийцира цо, ладугӀуш ву со дона, шолгӀаниг йийцира цо дона, опять думаю, хӀокхунна мичара хуур ду и хӀума дона. КхозлагӀниг йийца, йоьалгӀаниг йийца, в конце-то концов боху, хьо мичара хаьа и хӀумаш дона, откуда ты это знаешь? Хьо мичара хуур ду и хӀуманаш? Ӏийса ву аша вуьйцург, эпизод. А, Ӏийса ву. И суна схьахетарехь, по возрасту Лабазанов Жазбанди юкъахь хилла хан ю аьлла ца хета суна. Подходить ца долу, ма чу со Ӏийсас, да, ты? Аргунер вуьту ма цунна, цундела и цӀа вацахьара ву иза, иштта и хӀумаш хаьтташ хир ду цунна, хезна дуй. Ша дерриге хууш ма дарий, цу юххехь Ӏаш болчарна цара дийринарг. Цундела бац или внутри, или внешне. Цхьа отношение йолуш вуй дона, цо юьйцучу эпизодаш, царна юххехь цхьана постоянно ца хилча гойла дац. Он непростые вещи рассказывал, да. Один за другим, один за другим, что-то понесло его, да, сегодня. ДӀадийца даьккхича. Может, отец хилла те цуьнан цу юкъара? Может быть. Хьадийца лаьа цунна, но и хьадийца ца хӀутту почему-то, да. Вот он хочет что-то высказать, хорошо высказать, и что-то его удерживает. Ну, кӀордам дина цунна явно и дона, шен кийрахь латта дона. Тахана цо дийцар долу хӀума цо цкъа а дийцар дац кху чохь. Всё, что угодно, но не такие эпизоды. А такие эпизоды ты не увидишь ни в телевизоре, ни в автобусе, не проезжая мимо великом, да. ДӀавахана ши вахана. Важа-м ара тесира, мила ву и дона, Макс-м дона, боьха цӀена бага яьчча, юха ца воьжча, знаник дона, чуьра ваьллера. Знаниш чётко информация разложить йира цунна дона, ша ма яра. Ӏийса ву-кх, не может определиться дона, нохчийн халкъанца ву ша, или оцу негодяйшна дона, лай хила дона, лела дагахь ву ша дона. Ӏийса, хьан веаний хьо? Ӏийса. Хьасан. Ва Хьасан, тахана хьийза ма вогӀу дона, и маца баьхчан дена. И Ӏийса дона, если по возрасту он не может быть среди них, то откуда он, дона, может собрать такие эпизоды? Ясно объяснять деш ма яра цо, дона, хьоьга луш долу вопрос просто, дона, цхьана дуьйцуш хезна дуьйцуш ма дацара цо, дона. Хьуна хӀун аьлла хета? Ну, я тебе сказал же, Рудик Дудаев. Рудик. То ли родственник, то ли ихний, кто-то такой. Цуьнан брат хила мегаш ву боху дуй хьан и, дона, я знаю. Вац, брат вац. Рудик Дудаев, это может быть его брат, его дедушка может быть. Ох. Оцу возраст. Ну вот, родственник его. Информацию он оттуда хлебал. Ага. Значит, дона не внутри, а внешне ву-кх тӀаккха. Ага. Ну, внутри внедрить вала мало. Давай, Макс, внедрить вала. Макса галвалите, еврей ялуя чуша бухуш вархе, да? Цецваьккхина, дени диттина, вообще, вообще. Санчо, хьо чохь вари вай къамел дечу хенахь? Не, сам тиша, вообще, биху, ючмо, а ты бачо меттахвалвели. Да, вы не знали, чётко подцепить, да. Консервный банк просто одним пальцем хьайиллира кхо, да. Без этой открывашки, да. Та! Аж выстрелил, да. Причём и озвадин къамел дац, он просто дал информацию, его взорвало. Шерх суде дарайти десин. Россия объявила шерх суд мою педофилии. Им бу. Оправдать его, Абу Кирилл. Наш человек. Пророк тоже это делал, али? Конечно, конечно. Ну вот Ӏийса подставить вас ваьккхина цо, да, вот этот момент, он очень интересный. Зачем ему нужен был Ӏийса? Ӏийса утреннее построение дӀаволу вешал, дӀаволу вари. Им кху чохь хир вара, да, она незаметно аш. Шен уьш момент. Рудик цӀе йохуш, аппа, али кхри, задуматься дина. Ӏийса кху кхин а дийцале дона, ая дийцина цхьацца хӀумаш хьаввала. Кирилл. Рудики цӀе ма яккха, растерялся он. Ӏийса. И Рудик вар, и Рудник вар, цхьа примерно цӀе. Цхьа вир, цхьа ФСБшник. Это кличка была, кличка. А, фамилия Дудаев. А нохчи цӀе яра цуьнан, чеченский какой-то, забыл я, на М какой-то. Где-то 2000-х вина гуйз, цхьа вагончик. Вагин. Вагин, Вагин. Да, Вагин, цхьа вагончик чохь вагийра иза. Да. Суна догӀун цхьа цунаш. В начале 2000-х дар бац цунна, нийса дагадогӀу. 2004 года дара. Санчо, ма, вист ца хуьлуш, Ӏаш волу дона, всю ночь. Цхьа дош бага ца делла цо дона. Санчо, хьо охьавижина ма вац тахана. Со наб кхаьчна, беш вара буьйсанна. Хьажа, со ина, вист хӀунда ца хуьлу теша бохуш, ина со. Маршалла ду массаьрга. Делера маршалла. Хезарий хьо Макс эккхаш бӀадов, бӀадаргӀов? А. Ава. Это было прекрасно, бо. Повтор я дона, эфир я дона, запись я, цуьнга ладогӀа. Жестко он конкретно. Но пока Ӏийса мила ву хаьа, аса ларло кхунах дона. Макс-м хууш дара. И эккха, ца эккха, пайдехь хӀума аьлла, хӀума дийр долуш вацара. Человек не дружит абсолютно ни со временем, ни с событиями. Там, не знаю, мичахь ву иза вообще. Особенность педофилов. Дона знание оцу антиме тӀехь ма чӀогӀа паразитировать дина цо кху чохь, да. Тхан моьртан хӀунда даьхкинчу тхо дай а бохуш. Ну, и на этой одной теме он столько протянул тут. Ша и кхето гӀала, ша и кхето гӀала, ша веги дона, ма-дарра ша дерг дӀадуьйцуш. Это нахалёнок сидит дона, улыбится. Ша лартӀахь волчо цхьанна дац принять вийр вац хӀинцул тӀаьхьа. Ша лартӀахь волчо ни один человек. Кто его примет, то тоже склонности есть к педофилии. Да, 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 именно. Именно иштта гӀуллакх дона. Абсолютно верное дона мнение. Даже не мнение, а заключение. Хьо вай дӀасоьцу дона, у всех микрофоны включили, стабильно работает, хьан Дела дагӀаш дона. Тамашийна хӀума ду-кх да. Чу кхуьйсуш аьлла. Чу кхуьйсуш аьлла. Как тему начинаешь, вот что здесь говорить про тему, серьёзную тему, просто болтать, да, тогда ничего не бывает. Просто порожь гоняй здесь. Когда какую-то тему поднимаешь, когда другое, сразу начинается, глушилка, всё начинается. Даже хьо масийтаз ара дона, хьо масийтаз ара дона. Да, когда говорить начал, уже всё, четыре-пять раз выкинуло. Вот видишь, то же самое. Цхьа интересный момент тӀекхочу аьккху со вава трох, со иза дӀа йолу. Юрий Кремлин, Ӏийса вуй оьцани? Как начинаешь поднимать дело Эпштейна, сразу начинается выкидывать. Педофилии, когда начинаешь выкидывать. Походу, их щупальца везде есть, да? Знание. Да, да. Их щупальца везде. Про это внедрённых этих стукачей, да, про них начинаешь говорить, сразу начинают выкидывать. Когда правду начинаешь говорить, сразу начинает всё. Глушить, выкидывать. Нога поэзии съездила стабилизироваться до этого. Чё надо лишний надо добавить. Юрий, а, Юрий. Хьо хӀинца самавала ву, хьо чохь Ӏаш дона. Иса притащили его, не спал он теперь. И забыл его тут дома. Юрий, самавала дона, уже утро. Но Юрий кхетар волуш вара, цхьа жима дона дийца валаре дуй, он бы быстро понял. О, ши нохчалла йолуш ву, алара Юрий, нохчалла яц. Во, во. И радикальный хӀумаш дац цунна дона. Собар де, собар, построение чекхаьрийта. Иса кху чохь вац. А, яха, яха, мела кхери. ЧП ма ю церан. Бади здесь Хасан чётко та расклад елари до знали. Насчёт государства, насчёт дона, этой операции дона, только деталь дона внести цо гӀуллакха. Да, висит, цунна дона, под его прицел нисвелла хилар важа дона. И цо цӀийш Ӏандалца дона, хӀокхунна дӀаваккхийта. Просто саца ца еш, все 10 патронов цунна чу садить дона. Один за другим. Самбол, Самбол, 10:30 уже. Тем более выходной день, суббота. Том Ӏийса ца гӀестеш бохуш ладоьгӀуш Ӏаш ву. Вита Ӏийса, вита шен построение ча хьаво, ча поюцер. Цундела просто я лежу дона, смотрю в потолок, жду. Ӏийса воца, согласен, что 37 человек здесь в эфире. Здесь больше мёртвого груза дона, чем собеседников. Шавик с микрофоном чу веана, Шавик шпион, Шавик оператор, кинорежиссёр, Шавик ву дона. И самое интересное дона, цхьацца буква шийтта чу бохуш долу, уьш мел дукха болла ала хӀинца. Цхьа вуй Лабазановец, Авторхановец, Хаджиевец, Завгаевец, ва мила вара важа дона, Завгаевец, Хазбулатовец, цхьа вуй дона. Дийце вай, вайш лелийнарг, вай ваьш мича кхаьчна, аша лелийначунна тӀехула. Иштта шун бацара кху чохь кегий молодёжь, глупые ещё. Не уже. Глупые ещё. ХӀумма хаа лууш дуй шу дона, хьан ала дона, цхьаъ дуьйцур ду шуна. Интересно. Как всё было, как начиналось, дерриге дуьйцур ду шуна. Дер ду-кх. А не то сказка, которую вам рассказывали московские власти и домашние власти. Причём каждый день шуна с телевизора чуьйчу помоеш, мел яккхий помоеш ю хуур ду шуна. Помой вуй хаьий шуна? Боьха дона диларш. Коьрта чу юьйцучул цара. Цхьа проблема яц, хьан хаттар цхьаъ хьакхосса, дальше мы сами пойдём. Де, вообще положение дӀаелхар яра вай цу хенахь. Джохаров и союзный договор подписать дина с Россией. Украина, егги, Белоруссия, Казахстан, ну, Восточный, егги уьш, Азия, егги чуьра ара йиш хир яцара хьуна. Обратно союз собрать яхача ма бараш. Вопрос была Джохарс подписать дар. Дала дон, и вайн йоцчул дон, паргӀато дон. Шайн паргӀато дона, кхин ма дац, кхин пачхьалкхаш ца хилла царна цара дона, шайн паргӀато хьама Ӏийш. Вай дукха ца декъаза хьал. ХӀуъ дича, хӀуъ дича дона, оцу цӀийла юкъе хьал долуш дац вай. Эцци дон. ХӀунда Украина. Цхьайон, хӀунда цхьайон, хӀунда аьлча вай бусулба дин мотт, шарӀ мотт ма дай, вай кхана Ӏуьйранна шайн мостагӀий хир долуш дуй хаьа царна, кхетий? Аха. Кхана Ӏуьйранна вай шайн тӀелетар долуш дуй хаьа, цундела дергал латтош ду. Вай шариӀат хӀоттош ма дай, полностью дуьнен тӀехь. Кхетий? И дуккха цхьа а проблема яц хьуна. Вай дӀалечкъадарх и поправки 2002 год, тӀаккха, мила вара, Умаровс Америкин, Европан, Израилан кхайкхина болу тӀом, и вайчарна ца хаарх дац, и хӀара дуьне и ца хууш ма бац цара, хӀара дог хетий. Шу дуй, проблема. ХӀуманна тӀехӀиттина долуш, шу дуй? Оцунна дӀаделла ду-кх тхо. Тхо аьлча, со. Оха чохь берш боху оцу вай шиммо. Цо оцу хӀуманна тӀехӀиттина шу дуй, цхьа а вуй дона. Всемирный шерифат хӀотто яц. Ду вай тӀаккха. Кхана Ӏуьйранна униженном состоянии, жижиг патит еш, а цхьанна лаа ма ца лаий боху, хетий? Ца лаьа дера дона. Хьан луур ду дона, мел кӀелахь шайна дона проблема хьалаьлийта. И нохчашна ца довзарх, и дин хӀума, шайн конституци, шайн уголовный кодекс, шаьш хӀун боху, Коран, сунна хӀун боху дац, вайчарна ца бовзарх, о дуьненна болу нах. Уьш муьлш бу те олий, дац, сразу кхин кехаташка хьовсуш ма бай. Каст идентификация дуй, раз олий хьайн. Хьош хӀара вабилу те ахь, хьо хӀара ву бахарх, теша ма ца теший, хьо Ӏедало ца теший, хьан паспорт ма хьожий, хьожий? Дера хьожий. Цхьа вац кху чохь дона. А вай ца хьовсу, вай ца хьовсу, цхьа кехате, цхьа аьлчахьана, Закиси, там, Идиговси, там, Сулеймановси, кхечари, там, Удуговси, там, Палмаицин, да, всё. Иштта и хьал ду-кх вайга дерг. Цхьа вуй цигахь тӀеветтина, оцу гӀуллакхана дона, цхьа вуй хӀокху чохь? Коране, сунне бан? Шаьш хӀунда хӀиттина ду дийцийша, мича кхача ду шаьш дийцийша? Шаьш мича кхача ду дийца, къоман цунах хин болу бала а дона, хаа ца хаьа шайна дийца. ХӀуъа бала ялсамане гӀур долуш ма дай, дац, нормально ду хӀара дуьне. Испытание ю. Такхера мерза яам йолуш, диван тӀехь Европе дӀаса а кечаш, дац. Хенах ма атта и ду. Иштта атталуш ма яц иза дона испытание. Цунна хабар дуьйцучун цхьа испытание ма ца хуьлу цхьа. Ца хуьлу. Дера ца хуьлу. Вай конечная цель, вай дуьнен тӀехь полностью дӀахӀотто ма яй, тӀаккха нах, тӀаккха дуьнено поддержка ца йоккху борз, и йоккха проблема, хетий? Муха йийр ю дона, оцу кепара дона, лартӀехь доцу хӀума хьалха даьккхина лелаш хилча, йойла дац дона. Меченые хуьлу вай дона, опасные, как чума. Опасная для жизни чума. И мракобесие хьалха а теттина лелаш долу. Мазохисташ ма бац уьш, кхера врагаш недействительный ю, хӀокхара дуьйцуш долу хӀума нохчийн маттахь дийцар хӀокхара лара йолуш Ӏаш ма ду хӀара дуьне, дац, хетий, TikTok чохь. И Telegram чохь, и киллерш ду. О, Instagram чохь ма бу боху, а, Абу-Керим? А, хӀорш дӀайоьллуш хӀумаш ю хӀокхагара, хӀокхарна къаьхьа дан деза боху, вай хӀара хьайоккхур ю боху. Дац, хетий, лара ду, Ӏаш ма бу. Хьо. Вот, вот, ду вай бу. Хьо бусалба вац, хьо нохчи вац, цхьа лаьзар Ӏаш цхьа усуй дон. Хьалела, хӀу дича кхета. Оццул кегаш яц, оццул кегаш яц, борз коьрта чу яц, мозгаш полностью хьа яц, это. И дагадо, вай Ӏайн тӀехь дона, и гӀун гонда дона, и дешка сатоцучу опилкаш юхкар до. Йо, бӀаьста дона, хьаеш, оцу опилкаш юкъа цхьа кӀай даккхий дӀане хуьлар до. Иштта санна до, цхьа дӀане дукхаш дона, вай летти, вай хьаьрчни. Не, поколение хьалкхиийна цара, босс, дийта, оцу хӀуманна тӀехь 25-30 лет уже. Бераш бехк бац абсолютно. Идеология яц цо. Болх бина царна. Берриг чу кхаьчча гу-кх цига яздеш верг дона, нана хьеха йо цо, да хьеха во цо дона. Ша дерг дуьйцу, ас шена дуьхьал, хьан да, хьан йиша, Дала дукха баха бойла, амма хьо-м йоккха Ӏовдал йо хьуна аьлла яздинера, кхин дагӀа ма ца хилла цунна. Уьш бага мотт Ӏемаш а дац, борда. Первый дешнаш лийне дац, ассаламу алейкум ала ма деза бохуш, хьалкхиош ма бу уьш, цхьа аш дешар дац, цхьа хӀума а дац. И именно хьуьжаре иза бахчарна ву, де, чӀогӀа ламаз, мархи ца ву бохуш, маршалла бохуш ду. Кхин шай-шайниг кхин чӀагӀдан гӀерташ, и молли гӀуллакх гуш ду царна, массарна молли гӀуллакхаш гӀо дац, эшар локхучерий гӀуллакхаш гӀо дац. Всё. Вай хӀума пример ю-кх, ю, образец ю-кх, ю де, Россияхьа, Россия, бывший Советский Союз, Россия территори тӀехьа задача ю бер хьалкхиочу хенахь. Судья валахь, адвокат валахь, лор валахь, учитель валахь, къолу дина, взятка а эцна, ахча алсам дохуче дац, кхетий? Иццан чохь задача и ю, иштта ю. И хьуна хаьа, суна, вайна хууш ду-кх и хӀума. Цуьнан задача и катоьхна, взятка эцна, хӀуъа дина, и ахча даккха кхечарна, всё остальное похуй. Цунна хӀума хаахь, ца хаахь, цо муха болх бийр балахь, бацахь, главное, ахча даьккхачарна. Абсолютно разница яц. Нахана гӀо хир дара цунах. Я пачхьалкхана, короче, пайдана хир вара и аьлла дац, иштта дац и хӀума. Я махкахь дона, низам хӀуттур дара аьлла. Иза а дац даже. Судья валахь, взятка эца езаш ву, обязательно взятка лур ю цунна, вот цуьнан план и ю, и хьалкхуьуш лаьтташ, и хьалкхуьуш лаьтташ. Лор валахь иза ду, милцо валахь иза ду, ДПСник валахь иза ду, разница яц цигахь. Лакха хьалкховдуш митар бац и балха. И хӀума нис ца делли вай, цкъа ма хир гуш дац. Да. Вай Ичкери, личный, вай Ичкери, вай пачхьалкхе, гӀазкхи первый арма баьхна 96-й, 7-й, 8-й, 9-й года. Вайна хилларг и ма дара, личное обогащение бахьана дац, вай полностью, либо пачхьалкх дӀа ма кхоьссира. Это, цхьана нах шен личный интерес бахьана. Бакъ ду, и бакъ ду. Шена хилчарна дона, завод дӀаяьлча бен ца хеташ. Абсолютно. Фабрика йохийча бен ца хеташ дона, рельс хьаяьхча бен ца хеташ. ХӀуъа а ма дора. Нах белла тӀемехь, короче, дуй, уьш гуреш болча дӀабахана, уьш хьеха ма бе, мегаш дац уьш бийца. Царна дика ду дона, 72 дона, гури дона. Арбидбин, арбидбин. Аттела уьш. Вай уьш ялсмане бахийта гӀерташ, и цхьа масех цхьа иттех ялсмане вахийта гӀерташ, хьоьгуш ма дарий, вай пачхьалкхах дойла, мусулманах дойла. 300, цхьана тысяч стаг охьавиллина, и цхьа 10 стаг ялсмане вахийта гӀерташ, белхи бархаш берг бина. Ва Ӏийса варх дона, и ков лаьцна дона, лаьцна вай, лов леле, хьадуьйла, ялсмане дона, ков латта атта ду моьттучун, хьадуьйла жихӀад де бохуш, Ӏийса дона, хӀун яра цуьнан фамилия, дагайогӀу? Темиша варий? Хьадуьйла бохуш, Ӏийса. Лаьцна бакъ. Умаров и? ХӀаъ, Умаров Ӏийса. ДагадогӀу? ДагадогӀу? Исламан хӀочу аьлларг дац боху, хӀинца примерно эцари 72 гури, шиъ иттех стаг ялсмане вахийта бина бу кхара бид, я беге, короче. Бу. Представь. Сан хаттар вайша, шу зӀамига корта самабоккхур болуш. Штирлиц вац, к примеру, штандартенфюрер вара-кх иза, да, засланец, хӀинца хьовсалуш, положение муха хила йиш йолуш яра, к примеру, Штирлиц хуьлуьйту вай бакъалла. ГӀазкхий цхьа бомба а кхетта, яа яла церан командный центр чу, уьш офицераш байна, царна юкъахь Штирлиц велла. Но иза Германи, ну, ахри и Второй мировой. Цигахь чӀогӀа моменташ хила ма хилла, и выиграть балур болуш. Цхьа Америко кхечара массара ахри гӀо дина, гӀадала, ну, короче, выиграть бина-кх цо, и тӀом бац. Выиграть бича, а что получается? Иза белла болу нах бац уьш, цара церан цӀарах уличаш тохку, церан цӀарах сквераш йо, цхьаболчарна памятникаш йо. И Штирлицана йийр яра шуна цигахь, и памятник, и сквер лор яра шуна Германехь. Яра. Яра. Представьте. Да. Иштта ойла Ӏамаде шайн, да, шу кхетар ду шуна вайн тӀехь бен болу болх бу. Да. Оцу сиззал дегӀавала йиш яц, шен сиз ду цигахь хьакъ. Да, башкиш, о, берзалош охотнича йоккхуш йолу башкиш ю вайн. Красный башкиш ю. ЦӀе байракх ю. Оццул дегӀавала хьо жоьжахате вур ма вай. Кхетий? Всё. Уьш белла, уьш геройшка дӀабахана, вай царна хӀума дац, ва, ву, жо, вуй, хьо, хьай, вай, вот, короче, движение, ахуй, дац. Вай, ну, хорошо. Муьлш ду царна цхьа ала боху аьлла, амма. Вай муьлш ду царна цхьа хӀума, хьо мила ву, ахь хӀун дина ала бохуш, дац. Тельняшкаш тӀе дӀаволло цхьа. Вот так, хорошо тогда. Уьш ялсмане бахийта, дуьхьал вай, цхьа иттех ялсмане вахийта, дуй, дерг адам дуьйш. Да, хӀума ма яц, вай хӀума нах, хӀума ма яц. Вай расходный материал ю-кх церан дона, хӀун олу цунах дона, мостовой дона для похода, для моря, создавая им дорогу в рай дона. Вай мостовой ю-кх, булыжник шу просто лаьтта охьакхуьйсуш. Хьан шом дӀадоьгӀар, оха хӀун дан деза аьлла, хаттам хаьттина цара, хӀинца оха хӀун дан деза? Хьан шом дӀадахьа лууш дара. А мы-то что дона? Тхо хьан дуьсу? Оха хӀун до? Шишнаш тӀе хийша доккху, хӀун до? Кхин хӀума ца доккху. Шиш ду-кх вай выиграть динарг до. Самое интересное, юха церан тӀаьхье кара доьдуш ма дай хӀара. Абушлангини, так, вукхуни, Анзорини, да, я воевал, цуй отвоевал, бохуш, да, цуй. Со скромный хир ву. Нам не следует врываться к власти со скромный хир ву, так со нах хоржур ма вай бохуш, да, яхь ца хеташ ба, да, да, да. Я свою отвоевал, бохуш. Интересно. Золотая молодёжь юкъохуш, церан предводитель ма вара, Кутила, дуй, уже он позорш кӀордайна, дуй, он реально юьхьӀаьржа хӀиттош цо иша, да. Делдаш цхьана виги дӀаваккхийша, аьлча вай Малайзехь связаш ю, короче, цигахь дон, вай цхьацца дан хӀума ду, вай цига дӀавуьгур ву, аьлла, дӀавига ма ву цига. Вацар Джамбулат, Хасбулат, ой, Сулейманов, короче. Малайзе деша вала вара цо ша. Хезий шу цигахь? Связаш ма яра Малайзе. Да, внешняя связь укреплять делать. Инза, связь мо хьажал дика ладогӀал ша. И Джамбулат, и хӀара наследный принц, хӀара ши цхьана хенахь хилла ма ву цигахь, иза Малайзехь. Во, во. И мила принц ву и дона, мила ву иза? Анзор. А, кхийта. ТӀаккха. Момент упустить, интересно. Я. Да, хасчим дала, дали дон ламал хо. ХӀара кухне йовзуш болчарна дика хара, хьан ца дуьйцу кху бара, вай догадкашкахь собирать еш пазл ю хӀара просто. Абу Анзор, аьлла деш ма дара вукхун. ХӀара ву, вуш ша Абу вара, ша йолу Абу вара, дуй гӀуш кхе, вуш бу кхарш. И кур кегош бер, ша бегге, югӀу, югӀу, югӀу. ХӀинца хӀорш бу кхой бу ялсамане бахийта деш берш. Сулейманови, хӀорш бу, Кутаеви, Закаеви, очередь хӀорш бу. И Кутаев ма вахийта мегар дара шуна цу ялсамане. Тахана яхь дона. Лаахь, кхиалахь дона. Тахана ца кхиалахь, кхана а дона. Уьш ялсамане дӀагӀур бу-кх, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Тахана билет дара. Елла дац, ма ца йовлий хӀумаш дац, бара. Цхьа пайден хӀумаш хилар, тоххур елла ма яра, дац, елла, коронавирус кхетта, хӀуъ кхетта, елла дац, ца йовлий, дац. ХӀун ду цӀа, эца охьавижинчохь самам ца ваьлла бохуш, бойла а бара. Аз резко вырубиться да ду, хьа ду шуна. Со шалан сан валар хӀун. ХӀун ду, вайн шуна, цхьа украинский движение дагайогӀу шуна, украинский аьлчи, и преддверии полномасштабной военной операции. И цхьа ученеш яра, и цхьа Украине гон баьккхина, Белоруссия, хьай, вайрса, и цхьа Ростовской областехь, оцу меттехь ученеш ю аьлла. Иштта гон лецира цара иза Украинина. И тайпа вайна дина дагадогӀу шуна 94-й годехь? Да, доккха ду. И 99-м году ам дира. Бакъдерг 99-м. 94-й годехь, дукха нахана. Хьекха ца до, дицдина ац. Да, да, мел дац, да. 94-й год. Ас дийцича шуна. Четыре конфликт ю аьлла, иштта бардак йина, войскаш нагадат дина, Осетии, дегем, Ингушетии. Потом обострять, еш обострять. Потом Дагестан загнали войска. Иштта юьллера вайнига. Дагестанера загнать дар хӀун предлог йина, дагадогӀу шуна, хӀун использовать йина? Я забыл уже. Эпидемия холеры ю, карантине еза аьлла, инзаре дукха войскаш чутеттира цара цу агӀор. Да ма даккха, шайн дагадеъчарна иштта любой хӀума далаш бу. Ну, уже тӀехь нах ма барий, калмыкский степь шу, а тӀаккха и Дагестане йогӀуш йолу и ветка яц, и цига йолу йогӀуш яра, и железнодорожный. И цара цӀа а вахча дуьйцуш дагадогӀу суна, жимма ву со цу хенахь, Ӏалемел къаьхьа де ду хаьий шуна цара, и вай долчу агӀор хьахӀоьхкуш йолу и составаш тӀехь танканаш, и кхин йолу бронетехника йолуш, просто шайн дахарехь оццул дукха иза жа тӀехь Ӏарх. Иза кепара техника гина яцара шайна, просто къаьхьа де ду-кх хьатоьттуш йолу техника бохуш цара дуьйцуш дагадогӀу суна. Ламан хӀу оцу чохь и съёмка, цхьа полковник ву хьа цунна, 32-й ву, 1 январь, или 6 январь ду хьа, дага ца догӀу суна. Иза вокзал йолччохь каравеана хьалаьцна пленный. Цо къамел деш. Шайн задача военныйчеран полностью отцепить дина. Го бан безаш дара шаьш, юха вай внутренний войскаш дара чудаккха дезаш, зачистка ян. И план и яра-кх церан полностью дӀахьакхадо вай, хетий? Самое обидное, выдох, а? За счёт наш, это окружающей нашей республики, союзной республики, все эти выкарабкались. У нас не прошла. Если у нас прошла бы, они все уже под совком обратно были бы. Это не задумываются они. Ни грузины, ни армяне, ни азербайджанцы, ни казахи, узбеки, туркмены, таджики, белорусы, украинцы не задумываются об этом. Даже кочу ца доху царна. Не, вай халифат еш ма дай, вай халифат дича царна кхин опасно ма ду вай, газ кхелла. Начало йийцара ас. Цу хенахь нормально, цу хенахь поддержка яра вай ахь, да. Ну, уже хӀинца дерг. ХӀинца вай халифат хӀоттош, тӀелета дуьйла. Впервые нападём на кафира бохуш, кхарна тӀелетар долуш ма дай вай, хетий? ТӀаккха. ГӀазкхи гӀоле ма бай оцу хӀуманна. Построение слишком далёких рыцарей. Ванах, ванах ламан хӀу. И Стрингиз, и Дугинан поклонник ма хилла. Дугин обещал подарить мне книгу Марец, на короткой руке, на коротком плече Олсена. Представь, и информационный куратор мила ву хьажа церан ТЧРК. Доккха хӀума дац это. И дукха действительно, и цхьа шаьш хӀу олу ца хаьаш, чӀичӀоли багардоли гучудоккху цара. Ша хӀу олу ца хууш хьавеллера хьуна цо. Ша хӀу олу ца хууш хьавеллера хьуна цо. Уж участвовать дина, чу и экспортный, бо, импортный ислам чудалош, нохчий эшо специально шаьш йина операцию бохуш, и ваххабизм чохь яржар, шайн успешный операцию бохуш, хабар дийцина стаг ву уже. И как будто и хӀокхарна и ца хууш санна, и дийцина, цхьа асали, шайн къайлеш гучуйоху хӀокхарна вместе взятый. И ца боху, ша хӀу олу ца хууш, хьан гучудаьккхи цо, и чӀогӀа дика и оцу видеоне вай тӀетоха еза обязательно, и TikTok чу кхуссур ю, яра и дац. И Дугин вацара къамел деш, доска тӀе, оцунна тӀетоха еза. Накъост мила ву иза, хи аш отвечать деш ву, и ву. Цхьа молла ю-кх, цхьа молла ю-кх иза. Кхин ех передача ма ю. Уьш цигахь дика къамелаш деш вахьа. Хьажа ю. Хамдиев Мухьаммад ву дуьхьал хи аш. Сан тӀемало ву аьлла, хилла ву аьлла, гойтуш вара нах чу цӀе нагӀо. Ламан ву и Борз Барзаевс дӀаяхьа йолу видео, и шен канал чу цо и хӀунда кхоьссина, тӀаьхьа кхоьхьу оцу положение. И вообще и накъост кхечу вац бац суна. Реально, короче. И он яхана, и он не догнал, скорее всего. И хьан бахара цо моьттуш вара де, дӀаьхьа кхуьуш ма вац, и просто цхьана аьлла ма чёткий дешнаш дожа аьлла, Ӏелар лите бац со иза гӀуллакх. Уже дӀа ма яьккхина цо шен оцу чуьра. Ю дӀаяьккхина, кхета, кхета, яьккхина? Яьккхина, дӀаяьккхина уже. Цхьамма аьлла хьуна цуьнга, хӀара палево ю, а инарг, короче, хьуна йо дохай, хьуна Ӏовдала. Тера ду. Дема вио дӀакхоьхьуш бу, и бен буй, Ӏали, ца лелош. Со ю хӀума турду бохуш, дислуш ацу. И Первомайскехь, и Кизлярехь хилла событеш йо цхьа видео яра хьуна хьажа цуьнга. И чохь хац деггам иза зудчо, очевидец, яла, заложник, наложник, яла, иза зудчо. Они говорят, что стреляют, по ним никто не стрелял, бохуш, цхьа пиччо тара цо. А уж дагестанский депутация яцара, чу яьнна, уьш четыре попытки сделали, выйти не можем, по нам и стреляли, бохуш. Хабар дуьйцу цо. ХӀокхо кхин хабар дуьйцу и цхьа. Харц дерг дуьйцучуьнга гучуделира суна. А диснарг лаьцна цо, хӀо со вайн кхетам чохь хан йолуш ву, хьуна хӀун дагадогӀу иза, и харц дерг да дарий цигахь диснарг? Дела, цигахь дуккха ду хӀумаш, дац, и кего еш, и пал хӀинца дукха долу хӀумаш диттелла со, хӀунда аьлча вай цхьа гергара накъост лазийна, Цоцойла хьабалийна ма барий уьш, основном Цоцойла хьабалийра цара уьш, Цоцойла яра госпиталь цигахь, Первомайскера арабевллачу хенахь. Оцу Цоцойла госпиталехь хилла со, Делан бакъдерг дийцалахь, ламан хӀу. Вай кегий нах дукха бара цигахь, цигахь лазийна хьабалийна, дац. Цара и цхьацца хӀумаш дуьйцуш, цара хьадуьйцуш дерг, Радуев полностью ниръяьлла бара, кхеравелла бара, да? Оцу чохь Хашиевна юьззина, цара непосредственно цигахь хилларш бу хьуна, вуьйцуш берш, соцу дийнахь, уьш как раз арабевллачу дийнахь дукха со Цоцойла вара. Суна заложникаш хӀума ца гира цигахь, именно цара дуьйцуш долу хӀума. Шаьш, короче, Вай муха дона аьлча, и цхьа герз кхетта, хӀокху подставить дина алар-кх вай. ТӀаме вахана герз кхетта велча а дац, подставить дина хӀумаш дара-кх вай обычно. Амма, ну, цара хьадуьйцуш дерг, Радуев полностью пуха дӀаяьлла бахара, суьйлаш дуьйцуш долу хӀуманах, цхьана хӀуманах цхьаъ бакъ дац бахара, дац хетар. Царах тешна цхьа хӀума дан мегар дац бахара. Цара полностью и кӀур кегош берш цигахь, и суьйли бу бахара, переговораш, ша йолу хӀума лелош. Кирилл, суна а хезара, Радуевна чӀогӀа кхийро йира бо. Со дийнахь, госпиталехь ву-кх со, да, как раз уьш хьабалийча дийнахь. Ункорпарси и Турпал-Ӏеси конкретно движение яьккхина иштта. Направлен чекхдевлла шаьш бохуш. Ну, иштта задний, ну, цхьа воьхна вара боху, короче. Иза Радуев вуй, точно хаьа ца, иштта бецаш дуьйцура-кх. Суна масех вовзар иза юкъахь хилла волу. ХӀинца цхьаберш дийна болчух тера дац, хан яьлла, белла, гӀан белла. ЧӀогӀа ца лара царна и дийца. Цхьа как хӀинца, шуна хаьа, цхьа геройский дуьйцу цхьаболчара шаьш, успешно чекхдаьлла. Вообще, короче, затабуированная тема яра, хӀун дан вала. Вообще хьекъо ца лара царна. И шаьш цу юкъахь хилли уже хаьа дела, и отрицать дан йиш яцара уьш, шаьш цу юкъахь хилла, эр ду. Ас дуьйцург гӀазкхи чу баьхкина хан яц, верса, и уже вай между двумя войнами йолу хан яц, и цхьана паргӀат хабел, къамел дан аьтту ма барий, ша мичахь хӀун тӀом бина, кхидерг, важдерг цхьа, ша ца бинчо бина боху хан ю, ма дара дийча. И царна вообще ца лара и тема йогӀу. Даже цхьаъ вара каравалан, цхьа грудь тӀе кхеттера цунна, короче, да, лёгкий пробитие еш, и кара а вахана, обменять вина хьаваьккхина вара иза. Цо къаьхьа хӀума дийцара, ша жима хиларе терра, шаьш машинахь ара дуьйлуш, нах лехьош лелар, кхидерг, важдерг. И цхьа цунна иза единственный цхьаъ вара и дуьйцуш. А биснарш, баккхийнаш бац, гӀайгӀа хьекъал даш буй, вообще полностью, короче, да, отказываться долу цара обсуждать дан. И ду-кх хьуна. Радуев лазийна хилла бохуш хезий хьуна. И цхьацца болчара дийцира-кх, со ма хилла цигахь, соцаьлла. Со бераш долчу вахана госпитале. Цхьацца болчара цхьа кхин баш паника вазар бо, лазийна вара бо иза цхьа. Цхьа расслабленно иштта цхьа движение яра боху цунна уже. Шаьш и цигахь белларш, и цигахь белларш кхиберш, уьш хьабалийрий те декъий, ю ма цунах хаьий хьуна, ламан? Цу цхьацца берш ца балийра дона, цхьацца берш хьабалийра, йош дона, поменять берш, и цхьа движение шина, цхьа мутно дагадогӀу суна. Белчер боху ца хаьа суна, вот, и карбонаш бац, уьш обменять бина, ранить бина карбонаш. Да, иштта обменять берш, и цхьа движение дагайогӀу суна. Хуркампашси, и Турпал-Ӏела вара, и цара чӀогӀа дика движение яккхар бохура, значит, пробивать деш, кольцош. Ну, цхьа чӀогӀа, ну, цхьа настрой хьалаайира боху бераши. Радуев чӀогӀа дог охьадоьжна бара-кх и бераш, оцу госпиталехь берш. Функарпаш варий цуьнца цигахь хилларг? Адгири вара. Турпал-Ӏелин. Функарпаша, Адгири, Турпал-Ӏела вара. Цара дукха хӀума дуьйцур дара. Знаешь, Дала гечдойла царна. Законна кӀентий бара уьш. И Турпал-Ӏела, и цхьа переговораш баханчара дӀалаьцна тӀаппал вай ирий цара? А, вай, 15 лет ван чу велла, йо, цигахь вийха цара. Велла аьлла. Радуев вуй? А, Адгириев. Адгириев, Турпал-Ӏела вац. Цхьа Москва переговорашка кхайкхина, переговорашка кхайкхина. Переговорашка кхайкхина Москва цигахь зацепить дина. Всё, велла аьлла, тюрьма чохь дӀадехира. 15 лет туьйра цунна юха, короче. Оцу хенахь дика держаться деш вара хьуна. Хьо, Тюрьма чохь велла, лерах цара кхойбоху. Первый Турпала вац, Адгире цуьнгахь гинах суна, и цхьа топ яцар, и цхьа российский. Цхьа Винтерези? Ага, да, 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 иштта. Абу. Абу Кир Айл, иштта аьлла мега. Абу Кир Айл. Дера мега, мега, цу тӀера ю кхаьчча цӀе. Кирилл ала мега, мега, Кирилл. Мегаш ду, мегаш ду. Кирилли, да, ву со, во. Мощный, мощный. Сийсара пхьарбат волчохь, и ша вега Россияра хьан вай мотт буьйцуш берш, барт чу баьхкина. Короче, пхьармат виъ детта дӀаязъеш ю, а Кириллин цхьа хӀума язъеш язйо, цхьана дас ду, цхьа хӀума ца язйо ду. Всё-таки беза ма гӀетти ду, Кирилл, всё-таки своя. И войска Иисуса хьалаваьлларг ма вай, Кирилл, кхетий? Да, да. Абу Дугин аьлла язъяхь, вообще хӀокхара дац, хьалойур ву. И ламано, и Шевченко гирий хьуна, и мархий бутт тӀебеана, бусулба нах поздравлять беш. ХӀан, хӀан, гина вац, иза ву, и иманчу венна, кӀант вений? А, знаете, да. Вай брат вуьсу, а, вай брат. Аха, бусулба. Многоликий. Соболега иштта тӀехьежа меги Тузикина, Тумсона, ламант вай. Ӏоврат гуш долуш. Цигахь 100% цхьа молочный связь йолчух тера хетара суна, иштта ойла лела аьлла хьуна бац, бусулба. Цхьаъ дац, вуьш цунна тӀехьежа мегар ма дац, цунна дац, Ӏоврат. Еза хан, еза хан ма яй, ма дара дийцуш. Оцу муха вара, бӀаьрг чу бӀаьрг хӀоттийна. Оцу ши де хьалха дац, и чу кхоссале ламан хӀума. Оцеран эхирехь и Соболь чӀогӀа хьестош ма вай, Тузик, хӀокхо аьлла а вуй те бохуш, ма Ӏийна со. На второй день интервью юкъа дац Собольцан шен, цуман шен долуш, цундела хилла хьуна и хьестош, хетар. И навальныйский связь дӀаялаза ю цуьнан, чӀогӀа томмуш болуш хир ду. И Соболь, Навальный цӀийне яцара, Яра, яра. Связь чӀогӀа ю цуьнан. Вай йисина Ӏаш яц, цуьнан цу мам дац те цуьнан. Бахрам йиний те? Дела, йисина Ӏаш волчун сразу коч болуш, ма бар хӀу деш Ӏаш хӀума ца хаьа суна, хаза. ТӀе хиджаб юхуьйтуш, цуьнга хӀума ца дойтуш, хӀу деш хӀума хаьа суна. Иштта цунна коч болар иштта, ца хууш, суна дӀабошур бара хьуна церан. Ходорковский цхьаммо признавать деш ма яц и. СНБ, и сийсара, и пхьармате эфир чохь, и цара чу лелаш, и юьйцуш, оьзда йоцурш, и шайтӀанаш, цернаш дӀадихкина дац иза? Полный дӀахецна дара церан. Гири хьуна шайн ала хӀума ца хилча, оьзда мел доцу хӀума а юьйцу, дӀайоьлху, да, представь, кхин бовла меттиг ца. Как обычно. И БутӀи, Аль-БутӀи мила ву хӀинца, и вайза хьуна ламанхо сийсара оцу чу а, цхьа Аль-БутӀи бохуш ву баккха цхьа дешна стаг, короче, хӀинца. Полностью хӀинца. Муслим, Бухари, массара а дӀаделла, царна тӀе а иккхина, цхьаъ ву баккха БутӀи волуш. Вайза хьуна. И цхьа денний-нанний диттиний, и цхьа хӀума дуьйцуш хезира суна, ну, Бутос. И ма цхьа вуьйцург. БутӀи, Аль-БутӀи бохуш ву баккха, цхьа керла трудиш ю баккха, сийсара ваьлла цхьаъ вара-кх вай мотт буьйцуш. Цо, короче, 9 шо кхаьчна дац аьлла, доказательство йолуш, Аль-БутӀи ву-кх, цхьа БутӀи ву-кх хӀинца ваьлла. Всё-таки 45 шо ву-кх, Ӏайша хилли. Курд ву-кх, цхьа курдийн писанеш доцу, цхьа Толстойн книга ца олура, Пушкинан, цхьа стихаш тӀехь йолуш. Иштта цхьа книга хьалаяккхийтира-кх цо. Аль-БутӀи аьлча, яздича гуш ву боху-кх. И БутӀи мила ву те ван? Делахь, иза нахана нохчийн мотт хаьаш хилла аьлла тешна ву со, и кел-кел дешнаш юхадуьйлуш ду. Цара использовать деш. ДӀаларда цунна цигахь. И котам муха хийтира хьуна, Заитинел? Котам чӀогӀа яр ван дийца деза. Дагеш вела со Ӏалур вац. СадоӀуш ю котам. Эсан бу. А, йири сан котам, да, сан Заитин, хӀара тӀехь нашид а ду. А, цхьа нашид ду, йолуш тӀехь бу а? А, ладуьйгӀира ас, чо трогательный сцена яри боху дерг. Не, цо деш де, гама гира хьуна, гира? ЧӀогӀа гира. Даллиечу, да? И котам цунах именно и хӀума деш йолу дела, дӀа еддуьйча ма дой цо, и дӀаса а ца хьалха. Дац, короче, и вайшара тиллина юьту аьлла, шек ву, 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 ву. И специально цунах, да, цу котаман, и цӀе. Давай, кадр. Ялханал делегация всё-таки ялханал хетий хьуна. Хьан ду, цхьа пайхамар вац, и дӀа котам зулвич лаьчча бехлуш, лиус, а дурачок, короче. Бехкалар бу. И уьйтӀе мел чӀогӀа цӀанйичи, и котам хьан сехьа яьлча. Нашид, да, нашид чӀогӀа хӀокху боху. Мичча хӀоттийчи, нашид хӀоттийчи чӀогӀа хуьлу видео. И кутам бохург, боьхалла бохург дуй церан маттахь? Маршалла ду шуьга. Маршалла, Пати. Маршалла. И цхьа, и перевод дича хӀун ду, хьажа веза, хьовсийша шайн аттага. Оцу чохь, оцу видео чохь ала ма олу цара. Цхьа бехлуш верг олу-кх иза тховра. Вай дерг гучудаьлла, даьлла аьлча, керла хӀума гучу хӀума долу, Панти. Не, чӀогӀа аьтту хилла хьуна церан хьалхара интернет хӀума гучуяьлла дац, и шайн и полный замаскировать беш, и кӀур дац хьабадо, и чӀогӀа аьтту хилла шуна церан. Я, Ӏуьйра ламазан баьхкина бераш дац, царна призыв ю балуш цӀахь. ХӀуъ дӀаелла, хӀуъ елла дац, представь, и хӀинца, и хӀун интерес ю царна, и движение, алиш. Нахана призыв луш, короче. ДогӀу бесплатный, дӀайоьӀуш хилла литература яцара вай, 90-х годашкахь. Иза хьал ду-кх хӀинца вай, ах, юху. Приз яккха, приз яккха, подарок луш ю аьлла, дӀаоьхуш ду и бераш, тӀаккха хӀинца оцунах иштта мичечу шу Ӏуьйра ламазан нах бу, цхьа картина тош хир бу-кх уьш, цхьа нуман отчёт дац. Эго юй, иза эгоно, а хьалха мел хӀинца, даже иза динца лаьцна вай ца дийцчи, кхечу хӀуманна тӀехь хӀинца, цхьа хьалха ша лелийна долу хӀума дац, Делан ма Ӏовдал хиллера со. Сан гӀуллакх дара и лело, хӀинца со нийса новкъа ваьлла, со кхетта аьлла, юхабовла ца буьтуш, дукха нах карабо-кх хӀокху чохь дара шен эгоно. Цо ша еана йолу ханний, цу хенахь ша къонах ву моьттуш нахана шен хилла йолу, короче, и слава, ша яге раз аьлла, цунах отказаться дан лаа ма ца даьй. И гӀуллакх дика дуьйцу иза нахана тӀехь манипуляцеш лело хууш болчу нахана. Иза кегий болуш дуьйна маьждиг елла хилча, за приз леллехь, муха леллехь, всё-таки приз ю-кх ялсамане, опять за приз вуьйцуш ву-кх циге. ТӀаккха ша дерриге иза гӀуллакхна дуьхьа ша хьегна долу къа дац. И кхуьнан воккха хилча, неужели, короче, да, ну, хӀара дан кӀиран хуьлийла ма дац, кхидӀа дӀатекхор ду ас бохуш. ДӀатекхош берш мел процент йолу ял ма йолу цу юкъара. Вот, иза нахана тӀехь беш болу бу иза, 100%. А, вешта волуш вац, я вогӀу лохуш, де дика хуьлда шу массеран. Вижу, ладугӀуш шорсам. Марханаш долуш бистхила дог ца догӀу моьтту, меца бу моьтту. Понтифик, ма дуккханера хьо хазаза. Марша вогӀийла. Санчу вуй. Хьалха Санчо язйина вуй. Татос ву. Хьалха Санчо язйинарг вара. А, вац. Ва алайна, ва алайкум ассалам. Оливье, винегрет, цезариус. Аллахо кхел йойла. Мархи баттахь мукъана Ӏад ца Ӏачун. Маршалла ду, деш. Эльбурахъ стаг чекхдаккха аса вай, чу селан дог тӀедоьллина Эрастан. Дог короткий. Ала бампер хӀума тӀеюлуш. ХӀу ду цигахь? Ну, хьо селан чохь вацара, моьтту вацара, Ӏийса, цуьнан напарник ши, Бухари, Ибн Касир, Муслим, Тирмизи, Насаи, шайн вари де, хӀуна дин бойу цара бохуш, представь, де? Вас бо, и муха хуьлу бо, собаде. Цара доьшуш дерг, цара динарг, церан тафсираш, хьадисаш деш аьлла, со-м вен везаш ву бара. ХӀинца уьш и царна и аьлча, шуна хӀун дийр ду, хьожур ву со аьлла аса. ХӀинца аса ютуб чуьра хьаяьккхина, хӀора пхиъ ламаза дӀахӀиттор ю уьш, муджахидаш долуш вахийта. Муджахидаш ма буй со а лоьхуш, да, хӀора ша лаха шаьш нах хила а ду, аса мокхе головка бахка, сайниг санна. И Бухари, Муслим полностью дӀалуш ма бу уже. Ма открыто чу деш, открыто чу деш. И хӀули, БутӀи мила ву хир ю хьуна? БутӀи, Ал-БутӀи мила ву хир ю, хьан ю? Суна Ал-Путин бо ма моттар до вукхо. Ал-Путин. Путин вуй те моч. БутӀи, БутӀи, БутӀи. Массарна тӀедуьллуш шайх волчу терам дара, ицнахь вац. Полный 20 векера ву. Короче, Бухари, Муслим, короче, и ша мог вац полностью. И ца тӀедуьллуш ву бакъ цо, уже полностью цуьнга работа. БутӀис хӀун бу, хьажий, ца вац оцу. Ага. А, представь, да, аса, аяташ ду Камасутра чохь. Хьадисаш ду Сахих Бухари, Муслим. Уьш охьадехкина, хӀорш до цхьа БутӀиса, цхьа БутӀиси, цхьа чоьшшо хӀу аьлли. Курдон, курдон, важа, курдон, хетий? Турцехь, юха Турция, Сирия дӀавахана цхьа курд ву, хӀинца. БутӀи, Ал-БутӀи. Короче, полностью дӀа ма хаш даьлла кхин динни гӀуллакх да. Не, и сийсаро чохь хилар, царел тупой нах, суна кхин гина бацар вообще. И дӀадуьйцуш лаьтташ деш стаг, сан йиш ю-кх Европе Ӏа бохуш, да, цунна яц бохуш, хоьттуш бу-кх, представь. Аллах вой, пайхамар вой, шу отрекаться деш ду бохуш, аьлча хьадисаш ду далош, сам ю кхузахь йиш бохуш. Я, шаьш беш ма бац уьш цу дуьненахь, ада дог екъа гу ду, кхинаг вешийтар ву шаьш боху, и уже нийса дац. Не, уже ша тӀелоцуш вац, кхечунна тӀелоцуш ду, представь? О, и ду новкъа дерг. Цундела хӀинца шу динах шух ца веш цхьа а. Магомед, ца гина хьо, шашлык йийр ю ша. На куски разрублю. Суьйличо кхоссалийтина гира хьуна. Ай, Делан неӀалт кхана, я. Ма чӀогӀа майра нах бу суьйлий, я. Нохчийн маттахь чу детташ дара, кхо диъ дош, Ой, царна хаа ма хаьа, буту, царна хаа ма хаьа. Цундела бо, хӀокхара ойла дех ма йий, душман до. ХӀокхара ойла дех ма йий, буту, уьш вай чохь Ӏийна суьйлий ма йий, да, основном. Европе 100%. Ассаламу алейкум, Тесла. А, Тесла, мархалла, цхьавеъна. Нохчийн маттахь де, чу дечиг гира кхо, да, чу. А, Бухарин чу дечиг, нер йоккха вот. И чӀогӀа вара бакъдерг. БутӀи чӀогӀа ву бара, цу Бухарел чӀогӀа ву, иштта ду БутӀи. А и подношение ду йолу котам муха хийтира хьуна, БутӀа? Гина ма яц, иза отключиться дира иза. Хьажа вац. Сон суна ца гина келлел хила еши, со ваьта. Сон ци крофи круш чу ату мархалла скоро хӀума валан. Юха переслать дина хьуна. Обязательно хьажа. Цхьа истанг ду со кори тухуш, мара волчу. Тай дац, хьало ца так, синца Ӏаьржа ду, кай ду, ца гора олу. Муджахид ма кӀезиг бу вай, тахана марнаш ду ма, со масе. Да, да, хало ма дай хӀинца, хабар дийца, борзай. Аллах, бакъал хила, это комар. Макс, Макс, ма бьё ден дитти баху, чу таган, дац, ба. Йилг шайгӀош ба. Сона яьлла ду. Валла, цо башла ма ца ло. Цо башла ма ца ло. Со цецваьккхина гӀар йилг шайгӀош, и вон йилг шайгӀош ма ваза, и бьёчу дитти бах. Закуска йоцуш марха лаьцна ду 100%. Честно, который нашвич атӀиж волим дар цунна. В моей руке твоя рука, боху. Оршавик дегбан беш воршавик нохчи дуд ца йо бохуш. Аста а усун къоам бац хьа доьзалли бохуш. Язош та суйли ясун. Доьзалли цан угрош. Хаз доьзал ма боам бохуш. Доьзал ара шехан болиш доьзал хулне. Шу санар ара Аллахи дирмо ю чуьлели ас доьзал хул ма ца хул. Шу пайхамар вай алар. Кабурачур Ӏалаьхчи, ца яхчи хули бохуш. Шу пайхамар бо мудак лелар. Шу хир яц не хрена. Не доьзал мечтать деш, аш ӀаййесА шу. Муслим сатуя, не фамилия ца язин, леллак хьойи, ас хьайна вуда Ӏазлана. Ас хьа аз дӀасадатан, хьо цӀахь йойш, цхьа пидорас яла ас. Ас хьа да опустить ца йойтий, цуьца ца да вотан. Шуна моьттан дӀавеллум шу кхун. Ас шу дега дац, хьо хьа видео, ас йойтар йон, опущенный, хьо ма эр йо. Ас он доьзал чу гроша ята. Проститутка, шаьш ма дер дол. Шуьга шай личный хьай хьайуьйла ма боху шуьга любое время. Любой нагахь хьай волиш, любой связи ял ма боху шуьга. Ош уже цунах гӀуккха ца гӀуле хечен, доьзалш бийца. А, эс и угрош, ич шаьш шун дел да, эс дел мола. Сайн цунах ху мел без мехи и са кхочур хилар, ас шуна мара доккхур ду, шуна и къамелаш. Даккха, даккхан доккхур ду. Ас до Берлине тепазе, муджахидзан тепазе йо проститут. Ош не доьзалшан дола дагӀа, шу шай цӀоган дола да нах йоцуш. Жо телефон хьатуа соьга, связи ала, са доьзал балаш, тӀе вогӀу рона, чи, а? Мега ду да, са хӀу хьажа. Уже вай шайх ца деши, кхетта шин циш угрошич, мон совцар бацар те. А? Совцар ду, а? Совцадел шаьш, боьршан нах хила, хӀинца совцадел. Заголовок ца беллаш тӀехь мел бу шун, тӀе дӀаделла ву со. Де дика хуьлда, маршалла ду массаьрга, БутӀа, Абу Кирилл. Маршалла, Даре. Маршалла, Масу. Мы ещё не начинали. Алла, мы ещё не начинали. Да, не начинали. Вай переводчик ез деш ду хӀинца. Знание, хӀу тенго, Ӏийса хьан ца ве кхин, знание? Ца ве, да, це, чапа ю церза. Утреннее построение, ца хилла хьуна цигахь, да. Ой, чек это, а, стрингиз моушен, милой, ва, Дугин стрингиз это реалейшн бу. Представь, оццул Ӏовдал ву кхин, гучумел чӀогӀа волу, волу ша. ХӀинца телла кӀезиг бу царна дугинс, хӀинца кхин а боккха. Представь, мел Ӏовдал, мел Ӏовдал бу ала, оццул Ӏовдал хилар дац доккха. Дала дӀа ма эца, беггин ду, боьхамаш ю церан. Куратор, знание, шен куратор охьавиллина-кх, ша хӀун дуьйцу ца хууш, представь. Цундела бах аса, Дала книга подарить. Эгги, ца дийша. Дугин мне обещал книгу, то? Дугин мне обещал книгу. Ас кхин цхьа ролик ю цу чуьра хьаяьккхина, ас чукхоьссина, ас хьаваха, ас передачи чуьра. ГӀумагӀаносиц вац цо, короче. Ламаз хӀинца и муха, и мича дӀагӀерташ бу хаьий шуна, и гӀуллакх хӀинца, кхин гӀуллакх ца хилла. ХӀинца и дуьхьал, и тӀемаш бина нах бац хӀинца гӀазкхашна. Уьш цхьа бусулба дин чохь бацара, ламаз дан хууш бацара бохуш. Дац, представь, оцу тӀехь хӀуш дукха гӀуллакх дац, хетий? Костецкий санна. Пусть Аллах смилуется тем, кто были мусульманами. Представь, хӀинца лилош, партия ала гӀерташ дац, хетий, независимость долу. Хетий, ваххабиш дийцарг дуй, и ма дуй? Дера кхета. Да, да. Сценарий одно и то же. А, да, да, абсолютно. Иштта безам баккха шайн дагахь кегий нах уже кечбина ма бай, иштта бусулба дин доцург ма ца хеташ, иштта бусулба дин дуьхьал бацара, иштта ламаз дан хууш бацара, цхьа семья яра бах, цхьа ма дац, цуьнан хьовсуш, и къамел деш верг вац, цуьнан и акцент, и Ӏаьрбойн суьйле ю, цхьа смесь ю-кх вай, вахана, цхьа ма ю. Вайн Ӏуьйра ламаз маьждиг цхьа бинчун призыв ю ма боху. Представь, Буто, и хӀума дац, и подаркаш луш, и бераш цу чу хоьхкуш, цхьана отчетан догӀун и хӀума деш кхетий? Цхьа съёмка ма еш, хӀокху иштта ду бохуш, цхьана отчетан догӀун и хӀума. ХӀинца и бераш ламаз дан боьлхуш бац, подаркаш бахьана дӀагӀур бу-кх уьш, буй хӀинца и? ГӀур бу ламаз деш воцург. Хьан, представь? Аллахо луш ерг уже подарок яц, яц? Яц, потрогать нельзя. Велча лур йолу подарок, фигня ма ю. Да, пайда боцуш даьлла хир ву-кх Дала. Подарок елла, хӀуъ елла дац, раздавать деш дуй, хетий, подарок. Алла, со балахь волуш, ламаз деш боцуш, вообще ламаз оьцуш боцуш нах хьабо, просто балбалай ой хьалитеш. Цхьа хӀума оьшуш боцуш нах лелла. Ой, хьайн ден доӀа теха дерг. Эца, мон эца, дӀавала со вуьшта, вообще ламаз деш ма вац. Это бала дӀабохур буй, выходнойш дӀадохур дуй бохуш. Бала дӀавоккхур ву аьлча, хазахетар ду, выходнойш дӀадаха. Абу шлангс, Абу пакет вац, пакет ду моттуьйтуш, гутуьйсар. Цо дуьйцуш ца дара хьуна, Абу, ша Шоушенгехь пленехь волчу хенахь. 150 стагах цхьа а ламаз деш вац. Ба, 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 цхьа а ламаз деш вац, ба. А, бусулба нах бу, олу-кх. А, та 99% нохчий бусулба мугӀар ма. Цу тӀе а лоч. А, сразу цара тӀе а лоч. Шланг дика ца аьлла, шийсар, вай, Абу пакет ала деза, пакет ду моттийта, так, вот, те некъал девал ма вай. БМВ пакет бу моттийта. Бо Абу мусор пакет. Даг муха догӀур ду, ала, ала, пакет. Не, представь, пакет ду муха моьттур ду адам, просто, ойла яц ма. Керчен дӀавуьйш. А, представь, оццул хӀинца тупой движение я, дагаяр дац доккхун. Пакет. Иза доккхун ду, а? Керчен. ХӀара электросеть мел хилла цхьа, цигахь хӀу жо, тумсо цигахь хӀу, хӀара хӀу цхьа электросвязь, то что она была, уже больше, иза вот, жо дуьйцу. Хе, да, цхьана структура ю, но представь, и вож, и тӀехьоьжуш верг ма йоккха торчок хила еза, иза керчен дуьйцуш адам пакет ю моттуш дац, хӀара ма чӀогӀа притвориться дан хӀокхо деза, иза. Джеймс Бонд вацара иза, мистер Бин? Джеймс Бонд вообще хӀума яц, Абу пакет яц. А чё, тиша, тиша. Да, да. Консервный банканаш, догӀанаш деш ву. Валлахь, тиша, валлахь, тачна дош тиша, тиша. Аллах им помогал. Пакет хила дехьавала тӀаккха, вадита. Консервный банканаш догӀанаш деш, а ца? Ватру-трукул деша хууш хилла моьтту суна, Буту, цунна. Абсара балуха. Абсирали, абсирал вахуха. И он это распрострал. Шен догӀанаш деш, оцу чохь шен цех йолуш дац, шен токарный станок йолуш, камера чохь дац, иштта хилла-кх. Цхьана мастерской чу ваьлла, хӀума моьтту суна. Токарный станок ма ю шен. Дац, инструмент йолуш, дац. Йо, 12-й день Конституции, жвачка гинел, да. Буйнал жвачка. И день Конституции тӀекхаьчча, цу дийнахь удар ву ша аьлла, да? Жвачка луш хилла цигахь, оказывается. Суна-м ца делира цара, сайн бӀаьрга хьа ца гина со жвачка кхин. И хьакъ го условияш ма ца хилла, чу ваьлла ма вац цара. Жвачка, массо а ма йолуш, ма йина. Обычно хьавалинарг батарейка тӀе, жӀаьлзан латтош волу хӀара жвачкаш луш, консервный банкаш луш. Со теша веза, со. Йо. Вот ананас. Анш луш, ананас я. Лилнарым. Ананас я уж, консервный банка луш. Да. Кадыровский подвал чуьра веддиш ца боху ша. Колобок, вот я от дедушки убегал, от бабушки, вот, да, от тебя убегу. Кхаанар ведь новый. Кадыровский подвал чуьра догӀу, ар ву шуьга догӀу, ши кугш а, гӀалубе, ара ма ца валар. Кхаа меттера веду. Кхаа меттера веду, Люка, ФСБ чуьра, юха цхьа полици чуьра, юха Кадыровский чуьра, кхаа тюрьма чуьра веду, кхузза веду. Вокхашна-м заза Кадыровский подвал чу ара вогӀуш верг догӀу. Халла бен ара вогӀуш хана арам ца волур боху. Той ца беши бохуш, хьийхош беш бац. Кхалам цара хӀун дийцур ду хаьий хьуна? Вай обычно вай ала ма олура, но обычно вай олура, но аша цхьа. Иши ваша хьалха уьш дика бераш ду, цунна хаза бераш цхьа иман чохь долуш олу, иштта ма аьлла ас бохур ма ду цара. Хаа ма хаьа. Цигахь яздина ю вайга, ахча хьакхаччалц хьо еш Ӏаш ву ша. Ша дага яздина долуш ду вайга, отсканировать дина ю. Копейка хьакхаччалц хьо еш ву ша. Ша, короче, доьзал бо буьтур бу хьан бохуш. Церан а дола дийр ду ша бу. Ден нахьа ден суна хьо къотӀалгӀайна-м хьенан юхаеанчул тӀаьхьа дола ас хьадийр ду хьуна. Проститутка хьадаьлла, проститутка грёбаная. Шайн угрозаш еш суна лично. Шайга далуш дерг де суна. Ну, и къамел, и дуьтуш дац. Мелош дац, Дала мукъ лахь. Я дита ца дитина, я дуьтуш дац. Вар йоккха саг голубой ма хилла вай. Хаьий шуна, йоккха саг. Голубой дом Аллаха чу, цунна вогӀу гӀерташ вара. Голубой хилла иза тӀехула. Саг чохь йола духуш, голубой хилла иза тӀехула. Голубой йолуш нохчашна угрозаш еш йо. Петух грёбаный. Дузда, дерг кхин хӀун хир яра Дела аьлла. ТӀе Ӏаш тӀе тег чхеттер. Чоьш долуш, стаг хуьлуш, дукха тегре баро дуьнен тӀехь. Кончита Вурст тхо ма йира. А касто ночи кечдина аса. Ши хушар дуьйна. Европарламент чуьра яхкина суьйли ара ца лахкахь. Нюх потерять йина. Маршалла ду массаьрга. СМ ву йо? Маршалла, Берза. Ма дастана, Берза. Ца кхаьбна ас, могу я быть откровенным? Муха ца кхаьбна, Аллахо шарӀ ца бан боуьйтуш боцу марха бу. Хьо вукху мархи баттахь вер вац хаьа. СМ, сем вуй хьо? СМ ламаз до хьо. Ну, всё понятно, да, да, жимолуш хена. Когда я был молодым и красивым, значит. Оцу хенахь кхобур бой. Иштта марха, там, за, шал дуккха воккхул, ваша марха ца кхаьбча, чугӀа новкъа дара сон, всякие болезни аларх сон. Ну, с возрастом, оказывается, болезни наступают семимильным шагом. АллахӀа бехк бу-кх иза. АллахӀа бехк бу шаберг. С возрастом тӀера далар иза, марша вогӀу. Марша, марша. Марша вогӀу, дола, жин-жин дола. Цхьа а сагатбоху бац, берсе, хьайн дегӀе ла а дугӀуш хӀума де. Да, чарх меца хилча, дӀа ма ца лела. ХӀинца со как раз меца лела везаш ву-кх. Ша ду, са боху, и бу-кх. Меца ца лела, мне будет хреново, вот так мне объяснили. Сих-сих хи мала деза. Кхаа беттанаш кхаба деза, берса. Кхаа бетта марнаш ду. Йоккха Норвеги Ӏа волу со волчу кхузахь цӀа лаьтташ, дӀахеца а ца оьшу кхаа беттанаш. Нас ватуш кхаба мега бара цо. Мег, мег, туьйнаш дӀа ца дича. Хьанна насвай ца мега аьлла, хьахийна-м дац иза Къуръан тӀехь, хьадисашкахь. Далла хьахийна элира, так противно с ними разговаривать на близком расстоянии. До того обидно. Меркель, Меркель ма яхала нахана, берса. Ну, иногда так получается. Бусалба нах санна дукха меттиг а ма яц насвай туш, да. Я бусалба нах дукха насвай туш. Так, кто-то мне посоветовал насвай тасаван. Цигарка труша дагадвал. Я смотрю, со цигарка ма волавелла, насвай таса волавелла. Бакъдерг аьлча, в течение 2 месяцев насвай исключить, и с тех пор никогда не употреблял. А, бисмал ца олуш, просто так дӀатийсина хир ю. Пакет хьабастале, ватарг кул доьшуш, ясин доьшуш. ДӀатосчина, бисмиллахир-рахманир-рахим, я АллахӀ, хьадоьхьуш ю кхо сар, цигарка йита аьлла. Иштта нийят долуш. Просто так дӀатийсаш гӀуллакх ца олу. Там вопрос стоял в другом, хьаьнгара эца еза. Да, да, кийсигара эца. Дела да, ма нахала, кийса массарна эцаш шу. Кийра ца кхоа бу бара кийса. Беш, гӀойтар на, хӀу, милар я, вуьйцуш хезий, жимах дин дац со, баккхийчара иштта дуьйцур-кх. Обычно олуш хӀума ду-кх, хӀу яц, хӀу яц. На. На за ма яцара. ГӀойтар, зани? А, да, да, да. Ай, прикинь, а, и насвай ца лелийна вац со, ну, и кийса юьйцуш-м хеза суна дукха. Кийсинарг дика хуьлу боху. Авторитетом, видите? Хо жима долуш важа яра, гӀойтар, йо, иццала. ГӀойтар зана а хеза суна, хӀума хууш ю бохуш юьйцуш. Берза, Ӏуьйран бераш маьждигехь ламаз дийр, подаркаш лур ю бохуш. И хӀун ду, АллахӀа луш подарок лоруш яц уже. Ма чӀогӀа Ӏамош бу, буй ламаз. Подарокаш луш. Да, бо. А, я, всё. Ламаз маьждигехь беш болу бераш дуй, царна подаркаш ло аьлла Аллахо. Ну, со генахь ву, извините. Да, 10 шо долуш дуьххьара мархи бутт кхобуш маьждиге лаьлла со. Суна-м ца елира цхьаммо, Аллахо, цхьаммо подарок. Ну, да. Ша ду, эхь, бехк, яхь, юьхь, и ахча дукха дуй. Своего рода праздник. Вай кегий долуш, своего рода праздник дара он там. Баьццара латуьргаш яхар ду. Суьйранна компот еш, кхин марха даста как-то подготавливались. Подкупа не было. Вала, кегий болуш дуьйна коьрта чу диллича, засесть чӀогӀа ма до оха дермоно. И ду, зама дац. Жима волуш дуьйна чу дуьту, чу дуьту, чу дуьту, тӀаккха уже полная кукуха дӀабуьду. Кхуьнан цхьа хан яьлча дуьйна. Ахча а ма ца ло кхуза вогӀург а дац, дохко бойла бац те, со дийнахь дала деза ма. Со жима волчу хенахь, кто там рос, вот, более-менее семья кхаьчна. И шега марха кхаьббина бохуш бер ву. Хотя они ни во что, и ша дуьхьал довза ца довзара царна вай кхабар чӀогӀа там. Деза ду аьлла, шайга марханаш кхаьббина бохуш, дас-нанас ца кхабийтара цаьрга, кегий ду шу олий. Сейчас как-то пошло на поперёк. Де, даггара дагги, даггара доцурги къаьстачунна хуьлу, берса, хуьлу. Да, даггара дагга, если так, дас-нанас дуьйцуш хилча, это ещё одно понятно, но если мало, если это со всех утюгов тебе вещают, тут ты начинаешь сомневаться. Передоз дина бу абажа. Ну, очевидно, перегнули. Со жима волчу хенахь, Дела да, ну, это был праздник. Совет Ӏедал долуш бара. Якобы там гонения были. Массо а адам шайн гергара нах болчу белхаш марха къобалдеш иштта аьлла вай. Ну, щас вешают шарики на улицах. Ну, того, цу хенахь хилла, дац, кто бы чё бы ни говорил, дац иза. Можно вешать шарики, ну, цхьа даггара лелаш хӀумаш дац уьш. Иман воздушный ду бара. Полностью воздушный дин тӀе дойла хой. Бага. Бал, бал, бал. ДӀахаьчча, айг бусалби, бал, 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 бал. Так его я. Ше вообще, я бусалби яц, я таг яц, нохча метте яц. Это опущенное состояние. Бу. Дайш богам главное. Дино уьш лагӀа сугӀалаг ду, и полный болото чу хлеборезка тӀе ош, объяснено. Оборост. Накъойтчаш вайс лахиша. Со жима волчу хенахь марха дастара, и с этого момента ждал, что я сатуьйсуш кхоцунга, там, хӀара дой, важа дой, как я сказал, туьрка йоккхий, кхиниг йоккхий. Я не думаю. Цхьаберш хир ма бу иштта. Со жима волуш хилларш. Ну, сейчас всё перешло на коммерцию. Ну, бусалба дин ша ма ю коммерция. Нехан йоккха бизнес-проект ма ю. Арбой муха айбой, бен вай уьш тала. 56 миллиардов долларов в год мичара дийр ду? Аллахо дойтур ма дац. Из 56 дехаш муци, это вижу, понятно. Дональд Трамп говорил, Саудовская Аравия вложит 600 миллиардов, барису, в экономику США. Дела 56 миллиардов нохчашна цхьана капать деш дала бахьана дара, иза вообще цхьанна кепара затрат ма яц хӀокхунна. ТӀулг просто из воздуха, из камня. Представь, да, цхьана тӀулго деш ма ду. Нормально бизнес ма ю. Йо, миччанахь, оьшучанахь террористаш хуьлу хьуна ду иза задействовать. Аллаху акбар, бау, бохуш, йо, лелхийта бохуьйту нах, хуьлу миччан пекег, кӀел гӀоьттина, цо вала дога Аллаху вай боху. Просто дац хӀинца. Ну, и шайла, и муджахид ма пе дац, на рельсы террора хӀитто, вообще цхьа проблема яц уьш. Арадовла, маьӀда вогӀу, хӀинца, валлахӀи, хӀинца хьалха ду моьтту суна юха, хӀинца дукха хан яц, веана дӀавахана. 2014 дара, 15, хӀинца маьӀда гучуволу, маьӀда. МаьӀда вогӀу шу, маьӀда гучуволу. Уже масала вогӀу шу виццалара. Иштта, короче, миччанахь а террор я, любое время инструмент ю кхунна. Обмен понятия шу цигахь, радикальный, традиционный, чистый ислам, это чистый терроризм, 100%. Дакъа боху мешок. Хуьлуш ву вуй кху чу? Хьажа, ну, шен суна иза марха бу, дӀабала. Ну, да, он сагӀай сун да, да, вообще. Ну, шен Жабраилович шаьзам уй, информация, хьалоцу Аллаху Таала лервеко. Просто хаза, он там нет-нет, выступал, там стихи пишет, не слышно его давно. Ах, босс, а это богатый, он нагрузка сейчас без смысла, сурбон. Ну что, а вист пахали, хари, вози туда-сюда, бохуш бац. Ну, нормально, ала вист хилан, сала ма хила. Беза, соьга гуш еш беш совцу бе, Аллах да. А ты барыфе, а ажмо. Дел да, суна хьо озаре, я бы ещё как-то поговорил бы, суна хьо ца воз. Свобода, сен паспорт, серекс, да, это. Поскольку вож вуйз суна. Цунна аьлла бара аса-м, Дела да соьга, хьуна угроза еш берш соьга совцалур бац хьуна, даже не надейся. И хӀун ду сан, ах, борза, о, да, суна о, земза да. Сабаде, сабаде. Ассаламу алайкум, Аллахи лайшка. Маршалла ду шуьга, нохчийн къамца. Аша лайшка маршалла ца, хӀуйзи салам ца ло аша, и ду шу галдаьлларг. Цундела уьш дер бу. Сих-сиха лайшка салам дала деза, кӀентий. Ламанху, ты взрослый человек, давай сейчас на этом играть не будем. А, не, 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 не. Наше дело рабское. Мы должны следовать, аьлла бу нах буй. Цаьрга шайн меттиг дӀахаийта еза берсер. И муджахидаш дӀакхечирий те, буту, хьуна ма хаьа, и чӀогӀа из Индера, и полицейскийчара тӀехьа чу биттина, мийра буьтур ма бац шаьш бохуш. Муджахидаш вон бахара гуллуш Инди бохкечу. Астагфирулла, астагфирулла. Цунах царах лаьцна цхьа новость ма юй те, сагатдохуш. Джихад дӀадоладелий те? Дуьтур дац шаьш боху Индина. ЖӀали юнадин экскремент ша дуьйнаш бууш бара кӀентий, дуьтур ма дац шаьш иза бохуш ду, и тӀехьа биттина мийра, тӀетоьхна тӀара дуьтур дац, Инди джихаде дала деза бохуш. Астагфирулла. И видео, ас хӀоттийла цхьа бартийра. А вот до Китая маца боьдуш? Китайца забарш хало ду, Китай вай халифи Путини друг ву, цундела китайчо Инди яц, Инди хер ма елли, хӀинца Инди цӀийне джихад дан атта хир ду. Берса Хьан делла ала, хӀара хӀума серьёзно муха дуьйцур ду? Мича вогӀу хьуна? Тила свист бала дӀа хӀума дерса. И цхьа онда, короче, движение йогӀу, и хьан иза чу дӀа яккха, иза чу кхоьссина. Алло. Гучубаьлла ша дерриге, гучубаьлла. Кара буя аьлла, окей. Вайгахь цхьа дахкар эцаш далара, ада дар. Ас вообще лохийший дара, лохийший, иштта яра, опущенный. Целый государственный институташ, миллиардаш. Юха цхьа миллиард, ах миллиард. Одноразовый шахид ма печа. Мисал, иццал движение йолуш, полный дӀаяьлла кхин йолу. Книга дӀаеллийти, интересно, ну, дӀакхаьччийти книга. Брат Дугин схьаяйтинарг бу? Да, да, да. И дукха аса дуьйцу, чукхоьссина йогӀун иза. Селхана публикаци йинера хьо. ХӀара шуьйра вай, цу тӀехь нисси вырезка Дугин, обещал книгу бу. ШолгӀаниг яц иза, собрание сочинений ю. Книга кест кхочур яц. Почта России закрыта. Будто цхьа волчу пачхьалкх яц. Цигахь иштта разрешение ца яккха иштта. По-любому дийнахь буса угроза еш хилча, хьуна через адвоката хӀума яц. Эшкалли, чоьхьа бан ма бу ворхӀ леза дуьллуш берг. Бо, бо, бо. Самооборона, борс. Аллахо ларлош мусал юха. Аллахо Жабраилович ва 3000 пехота ю. Аллахо ларвинарг вуй. Цунна йоккхунарг тоьхча, ядерный тоьхча догӀу дац. Аллах, йоккхий, шу долчу власть доккхий тхуна. Олар цунах, двойной ларвич, тӀаккха паргӀат. Надёжно, надёжно хир ду бара. Иштта дика риск бу вайгахь. Риск болуш бу вайгахь. ГӀора хӀур вац со. Асан ца жима йолуш, незаметно. И хӀума хилча, ца разрешение. ИбрахӀим, хьан марханаш мац делла, мац ван, вистхуьлуш хезаш ма вац. Хьо Чукотскехь вац. Ламаз боза, марха а лаьцна, дӀавижна хьо, а? Эзи, вуннас, эзи. Маршо. Маршо, со марха а лаьцна, дӀавижна ма вацара. Марха а лаьцна, дӀавижна, дегӀ духий. ДегӀ хан хилла, хьаггой. ЧӀогӀа чапай вара вон иза хӀумано. Уьш дӀавижа аьлла, ара, ну, и цу хӀуманна догӀу. ДӀа ца вижа, мах бацара, чӀогӀа хьагмала. Вай Дугин ма вара гучу ма ваьккхи цара, нах вара дӀа бац. Хилла цига. Вай стринги зух шен мила ву, Дугинс книга хьайойтур ю аьлла шен бохуш. Дугин мне книгу обещал бохуш. Ма вара гучу воккхуш ву иза миска. Нохчашна такие мои есть, книга хьайойтур ю аьлча, дукха Дугинс. Шен хаьа шуна царна такие мои. Уже вообще беш бац хӀоршам. Шайн мостагӀчунах, шайга ладугӀучарах, мисал, открыто Ӏадуьйцуш ду. Дугин, я книгу обещал, то. Эй, Люки, микрофон дӀаер, моьтту луьйчу даьчара. Выкинуть луьйчу ду шуна. Ибрахим, хӀокху чохь ахьа или тойзанас аракхоьссар моьтту, и хӀумаш дийца мегаш дац, дац? Баьхка ма билла ши. Ас цхьа аккуратно, сайн ма хуьлуш, алгӀерташ вара со. Хеллера, хабарш ма дийцина. Кхаьнаш тӀедугӀуш ма вуй. Ас цхьа и хӀума дийцича, цхьа галваьлла йийр моьтту суна со. Ибрахим Сали, тойзанас аракхоьссар моьтту суна со. Суна ца хаьа, соьга цхьа дика руль кхаьчна, ло а ца ло. Яшкал баьхна бара ас. Муджахидча. Хуур ду суна иштта, хӀумаш дийца ца мега. Хуьлу, дийца ца мегаш дерш. Дийца мегаш дерш. Цундела вай АллахӀа ларвеш ду, иншаАллахӀ, Ӏалама. АллахӀа ларвинарг вуй. Цунна цхьа а зен дан йиш яц. Маликаша АллахӀа ларвеш ду. Цунна цхьа а дан луш ма дац и. Да, 300 лет он, АллахӀа вайн ца вина-кх. Да, вай просто ламаз нийса деш дац. Фатихьа ма алари вай. А цигахь Фатихьа ала дезаш хилла. Ткъа вай Патихьа бохуш лелла. Цундела оцу динах нохчийн маттахь аьлча кхета ма ца кхетий? Марха лаьцний аша массара? ИншаАллахӀ, ас вообще дӀахӀетта дац. Шаьрбина латтош ду. Люка, хьо варий, тойзанца аракхоьссина хир ву аьлларг? Аса-м, ас цхьа хӀума дуьйцуш, цхьа аккуратно, или Ибрахим, или тойзанца аракхоьссина хир ву аьлла боху ас. Оп, цхьа ма хуьлу аккуратно хила гӀерташ хуьлу со цхьа наггахь хӀума. Цхьа таго цхьа совнах ваьлча, цхьа саца ваьлча ца хуьлу. Ну, цхьа бух ялар хӀумаш ца леладо шуна ас, иштта чӀогӀа. Иштта ас аккуратно по тӀой лаьа косить деш. Ну, кураса хӀума забанить вер ву ас, ещё 2 дня осталось. Тойзан ас, ма ца боху, примерно боху, ахьа или Ибрахим аракхоьссина моьтту суна со аьлла. Ну, Ибрахим, со кху шуна, Ибрахим, и хӀума лела а ца до, он очень добрый в этом плане. Ну, а цхьа хӀума дуьйцуш, цхьа аккуратно, да, цхьа ма хуьлуш. Аккуратно, уьш ма дац, вай цхьа олу, иштта ца дийцича, кхин муха дуьйцур ду, и-м со кхета, и муха боху нах хаьа суна. Ну, юха тӀаккха хӀора адамийн ши цхьа, муха цхьа внутренний цхьа цӀано хила еза адамигахь, дуй цхьа принципаш, и цо боьха далахь, гӀазкхийн мотт хуьлура, кхин мотт хуьлура, дешнаш шорта ма дай, сказать более видном плане дуй, цхьа педофилия, пидорасты бохуш, олуш хаза дац, цхьа бехк ма билуш. Кхана Ӏуьйранна окху вайга кегийчара ладугӀур ду, кхечара ладугӀур ду, тӀаккха вай ца дойуш верг раз аьлла, хезча, и санна хӀумаш хезча, юха волу, и стаг кхийр ву ас боху, и ду, я вот на 3-10 дней вперёд смотрю. Кхетий шу, Ӏаджим, и лексика яц, вай ларийча дика хир дара бакъдерг аьлча, но уггар хьалха Бутос лар ца йо иза. Вот яркий пример Буто, бесполезно говорить доцург. Тойзан сан предложение ю. Ахьа, мила вара, Теслас, кхечара окху чуьра вай амираш буй, кхо-виъ цхьа основной берш. Цара Бутона еза, лексический словарь составить надо, цо олуш долу, и цхьацца оьздалш долу дешнаш ду, их аналог. Допустим, не слово на букву П, а небесный капитан, к примеру, я говорю. Цхьа иштта дац. Не, педофилия боху, оскорбление, то есть это цензурное слово, и ца боху ас, термин. И ца боху ас, и дош дац. Ну, и сан кхин важно, важно. Бутон дам дац, цунна аьлча цхьацца хуьлу нах уже. Цунна чу даьлла долу жин, цунна чу даьлла долу жин, арадаккхалур дац уже, всё, срос. Ну, Буто дика хӀун ду, он кхета шега муха боху, кхета цӀа шега хӀу аьлча, цхьа дег бан бу, хӀума ца до, и ду цунна дика. Бутон чу даьлла долу жин ду ислам чуьра арадаьлла. Ну, и ши иштта эгоист ву, и цу ма тӀехь чӀогӀа эгоистический ву, шун бакъдерг деза вот, и цунна ойла ца йо цо. Хезаш ву йо, Буто, юьхь дохьал боху. Самиаллаху лиман хьамда. Гашар, иштта кхалар гӀол иза. Арабс, Ӏарбой мотт буьйций. Делахь тезан селхана оцу Максо чохь просто ас бой ладугӀуш. И кхин хьал ца лато вариант ю и, наос. Ас хӀокху чохь латош вац шун бакъдерг деза, ас и шун бакъдерг деза суна. Со гал ца ваьлла, ас цкъа тӀаьххьара, ас вина там йоцу со и забани, цхьа ваха а веха, чу веанчина цхьа палби, йо, ад разбанить вира иза. Йо, тӀаккха Макси дуьйцуш дац, ас дуьйцуш дерг, именно я Максу цхьа цунна убедить ван, и хӀумаш цӀа хилла дац. Сун просто Макс муха хаьа шуна, цхьа муха, цхьа триггер ца ву, цхьа инструмент, который я пользуюсь. Иштта он даёт мне возможность говорить на эту тему. А Макс убедить ван, это уже бесполезно, хӀунда аьлча Макс ши уже дуьне де, уже жизнь прожил. Цунна даже бала бац вай дуьйцуш хӀуманаш, он просто хьан чу а вай ши цхьа эгоистичный, цхьа хӀуманаш чекхдаккха гӀерта и ши цхьа личностный хӀуманаш дуй. Жизни доцуш хаза дац, немного добился, йо. Старость оказался на чужбине, со кхета Макс, а хал ду иза. И кешнаш хьадохийна лоьхуш ву иза, он хочет вычислить и отомстить, и кешникерта. Макс ши цӀа дош, цӀа вош дуьйна дац, ши цхьа своеобразный личность хилла, иштта замкнутый волуш. Цундела Макси бохуш хӀума а дац, ле цунна доказывать дан уьш дац. Макс из другого теста. Тезан хьуна, хӀинца хӀара шолгӀа тӀом дӀабаллалц, и Кокиев цӀа вуьйцуш, хьахавеш хезийра хьуна? Мила? Кокиев Сайд-Мухьаммад. Дуьххьара хезна ву суна иза. ХӀинца. А, хьуна мила ву ца хаьа, ца хаьа? Ца хаьа. Ас къамел дина цуьнца. Люка, хӀинца Гантемиров вуй, масала, иза ещё дуьххьара тӀом дӀаболабалале, цхьа уже цӀе йоккхуш вара иза, дика яьккхина, вон яьккхина, то есть цуьнан позици йойуш яра. Кхин шорта кхин а ду, Завгаев вара, там кхинаш бара. А вот и Кокиев дуьххьара, один из первых, кто воевал против Дудаева, кто был противником независимости, то есть чӀогӀа цхьа ярый. Вот, цундела да, ву идейный хилла ву боху, хӀинца чекхволу со, Люка, бехк ма билла, щас. А, но хӀинца хӀара шолгӀа тӀом дӀабаллалц, вообще и цӀа вуьйцуш, и хьахавеш хеза а дац суна. Резко он появился, Запад батальоне командир вара иза, его расформировать. Или цхьа иштта, на слуху он появился. Я до этого вообще и вуьйцуш хьахавеш хезаш вацара суна. Хезна вацара, и мне интересно было, это дуьххьара тӀом, тӀехь шолгӀа тӀом, тӀехь дияс я лел бу, сан цу хенахь жима вара. Нах бац царна цӀа и вуьйцуш хьахавеш хезийра иза. Со дукха хан дуьйна даккха хезаш ву, галнера ву, шайн турбина галне Ӏаш. Цундела, дикий дивизи юкъахь хилла ву. С первого дня цхьа кхоллам яра церан, цхьа движение, цул тӀаьхьа ГРУ цхьа движение яра церан. А первый тӀамехь законно, ну, законно церан баттахь ду кхин закон. Ну, конкретно, ну, гӀаскаш цуьнан тӀемало бойуш движенеш лелош вара, но никогда, нехан чу лелхаш, йиши-ваши, дай-наний, гергара нах, и хӀумаш лела ца дора цо. Первый тӀема, второй тӀема вара, но Мартан тӀехь вара, второй тӀема цхьа. Иза йоккха маж а вина уже шен. Иштта движение яра цигахь. Йо, хӀинца Москва Ӏаш ву, хӀинца уже хӀун олура цунах, хьашабиш ву иш, милшин токкхо маж охьахецна. ХӀара вац, Хьамзат вац, но гӀалгӀай махкара. Цунна доттагӀа вуй уже. Цо тӀехьа а йиш. Ха, во, он ездил в Сирию, и хьо цӀахь вар вацара, даг ца догӀу суна. ОМОНи, ГАИ цхьа дов даьлла. ХӀан, ГАИ, ОМОНи, ну, ГАИс ОМОН кхайкхина, оцу батальонехь хилла бераши, дов даьлла, съёмка даже была, вовшах герш детташ, Старопромысловский шоссе тӀехь байара цара. И цхьа гаишник тӀехула дӀа а доладелла, цунна коьртах тапча мукъа тоьхна, короче, галваьккхира иза, юха цо ОМОНовца хьакхайкхира, цара ОМОНовчуьнга герш детташ, ну, цхьа боьха движ яра цигахь. И после этого там расформировать батальон. И его потом забрали как бы в Москву, и потом он уехал учиться в Сирию. Цигахь вроде бы он учился. юха хьа а веана, иштта, ну, в религию он, в общем, ударился, наш достойный брат. Беслан ву бо, да, баьхка ма белла. И Саки зам вара Беслан, молодой ваша, Первомайке бу уьш. ТӀаккха и, короче, уьш цхьа а расформироваться бина, цхьа а ма ца дина, уьш прямой, хӀуй, Ханкалахь догӀу. И Беслана Москва ши кабинет йолуша, Герой России цхьа цӀо, цхьа. Иза Герой России муха елла хаьа цунна, Грузия движение яьккхина, иштта елла царна. Сайд-Мухьаммадна Нохчийчохь, нохчий байина аьлла, елла иштта. Вукхунна юха иштта. Короче, юха цул тӀаьхьа иза пенси вахара и Саку, и Сайд-Мухьаммад. ТӀаккха хӀокхара цӀерачаьрца барт хилар цара, вукхунна ца хилла. Гантимира Волгограде Ӏаш ву, цхьа фермерство лелош ву иза. И вала вуьйцург Беслан. Беслан иза вац иза, Саки зам вара Беслан бохуш. ЦӀе ву. А, не, и ца вуьйцу суна, и ца вуьйцу суна. Фамилия ца, и дагам ца йо суна, ваша вуьйцу суна. Руслан бохуш. Шаьш Эчка тӀера бу, шаьш то Первомайке Ӏаш бу уьш. Цуьнан дика дукха дин да, Со Турбинехь церан база уллехь хилла оцу Сайд-Мухьаммаде. И Бутона дика хуур ду хьуна и хӀумаш. Йой, мила ву и нагӀост? Цо Тайсон бохуш вара те, цо, онда волуш цо. Цо тоьхна тӀигал яьккхина, цхьа шен да дӀавуьгуш хилла боху, цо цхьа движение. Йо, Ханкала бахана уьш, Ханкала. Йо, Ханкала чу ца баьхкитина цӀернаш. Ша подробнош Буто вуй, халиф православного мусликов, цунна хаьа хьуна, цо йийцар хьуна. Ну, со хатта гӀерташ хӀун дара иза, интернет чохь доьшуш хенахь, цхьа историш ю цигахь, инзаре. И плен вахана хилла иза, юха его обменяли. Юха он неделю, говорят, добирался из центра, цхьана 20-й школе йолчуьнгара, до этого, до 36-го участка, ну, цига ши база йолчуьнга, тӀемаш болуш боьлхуш, то есть кӀирнах бина боху цо, то ли он раненый был, я сейчас не помню. Но иштта, как бы, подвиг шина хилла цо дуккха шен агӀор. Но суна цкъа, ас боху, шолгӀа дӀабаьлча бен вуьйцуш цкъа хеза а вац. То есть, вообще, цкъа гӀала цхьа 22 чем цхьа подвал чохь, цхьа трубушкан рина бохуш хезира хьуна. Иза милла меттехь суна дуккха хеза хӀумаш. Уй, хьалаьцна бераш дац, цунна Сайд-Махьмада бераш уьш расстрелять динаш цхьа подвал чохь. Суна иза уже дага ца базехь хьий? О, цхьа Ӏало Алханов и эцер, и Сайд-Махьмада бригади цара дон. 56-й год, августа события йолуш ду, ахь дийцар. А, ду, ду, ду. Первый тӀом дӀабаьлла болуш хан. Единственный, цара иштта сопротивление йина-кх. Арсановский. Церан динахь бу уьш, Арсановай. А, бу, бу, бу. И ларвеш цигахь бара уьш, цигара лаьцна бара уьш. Цхьаъ дара цигахь. Гила цара хьалаьцна, йоху цара расстрелять бина бохуш иштта хӀумаш дара дуьйцуш. Дийцам дукха хӀумаш дийцар ду. Вай дийца Ӏемина ма дуй дукха хӀумаш. бух боцуш, просто цхьаммо аьллий, вукхо аьллий, сплетниш разводить е дукха ма юй. Цунна непосредственно ца олуш, цу чохь ма бохург ду. И Галнера цхьа накъост первый тӀам дӀабаьлча, пятый йоккхуш Ӏийна-кх со, цуьнан ши кӀант ву цигахь вийна. Просто суна и хӀумаш дийца лаам ца лаьа суна. Всё ясно, там много что ясно. Дерриге хӀун дара дан хаьа, дерриге хаьа, хууш ду дерриге. Знание, хьо стенна реза вац? Точную информацию говорить надо, не домысл, цхьаммо аьллий, важа аьллий. Свою роль исполнили, свою работу сделали, ушли. Они всегда работали на спецслужбы России. Так что и те, и другие. Вер ву-кх и мила ву, хьо устаз ву бохуш верг тӀехь мохь буьллуш долу. Цунах дуьйна дӀа хьабохуш бу. Испокон веков. Денишев. Полный, короче. Цунах дуьйна хьабохуш бу. Арсановхар бара уьш, Арсановхар, Ильясовхар бара уьш, Арсановхар. Арсанов, Гениевхар цхьаъ бу уьш. Гениевхар, Арсанов. Вай нах Ӏад хӀунда Ӏийна, хӀун устазашна луьйш буй, беза нахана луьйш буй, эвлаяашна луьйш буй бохуш. ХӀума ала йиш ма яц вайлахь. Это, ткъа беза нахана луьйш, Делан гергарчу нахана луьйш бохуш. Иштта хӀумаш юьйцуш, и прикрытие хилла кхара лелош бо бийца ца бийци. И хаа хууш, и шайла хӀорш тӀе болх беш болчара иштта, короче, контролировать бина бу. ХӀокхаьрга бийца гучубаьлча и бийца йиш йолуш. Это, а хӀинца а ма бийца боху. Хи ца бийца, вукху ца ву-кх. Йо, хӀинца цхьацца везачу ваьш вара аьлла. Ахмад-Хаджи спас народ аьлла, хӀинца хӀокхунна а дӀабуьйлур ма буй уьш. Йо, Ахмад-Хьаьжин хӀума ала йиш хир яц. Иштта хьадогӀуш ма ду яра. Цхьа а еза стаг яц. Еза елла тӀема яьлла йолу, и кхоха тӀоттоьхча чу яийта еза. Мел лакха яьлла а. Ловза а ца еш. Хоп! ДӀа чу яийта еза петушок. Цхьа а еза бу, ша верг цхьатерра ву, ала, вац, цхьа а вац. Цхьаъ везий, важа ворхӀий, важа. И хӀу ю, и хӀу къамелаш ю? Цхьаъ Делан гергаллий. Цхьа а Делан гергал вац. Шен хилахь къоман гергал хила, ца хилахь пошёл нахрен. Хи ловзо оьшуш яц а петухиш. Дела войзий, Дела связи волуш. ХӀинца до седьмой векерчо телларг, хӀинца бакъ балар бу, Аллах войза шена аьлла. Полностью спискаш йолуш, хӀорш хьанна мотт бетташ бу, кто когда завербован, на кого стучит. Шайла спискаш ма ю, чохь 26 минутехь. ХӀинца видео ю шуна сан, и архив, КГБ архив ши караяьккхина. Но КГБ здание хьаяьккхинчо первый план дӀаболучу. Просто Ӏаттийна дац хӀокхунна хала я гергарлонаш, юкъ питана хир дуй, хӀун яздина хир йий. Цхьа а хӀума хир яц. Зато юххул хуур ду. И лелача, хӀокхара устаз ву аьлчи ловза а ца веш, дӀабешар цо вайн. Короче, хара ловза ца во шайн къоман зе дича аьлла, ларлур ву. И доху устаз вуй, Къурайши цӀийнах вуй, Хуйши митта вуй бохуш, хӀинца цундела юха эхь ца хеташ, хьаоьхуш бу-кх. ХӀинца телларг бакъ балаза бу, хенарг тӀетоьдуш бу уже, боланарг бакъ балли. Къурайши цӀийнах буй, Хурайши цӀийнах буй бохуш, хьаоьхуш, цӀенош деш, хьабаллаш, охьаховшош берш гуш бац шуна? Национальный вопрос долча мел веза стаг вала топ чу вайта веза, хоп, аьлла, и цӀоган кӀел. Хьавел хьо тӀема аьлла, ара аьлла, хьо къам хӀаллакьхилийта йиш яц. Приземлиться дела, ахьа жин петушок аьлла. Ай, Аллахьаций, Делаций йолу движенеш цига дӀакхаьчча луьстар ю ахь. Хьокха къомо вукху ду дуьйцуш. Хьо сан петухеш дукха гина тхуна аьлла, чу яийта еза. Нах бац. Цаьрца познакомиться муха дира хаьа ас. Лахнойра туберкулёзный больница вара со. Юха догӀу, ну, вай нохчий хьа чу бахкош, иштта и галнера кхо-виъ вара цигахь. Баккхий бара уьш, сол а, и наггахь иштта догӀу, йоккхура оха. Иштта цара и дуьйцуш хӀума. Ну и нормально нах бара-кх уьш, по-любому. ЧӀогӀа, чӀогӀа дика кӀентий бу галнехь, къамел дац цигахь, дукха, дукха бойла хьуна галнехь. Иза до Ичкери йолчу хенахь, хӀокхара джаз-банданаш ца йолале, Шарипатский, Марипатский, хӀокхара уже Ичкери разнос йолчу. Но цхьа автобус тӀе ховша, маларш хьадохуш, хехка вур ховш, до, эрчкол. Галнечан цара хӀун дина хаьий? Масийтта лертара хьадаьккхина, тӀехь малар долуш, ши бахка хӀокхе юрт йолуш. Бойчи, бойчи ца бой, ечч, герш тӀе Ӏада, лахьа тӀе малар охьадаьккхина. Дела, герш бу, он хьала хьан кхидогӀур дацара шаьш. Но масийтта юртара хьадаьккхина, до малар шайн юрта охьадаьккхина, дӀабохуьйтина. Аллахо маса магадо и мала бохуш, дӀа ца буьйлабелира цара. Хьа а дохуш, маларш кегдеш, ах, нахаша ахча а делла, эцна ма дуй. Ахча дӀалоцу чохь ду, малар дӀалой, так, кхин ма дохкахьара. И дац, мичара, короче, тӀоххал дӀадухкхаьрна а кхера, Аллахина. Иштта гӀуллакх ма ца хуьлу цунна дӀа. Уьш-м хӀинца а кегдо, карабаьхкича. Ну, хӀинца лицензи ца хилча кегдо-кх. Аллахина охьайиллаш вац и 20%. Ах, кегдо. Аллахо ревновать ма дой, шена процент ца луш, ахь мала да. Хорошо. Ха, ха, ха. Аса боху, да. Представить, да. Исламские вот эти асхабы пришли обложить данью ресторан. Муха дийр дара цара, как ты думаешь? Догадываешься? Ю, ала, хӀу элира, суал. Мусульмане пришли, асхьабаш бац, пришли обложить данью ресторан. Дань яккха ресторане. Ресторане. Муха эр дара цара? АллахӀ оьгӀазвур волуш хӀума ду шуна хӀара. И ма берда хир дац шуна. ХӀара аша хӀокху ресторан тӀе на нужды ислама цхьа хӀума ца кхуссий, шу цхьа хӀума дӀагӀур дац шуна, эр дара. АллахӀа пятая часть. Да, да, 20%. Да, кхин гӀоле муха хир дай, Тесла, хьан боху муджахидаш дац? Хьан боху, хӀара ресторан, хӀара чӀогӀа дика здани ю, хӀокхунах хазниг маьждиг хир ду, я иштта хьуна джизья ло, я оха хьуна маьждиг до аьлла. А, и ницкъ болчеран олуш дерг ду, а. Мне кажется, начали бы они этого. Аллах гневается на вас, что вы не отдаёте пятую часть добычи. Это за защиту Аллаха вы будете платить нам, отдавать. Да, нам. Наш босс, короче, нормальный чувак, милостивейший, по понятиям, короче, пахан у нас по понятиям. Деятельность легализовать, если дин дукхе. По-моему, такого дин нету вообще. Стопроцентно ду. Терроризм даже оправдывать еш дин ду. Террор. Прям АллахӀ хӀокху аяташкахь терроризируйте их, бохуш, висна де мохь. Ужас в их сердца бохуш ду цо, скорее всего, учитывая язык. Тесла, марх, заставляйте их платить джизью в униженном состоянии. Лоч ву я дош чу? Дош чу, со кхузахь Южный полюсехь ву, здесь вообще мало не видно. Со нис скоро из танк твех. Чай, кофе молуш, валцо. Вас там кула, куда вас там кофе? А что? Волуш, гама ца гой Аллаха. Поэтому, цунде, Ӏаьржа. А бой дӀавезуьйту да? Жалюзи боя. Иштанг дукха воритвех. Ца томна гинив. Гина, та дери чохь. Красава, марш вогӀу. Давно хезаш ма вац. Где ты был? Ван ву со хӀора сийран чу волуш, иштта. Макс, аш чу а ваккхий, дӀа ара воккху со, хаза ма хезъяхь. ХӀунда иза, чё тебе Макс на тебя так действует? Кстати, он был одним из студентов вашего турецкого лицея? Или пронесло? Тесла цо стихотворенеш ца лало цуьнга хазийла. Иза муха хилла студент Тесла, если мне тогда было лет 13-14, ему было, наверное, уже хорошо за 20. Ца хилла де, там школьники, что ли, были. Кураза, я одноклассник, хӀун хуьлу, цумсо. Ха, машна. Опустить там, опустить там ца вина Лубянку. Хьуьгара маршалла дӀалур ду. Са одноклассник аьлла са коча ваьлли иза. Tricky situation, ну, конечно, поэтому. Ты не виноват, что ли? Извини. Извини, однокурсник, Аллах, однокурсник. Да, однокурсник или classmate, ой, давай, сеттан, английский мотта. А classmate вар. Ха, ха, вас schoolmate, вар Кураса, classmate как раз. Кураса, дуьхьа дага дица, питни хӀума яри, питнаш туьйсуш йолуш яри постоянно. Тхойш цхьан классехь вацар, мы обедал в столовой только встречались. И цигахь цхьа ши кӀира наб кхин деш а ма дац. Ши кӀира дара бутт бар, дага ца догӀу уже. Йовзале аьлла, тӀе таьӀна хилла ша. Обычно я доьшуш, школехь, цхьа питнаш туьйсуш, цхьа питне Ӏуьрг хилла, постоянно массарна юкъа питнаш деш. У него ускоренный курс был. Он слишком башковитый, поэтому ускоренный чекхваьхна. Нет, он был. Речь произносить юрицу, вот в столовой, короче, разве это, у него Шато Роше 56-го года, и вообще-то это подают охлаждённым больше. Восстание ещё вообще нахуй. А, ца юрцу чохь, цхьаммо а ца юрцу чохь, хан кӀезгера чехка хьан яа умиан аравала везар, иначе ты бы опоздал. Коллективный ламаш дури. Ас ца дора цу хенахь. Вот школехь ца дина, ас деш берш хилам хилар. Он что говорит? Конечно, он ламазнулся, да, или нет? Он говорил, вот, эфир чё, когда я с ним общался, ламаза чу ю бахар цо цига. Но суна дага ца до ламаза чу цига, мича я деш хилар ду, я не знаю. Со вацари ха, со цвена ламаз деш. Цхьана ма вац, хӀинца муххал ма вац бан. ХӀинца суннат, витр, ша долу ламазаш ду. ХӀинца ламаз дина вахана шу. Пресс качать яхьа дохур дара хьоьга. Кубик. Гучов гецар теша бо, заодно мела а боккхуш. Тесла, хьуна Игорь Тальков дагавогӀий? ДагавогӀу, иштта ваха сецо. Я вернусь через 100 веков, на страну не дракон. У него была песня одна, и там была строчка, где священник под рясою прячет КГБшный погон был. И цхьа анекдот хезира суна, цхьа моллах лаьцна, чё-то цхьа халат дӀанисйина цо, цо хӀун дина, и резко погон гучуяьлла цуьнан, удостоверение ма хьадоьжйира цуьнан. ХӀара хӀун яьллиниг, хӀара шайтӀан, иштта джин, жайнаш дохуш, хӀун яьллиниг бохуш цхьа. И ца хаьа хьуна, и ца хаьа, и ца дагадайта. Не помню, но Талькова и аьллахь, вполне возможно, что его специально убили. ГБшники. Ну, не то, что аьлла цуьнан, эшар ю-кх иза, ас хӀинца, я тебе щас название даже вспомню, скажу. По-моему, «Глобус» она называется. Вот «Глобус» чохь ю-кх цуьнан строчка. И вийнарг жуьгти, Фляйшман ву, иза Израиле ведда аьлла, дӀадерзади цара, Но все говорят, и Винок, и Малахов был, что бандит хилла, но он был авторитетом, у них были связи, продажные менты, и они просто этого Шляйфмана сделали крайним, а Малахов теттан ахча делал, в общем, он откупился и сразу сдаться дина, на второй день он сам пришёл, и типа и бехке вац, иштта дерзина царис. Вот Шляйфман, а убил его Малахов. Книжки йолуш эпиграф ю цуьнан йиш чуьра. Книжка яра сан «Возвращение из завтра» бохуш. Вот цу тӀехь йолуш, я эпиграф его песни взял. «Я вернусь через 100 веков», или? Что ты Я пророчить не берусь, но точно знаю, что вернусь, пусть даже через 100 веков, в страну не дураков, а гениев там было. Ну, это специально вийна аьлча суна ца хета, потому что цо эшарш лоькхуш хенахь очень много было групп, которые пели такие песни. Он не первый был. Да, но это одна песня на все времена. Сколько русня есть там, русские, русня. Вот эта песня будет вот так вот петься. Пелась и будет петься. Хорошо, душу массер кел чу бехкича. Хорошо. Салтыков-Щедрин аьлларг: пьют и воруют. Если я усну и проснусь через 100 лет, и меня спросят, что сейчас происходит в России, я отвечу: пьют и воруют. Салтыков-Щедрин. Да. Не промахнулся с предсказанием. АллахӀа кхел йойла шуна. Марха баттахь мукъ Ӏад де АллахӀана лецар. Цхьана хӀуманах кхоьруш дан ду. ХӀинца хьажал, 90-е ю-кх цо локхуш там начало. ХӀинца Путин мила ву ца хаьа цунна, тахана дера русня хӀун ю ца хаьа цунна. Просто одно и то же ю-кх иза на все времена. Представило. И юха лекха вообще цара Нохчийчохь тӀом балаза, цара Украина, Путин вообще, и ду хаьа дац. Цхьа разница яц, хоть во все времена её можно петь потратить. Гребенщиковс локхуш ю «Поезд в огне» аьлла цхьа эшар. Юха ша Гребенщиков. Дал вместе с ЧӀогӀа дика вистхилар иза. Государственное население. Торчок юккъе. Телевидение шайга хаьттича, хьо тӀам тӀе хӀунда ца воьду нашим ребятам, дӀахьо тӀом бахана, то есть. ТӀаккха дехьа болчарна хьалакхуьур ю бах цо. Что если ЧӀогӀа дика элира, респект. Я оправдаю цара лелош дерг, тӀаккха я выходит, я должен оправдать, бохуш, чӀогӀа вистхилар тӀаккха. Вот тӀаьхьарчу хенахь цхьа шо, ши шо хьалха нохчашна олий цхьа чӀогӀа вист а хуьлу иза. Цхьа дика доттагӀа хилла моц суна цу нохчийн. ХӀинца-м хӀара вац хӀума оьцу. Я хӀинца ву хьуна иза, хӀуманна тӀехь. ЧӀогӀа ву иза. Аса-м нохчийчунах доттагӀа, хӀунда аьлча ХӀа, иштта, хӀа, хӀинца ваха, да. ХӀинца мажик. Европе хӀума моьттина вуй. Ана ва мо Россия вац. А, Россия вац, цхьана ва мо, иншалла. Иштта маскаш цӀине дружить деш нохчий бу шуна вай, допустим, Тузик, Абдурахманов, Люба Соболь цӀине чӀогӀа дружба йолуш. Цуьнга хьежар ца, тидо ца йира, чӀогӀа, что пристально, чӀогӀа взгляд дира цуьнан. Цуьнан боцуш безамца хьажа а вац. От собар а цуьнца, тем более. Связь дӀайолуш яц церан, навальняцкий связь ю, тузики йолу. Церан отдел. Любовь Соболец. Любовь Соболе доттагӀа со а хир вара. Навальный зуда гинай шуна? Цхьа алкаш ма ю. А, вот, я говорю, пьяная такая, снятина. Чукхоьссинера. Маршалла ду массаьрга, де дика дойла. Маршалла, Аба. Домой или без? Эй, Ӏуьйкъахьа хилла сабар дина, я ма и дӀадийшира кху, Аба. Да, нормально ду хаза. А кура Сава сан чӀогӀа слабый ву хӀара, зударий агӀор, пайхамарийн цӀийнах вуьйту моьттуш ву со. Со дойне вер вон атӀи. Курасава. Цхьа йиш дагайогӀу хьуна церан, цхьа группа яра кхин. ЦӀий цилах сон. Цхьа тамашийна йиш шай, шай стиль йолуш йишнаш доькхура цара. А кто не бабник, а тот не бабник, кто не видел. Дюна, Дюна, Дюна. И сан подходящая фраза. Даже тот, кто женщин и не видел никогда, олдскул. Не, а кто не бабник? А тот не бабник, кто женщин и не видел никогда бы. По-моему, так. Куросава, напомните, если что. У него хорошая память, как кандидата в турецкий лицей. Суна и клип хазахетара иза. Старый машина йолуш, цхьа чог ювуш, короче, да, и зуда яр, я дийлаш, короче, механика, значит, цхьа дагайогӀу суна клип. Да, что-то такое вспоминаю тоже. Старый американский машина, ну, техстанци чохь, да, я иза чог ювуш, короче, механикаш бара кху, даже цхьана машина гонах бара. Мархи баттахь машинаш, клипаш йоцург кхин дийца хӀума дац хьала ма бу. А, дӀайолий эти, Любовь Соболь цӀийне гердало. А, хьо вара и йийца волавелларг. Ас сайна а хазахета элира иза. Ламазхо, ас яйтина и ладуьйгӀирий ахь? Насчёт батареи. ЛадуьйгӀур дера. И цо и цхьа тянуть доккху, томить доккху цо, да, ци хаза, и важа и шен чӀург, иштта цунна и скамить дарна. Иза нах и доькъуш, дӀадоькъуш хӀума оцу суна, иза дац, аша цу хений болтать дира, хӀинца ас шуьга шорта болтать дайтина, я, ара гайта-гайта, шу юьхьӀаьржа гӀиттина ду ас. Не, он сообщил этот, информацию, которую, ну, можно считать, что уже это, не знаю, 99% и бакъ хила мегаш ду. Церан государственный университет ю, оцу финский, то есть уважаемое государственное учреждение. Оно сейчас тестирует ихнюю батарею, и 3 дня будут тестировать, и независимое подтверждение дадут. И элира цо. И там в комментариях все полезли на этот сайт этого. И, кстати, и Nokia яц, церан уьш тестировать дина боху. Вот этот государственный институт, университет, вот этот финский. Ну окей, так патент тестируют. Они подтвердили, что да, они тестируют и батарею от этого Donut Lab. То есть ситуация, ну, крайне напряжённая. И цо хӀун боху, кхин шайн къайлахь, и шаьш бакъ дац бохуш берш буй. Къайлахь просят, короче, инвестировать, да, меги бохуш. Вот это, видимо, китайцы, немцы, и фирмаш, автофирмаш яц. Они просят, короче, можем инвестировать. То есть бакъ хила мегаш ду, и через 3 дня выйдет это независимое заключение, и будем посмотреть. Тесла тӀаккха хӀинца, И литиумный батареяш вкладываться дина, инзаре дукха ахча вложить ма дина, на месторождение лития и так далее. Да, чисто вот на батарею дукха и дезар ду аьлла, на кобальт. Иц компания ша хӀун хир ду хӀинца? Вот, хӀинца яккха гигант. ТӀаьхьа дихир ду, и китайцы буй, которые государственные огромные ахча чу а детташ, демпинговать деш, кхиберш разорять деш, и индустрия шайн керъерзо гӀерташ, и КАТ-ли, BYD, цара полностью почти 90% и батареяш индустрия шайн керъерзина ма юй. Царна вообще это будет удар под дых. Ну, вообще-то они могут патент соблюдать, что они могут лепить, конечно, но придётся, наверное, продавать. Копировать там по-любому йийр ю, а с Богом царна литий, на кобальт инвестировать йина йолу и яккхий затраты яц, яккхий корпорацеш ма ю уьш. Они думали на десятилетие вперёд, что и цхьаьнгге йолуш яц батарейка, короче. На этом всё равно будем жить, на литии и востребованный хир ду аьлла, цара дукха ахча ма доьхкина. И доьхкина ахча ду-кх ас дуьйцург. Да, единственное, и если они ёмкость большую сделают, то так, там, для авиации, дронов всё-таки литий лелор ю. Но это всё равно само, это какой-то процент всего лишь. То есть это disruptive technology, это disruptive. То есть они там порвут всех, если это правда. Ахьмабагар там тӀаьхьа дихир ду цига на рынке этих бумаг. Акций, бумаг вообще должно быть там хаос начаться. Деши, да? И цунна цхьа замена карор ю аьлла хетий хьуна, и цунна замена карийча, инзаре йоккха хаос хир ю кхузахь. Уже делают. Но деши, как бы, как ценность санна лелош ма ду, и даже если бы его для контактов неоксидирующих не использовали бы, то вот просто как ценность лелош ма ду, я не думаю, что такой же редкий металл пришла. Просто он тоже свою нишу занял. Сейчас искусственно делают, значит, начинают в Китае эту формулу, полностью нашли эту формулу золота. Сомневаюсь. Золото можно только в каком-нибудь коллайдере, ускорителе делать, и его уже выбивать. Если из свинца выбить, по-моему, протон, то он автоматически в изотоп золота превращается. Но это, скажем так, настолько дорогое, что и от того, что ты там какие-то нанограммы золота создашь, мегаватт, и там, это тебе, это вообще ни о чём. То есть китайцы, скорее всего, хотя я не думаю, что это правда. Нагахь санна заменитель караяхь, золото, чисто стопроцентный заменитель караяхь. Полностью теория ануннаков, да, бакъ дац аьлла, уверенный хир ву со цунна. Ну, что ты подразумеваешь под заменителем золота? Знание смогу синтезировать, да, и, к примеру, да, деши дуй дешёвым образом. А, синтезировать, да. Я не вижу никакой. Ядерные силы — это одна из самых мощных этих сил в природе, короче, ядерные силы. То есть как ты его собрался волшебным способом преодолевать, это было обладаться. Тем более китайцы вообще тише. Китайцы занимаются государственной пропагандой, шаьш чӀогӀа бу бохуш, меттигаш. И хьалха цхьа иза атакира цара суна. Ас комментарий язйина. Иза батарейка яц, иза действительно и дӀахийца. Иза корпорацеш блокировать ца еш, иза цхьа микрофон юкъа латийна дела. Со нагерто. И дӀахецалахь, и дац и батарейка, ора дӀахецалахь. Цо полностью дуьнен тӀехь долу хьал хуьйцуш ду, вайн ма-хаъара, и заменяет полностью этот внутреннее сгорание мотор бац машинаш тӀехь. И цо точно заменит. Ша дерриге минусаш дац, иза литиумный батарейка хила долу. Уьш ша дерриш цо заменить деш ду. Цхьа мгновенно хийцадала дезаш ду кхара, хӀара хьал дац, в течение нескольких лет хӀара хьагуш долу сурт. И ещё и яц, и энергия эрна дӀакхуьссуш ма ю, потому что пиковые часы, она никому не нужна. Эти ветрогенераторш, и ветропаркаш, и ещё они на вот эти тераватты накручивают, но ца оьшуш его просто стравливают и через вот эти балластные сопротивления. Сейчас через них скидывают тепло, потому что дан хӀума дац, тебе некуда девать эту энергию. А если будут какие-то дешёвые аккумуляторные станции, то они будут запасать и сгладиться дийр цо. Но цхьа хӀума ду, и энергия вайн сов ер яра, вай и дешёвый ер яра, если бы не этот искусственный интеллект. ХӀинца искусственный интеллект дӀаюуш ю. То есть люди генерят всякие картинки, хрень всякую, тексты, и он сейчас пожирает чуть ли не, не знаю, там 10% того, что мы на энергию, что ли. И они будут, и это всё расти будет. Цхьа потолок тӀе кхаччалц, и всё равно ца тоьу вайн энергия. То есть ещё больше нужно, ещё больше, больше, больше. Золотая антилопа санна. Больше энергии, больше, больше, больше. Даже вот с этой технологией поспевать дийр дац, и за этим искусственным интеллектом требовать ещё энергетический потребление. Сейчас это новые технологии, что тебе делаешь, йовхо яц и шума. Цуьнга считать, то есть, вместо того, чтобы и графический ускоритель сам считать ца деш, нагрел там двигается вот этим хаосом можно использовать как-то для расчёта, короче, или световой компьютер ши, там, вместо электронов световой импульс сам управлять. И иштта йохь цара всё равно вот это дело, оно неподъёмно уже. И 500 миллиардов чу тоьхна, оцо еш бахаш бу. ХӀорш бу цхьа хӀун яздина чу тоьхна 100 миллиардов уьш бу. Маск бу шениг хьалха яккхарш, хӀорш бу шениг хьалха яккхарш. Цхьа къаьхьа ду цига, они скоро это ИИ-индустрию, она будет пожирать очень львиную долю энергии человечества. Трамп вац, и чӀогӀа Запорожский атомный электростанция зайл бехча хӀума боху. Чисто вот и цулхан дата-центршна дӀаса и искусственный интеллектана и использовать ян цуьнгара энергия. И украинцаш ма-дарра дийча баш лелош ма яц и станци масех. Цхьа блок яра цунна болх беш, цхьа из четырёх, болх беш яра моьттуш вац цунна. Они за границу продавали. Болх беш массо яра. Цул тӀаьхьа гӀазкхаша сацийна, кхоъ сацийна цхьаъ яра. Так они за границу продавали. Не, и хӀинца-м царна дагадеана, что и спутникаш тӀе яхарш бу уьш, и дата-центраш яц, на спутнике их поднять, и солнечные батареи ещё, охлаждение, всё там есть, короче, да, давай, короче. Вот так, короче. Кстати, предсказание, да, са кинишки тӀехь йогӀу висеть деш дата-центр ю на орбите, и цара лазерш царна на экваторе, над экватором висеть ма ду обычно. Лазерш царна вниз на эти распределительные станции Ӏотуху информации. И вот такую, как бы, голубые лучи можно увидеть, саму утренние дымки, что йогӀуш. Значит, описание йолуш. И это было в 2014 году. То есть я увидел на 10 лет вперёд будущее. Да, Тесла, плюс ещё через лазер поток алсмо дӀаяьхьа, чем через волны. Да, да, естественно, там гигагерц яц, а оцун максимум гигагерц, а тут уже терагерцы, тысячные уже герцы, а вообще. Тесла, хьо дӀаволале, муха сан. Муха мила? А, предсказание шен баха? У меня доказательства есть в виде книжки. В отличие от Какие ваши доказательства? Да, в отличие от мухи твоего. Естественно, это всё можно туда и автоматически оттуда. Кстати, его юкъе йолуш iPhone не, сразу и Starlink связь хир ю бах. То есть там фича будет. Хьо миччахь валехь, не знаю, Северный полюсе валехь, Африкехь валехь, джунглиш юкъахь валехь, у тебя интернет космический на телефоне. Круто же. И действительно, и стадиончу дора. И Starlink, и Unity ма хӀу бу, если не за абонент, а чисто вот за Unity. По-моему, дукха бац, долларов 200, наверное, 300, может, 500. Не знаю, востребовано. То есть ты можешь покупать эти юниты и пользоваться своим абонентом. Ты что, логин язешь, да? Да, да. С какой мощности, смотря твой аппарат, разная там мощность, стоимость, что у тебя. И абонемент покупаешь, какие функции ты берешь, какой гигабайт мохал, вот такой, сколько берешь ты, тоже там. Ну, давай скажем, 300 мегабайт в секунду интернет, я? Иза безлимитный месяц хӀу ю цуьнан тариф, цуьнан Starlink? До 100 долларов, 100 долларов так. Там можно провайдером стать, где интернет недоступен. Купил себе Starlink и там какую-то деревню интернетом снабжаешь, я говорю, ахча дохуш. Хороший бизнес. Оцу ойланаш юьйш ву, как раз и аьлла волуш вара оцу. Этим давно занимается, так что вообще я весна, но тарелки были, такое приходило в голову. Кхузахь тарелки, там интернет. Зато тхо Аллахьаца йолу связь бесплатно ю. Дийнахь пхиъ связь долу тхо Аллахьаца. Турбанчул. Турбанчу мостул. Односторонний, хӀунда ю шу, цхьа дуплексный, синхронный. Шуна ца хета, просто шу ца теша, тхуна хаза ма хеза. В это не поверит человек неверующий. Всё. Да, да, Тумсо сказал, что ему из-под кровати Аллах протянул молоток. Мисал, цхьа и видео яц, мегар дара, цхьа комедия яц. Уьш чу лечу, короче, потом раз и рука из-под этого. Раз, из-под бух хьаьжча, бух Шмаков, вижина уьш. Что зритель не должен догадаться, что это Шмаков. Он должен верить в чудо. Цундела Шмаков гойтур вац, у него куьг дац. Может, там, значит, не знаю, какую-нибудь наколку. Рука, ФСБ. Рука. Или ФСБ, то есть, ой, Джабраила рука. Да, да, это была рука Джабраила. Тут Аллах мог лично спуститься, чтобы передать молоток. Я дуа матери принимается, дуа миллионов мусульман принимается, бо, за миллионами кхунна дуа деш, бусалба нах бу мотт. ХӀара Ӏан, я, дуа, иштта, наивный нах бац, уьш, я, беш, дуа, я, ездить, я, шмыгар, ублюдок. Дуа матери принимается. А цо Рамзан Ахматович, хьайн дуа сих дӀа вуьцу, миллионаш, миллиард, а ты докажи, что где Аллах Бог. Ӏайшас аьлларг дацара. Посланник Масихуй Аллахе хьан желанеш удовлетворить ваьлла, жима бер дац тесна цо. ХӀокхо, короче, налево, направо, дуьхьал кхеттарг. ТӀейогӀу тӀехъяьлла ведарг хьайогӀу, возьми меня аьлла хьайогӀуш, дӀавоьдуш. Жима бер тӀехкхиънах, ара балаболий. Масихуй аьлла, хьан желанеш удовлетворить, жима бер ву. Да, она поддела его, подколола. Шаьш дола а долуш. 308-й Peugeot йи. Шайн керта дӀахӀоттийта, цхьана шина денна хӀан таба, керта хӀан дӀа а ма хӀоттийта. Эца мас дийца ца дуьйцу шуна. Доккха тезет ду шуна. Дера, я дерг де, ма дера. Бузо са, цхьа ши де хьалха дӀатесна, и TikTok чуьра цхьа. вечер. Из Ладане, суна просто прикольно вайтар-кх. Ну, гӀазкхи цхьа старичок. Эла, Люк, ца гина хьуна суна чохь эзаршкахь муджахидаш пожеланиеш, ши петушиный угрозаш еш, что лаха охьавоьду сообщениеш. А мукъа волчунна пробежаться до ас. Сахид ма печан. А цу ма язор. А, да до сийна цӀе ма юьллу цара чуьра. TikTok чу насихьат да хьам. ЦӀару цӀе ве цара TikTok и йохочу язош и. Массо а хьаязош, муджахидаш, пожеланиеш язош. Аллаху кхел Аятул Курси деши цхьаъ дайш. Кара донаш долуш наб кхечу дац со. Чохь лучу ма вац, ма деша, Ӏалим доху адура. Берсаз, мича суна тӀе хӀуттур ву ца элира ша Берсаз, ах борзина. Угрозаш еш, мила ву ала. Ша гӀо дийр дом бохуш, и суна угрозаш еш, цхьа бу сацо вара и. Ад амале, инса, петушина угрозаш. Ах борз, вовзаш волуш ду Берсаз. Сан паспорт ксерокс хьаеш. Суна тӀе хӀуттур ву шен бара. Хьуна гиний ламо, иштта паспорт ксерокс стагаш тӀехӀотта йиш йоцуш. Паспорт. Отдельный метод йолчу тера ду вай, цхьа хӀотта мегаш, цхьа ца мегаш. Паспорт хьовдийр. Баккхий. Ша сан дийцира, хӀетахь тхо хьалакхуьучу бакъдолчунна тӀехӀотта алари, паспорт ксерокс ца хоьттуш. Уьш мичахь хиъна бу ма санна. Да, ма йоккха расследование, иза накъост вайна гири, шайга разоблачить йира цо. Инзаре йоккха расследование ю, короче, инзаре йоккха материал карайина. И ду гинаш, му гинаш, а веге, стринги, бег, гучбе. Эс Дугин схьайойтуш книги тӀехь хилла те шадик? Тера ду. Он кареланчу тера ду и книги, Чингизин чу хьал. Да, дика ду. Дугин книга варо ца еш. ДӀаяьлла положение шу я. Дугинс книга читал. Ма дара хьадуьйцуш ду иза уже. Эла, проболтнуться динитем вац он цо. ГӀортанчу тӀара ма донцан детта. ГӀортанчу тӀара делхи донца, ча, да, гӀуьйчу придурок. Ца ши цӀоган гел вира кхета, он цу ца ши ар волчу хила. ТӀе кемир шайжин ладугӀучарна ма ца аха Дугин, вообще мила ву ма ца аха шо болчарна. Йо, кхуно просмотр ечийнахь. Придурок, Дугин муха юьйцу, дебил ма яра бохуш, гӀортанчу тӀара хиъна донца. Из этой серии ма дуй Кадыровс. ХӀокхеран дайш Анкара дай балахь ла, аьлла тӀе белг бу хьажуш яра, уллехь болчу. Дела, ма вочу гучуваьккхира цо, ваьккхина, и бос Руслан Гирон, Руслан Гирон, яккха бес бан, дас хуьлуш. Бос, бос. Юмш гучу ца дахьа, къайладахьа гӀерташ, он дакъа ма яга, мягкий вагонаш. ХӀокхеран дайш Анкара дай балахь бу боху тӀе тӀегаш. ХӀокхеран дайш НКВД балахь бу, хӀокхеран тхайнаш ларбина бара цо, представь. Бар молланаш ларбеш, хӀокхернаш бар. Тхойнаш молланаш бар, орш НКВД бар бу. Цхьа жим мозг болх беш волу тагнам. ХӀара вай кху чохь дистхила оьшуш ма дацара. Ва саьлнаг дийцинарг, и тахана дийцинарг, улле хӀиттош, дӀагайччахь хи. Орш, короче, вообще кхеташ бац, аха. Шу Аллахе динан луьйш ду, шу жуьгташ дац ду. Придуркаш. Ден и ночь дӀагойш ду, диъ шу ду. Алло, дӀакхоччу вай. Вайн тӀехь ездить дина бохуш, мичара? Юха бовлуш бац. Я, яккхий дурачаш. Представь, ден говр, представь, шен тӀетуьллина йолу нуьйр яц. И шен тӀера дӀа ма яккха шен родной хӀума ю, хӀо нуьйран цӀийне дуьнен чу яьлла ю ша бохуш, мохь йоккхуш говр. Гиний, сам ма даха шаьш, Ӏад дита шаьш, нормально спячкехь дара шаьш. Шайн тревожить ма де шаьш бохуш. Да, цхьа хаза гӀенаш гуш болу нах, и дича со кхета, цхьа хаза гӀан ду хьуна гуш, под утро особенно цхьа балагӀо хьалагӀатта вуьйцучу хенахь, да, и будильник хьуна сама воккхий, да, си шайга план галоьхий, иза гӀан дерг догӀу дӀадогӀуьйтий. Иза хаза гӀенах кхета со. ХӀун гуш дерг, хаза хан ма дац, и дукха и дала даьлларг. Говорится, не буди лихо, пока тихо. Иштта шайн успокоение, лёгкой жизни искать деш Ӏаш бу-кх. Оправдание еш. Просто обидно, обидно. Шен къоман, шен махкан тӀехь лелаш бац, кхечу къоман, кхечу культура, кхин дуй, царна тӀехь болуш бу. И оправдать деш, дерриге деш. Цхьа а хӀума хаьа суна. Шен къом ца дезаш, шен мохк ца безаш, шен культура ца езаш, шен дерг ца дезаш верг вуй, нехан хьал дохуш верг. И полукровкаш хаьа суна. Уьш нохчий бац хаьа суна. Полукровкаш хилла ца Ӏаш. Чистокровкаш хила мега уьш. Ну, не с нашей стороны. ХӀора ду, хӀора ду. Чистокровкаш хила мегаш ю бохуш, дийца цара. Хьуна ма ца хаьа, уьш яц. Аса ма боху, вай агӀор полукровкаш, чистокровкаш ю ца боху аса уьш. ЦӀена суьйли, цӀена гӀумкиши, иштта церан агӀор, короче, чистокровкаш ю-кх. В основном. Это, я говорю, с чеченской стороны полукровки. Уьш хила бацара суна, вайнигаш бу хила. Сайнигаш буй, уьш бу хила. Бу иза сагӀан чу веана волу накъостий, Юрий, цхьа нах динарг боху. Иза вари Ибн Касиран тӀера къиза дӀакхийсинарг эцу видео чохь. Вроде цуьнан аз ма дара иза. Тера хийтара суна, ник хийцина, кхечун царна чу веана. Йо, тӀехь буьйсанна чу веанарг вуй цхьа, со хуьлуш? А, да, да, да. Ӏийса шеца вац бохуш, открыто вац дора цунах. Ӏийса ца ваьхьа иштта открыто, Ибн Касирана царна хӀума аьлла. Ара, салам, мижи юм, Ӏелам нах си защищать дац. Ис дала ци кху чохь хьери. ДӀавижна рядом прикид. Ну, цу Ич вала, нохчи цхьа шен хӀума долуш вари кӀант. Нохчалла дезаш вари. Корта бежи мо и, молодой ещё. Но нохчалла дуй, и дезаш ву и чӀогӀа. Элли, чока кати войза, хьо бен белхаш. Му бара санчо? Чакаев Кати. Нохчи. Знакомый, yes. Ӏилман ву иза вай лингвист, да, учёный волуш. ДӀадахана бӀе шо ду цига, цунах болх бина ву иза. Аса канал даьхна, цуьнан сайт кхоьссина, цига цуьнан публикацеш дац, бина белхаш книжкаш ю чӀогӀа. Самого интересно, цо научно бина белхаш ду цига. ХӀинца кху чохь волу Булат вуй, кхо дуьйцучун тӀе а догӀуш ду кхо хӀуманаш. ЧӀогӀа интересно. Именно направление лингвистики, да? И дешнаш достуш, и мотт мичара баьлли бохуш, дуккха белхаш ду Чакаев Кати. Всё, Дела реза хуьлда, обязательно вужу. Интересная тема. Это просто, это дешнаш дуй церан. МаьӀна церан, иштта билгал догӀуш а, мел дукха хӀума гучудолу хаьа, санчо. Ада дуй просто. Цига библиотека ю хьуна цига представлен, цига масех книга ю, дукха яц, но всё равно доступ ю, чӀогӀа интересно белхаш ду хьуна цига, шайга йиш хи глава, нохчийн мотт, нохчий мичара бевлла бохуш, разный на тематику. Цу совет Ӏедал долуш, признанный учёный ву иза, цо бина белхаш. Цара хьийзийна ву и белхаш долу националист ву, яри вужи бохуш, книгаш запрещать деш. Это он работал ещё в 60-х годах. Так, вай и ОКЧ-н съезд долуш, шайн цигахь председатель вара моьтту суна иза. Иза Абузар Айдамиров. Ну и иштта цуьнан биография хилча, тем более, это очень интересный персонаж в таком случае. Если цензурировать его уж гӀертина, это, наоборот, говорит о том, что его работы, ну, уж конкретно вайна дуьхьал болх беш ма буй вай, цхьа национальный интерес дӀайогӀуш, цхьа полностью вай къамех цхьа каш деш, короче. А иштта адамаш вайна юкъахь, билгал долуш а уьш автоматически гӀолакхар, на Западе cancel culture, типа отмена культуры бохуш цхьа понятие ю-кх на Западе. Ахь царна хаза ца хеташ цхьа хӀума олуш а дац, сразу, короче, загнобить ву, уьш дӀавоккху. Да-да, 1930-х годах дукхах болу вай хьекъал, вай бара, хьекъале хьалха болу, лелла болу нах буй, писательш, поэташ, уьш, учёныйш, белхаш беш болу нах, уьш националисташ бу бохуш, 37 годехь, 38 годехь, уьш байина цара дуккха уьш чубухкуш, хьийзош. ХӀара цу хенахь болх беш хилла, хӀара иштта юкъа волуш вара. Иштта шен заманахь чӀогӀа болх бина саг ву хӀара. Ну, и будулаечество, как я понял, что особо цуьнца бала болуш вац и. Вац, абсолютно лишённый юный цигахь. И вот это, тем и ценнее вот эта информация с книги тӀехь, абсолютно, и хьахош яц хьуна цигахь, и тема чисто вай нохчийн национальный хӀуманна тӀехь, вай нохчийн меттан тӀехь. И толлуш, чӀогӀа, чӀогӀа книжкаш ю хьуна цигахь. Ма хуьлу сих, сайт болх мел бийр бу аьлла хаьа, со хьай скачать е, йоьшуш, хьожур ду. Уьш в каком формате цигахь? PDF. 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 И чӀогӀа атта хир дара уьш, если просто PDF файлехь скачать е. Да, сохранить е еза обязательно иштта баллонаш. Потом затеряться дой, кара ца еш уьш. Вообще, цхьа хӀума караеш яц сан чуьра лардахь, вай хилла йолу верованеш царах лаьцна дац, самый первый гуш болу болх эцу Долгатти яздина, бездарная книжки абсолютно направлены, просто вот античеченские повестки полностью от А до Я переполнены ю-кх, со понимания, античеченской повесткой. Цундела цигахь ловить нечего абсолютно. А, что вай даш вай болх бина, церан белхаш лаха деза. Обязательно церан дальше. Вукхара заинтересованность ма яц, шайна хьалха болу ма ца дай, ца дай. Наоборот, хьо бехке вер, Аллах Таала. Цундела цуьнан работа бел работа буьйцу. Массо сайт чу, кхечу, дӀа чу кхосса еш ю уьш. Искусственный интеллект, GPT, массо меттиге, чтоб было она внутри там. Сан чу хьан хала дац, просто кратко пересказать дийр дара, всё, грани аьлла долу хӀума дацара, накъост вийцара-кх, хьайн канал чу выложить вина волу. И просто кратко пересказать, да, это было, потому что ца всё кхаьчча бараш, чат чу аьлларг шен прослушать дийр. Мила бара, ца кхетар. И цхьа накъост хьахийра-кх соьга, хьайн канал чу выложить вина ваьлла, лингвист, учёный. Чакаев Кати. А, да, да, да. Вот сейчас зайди на мой канал, прям вот это последняя ссылка, и он сайт. Цигахь цуьнан биографи шайга яздина ю. Ну, информация шорта ю цунах лаьцна. YouTube тӀехь пока видео шу цунах лаьцна. Вистхуьлуш, это ОКЧН йолаелли, в преддверии ОКЧН аьлла, чу яздича 90-й год, это конец 90-го года, цигахь Абузар Айдамиров ву, и Чока Катаев ву, тӀаккха Кати Чокаев ву, то есть, да, вот это вот. И ши ву, например, как интеллигент, къамел деш, и ши ву чисто нохчи. Ас чу а кхоьссира, вот чат чу видео. Ах, тур дуьйцуш, цхьа ву 15 метр дах лур бохуш, цхьа куй тиллина тӀом, чолма а хьарчийна, цхьа воккха саг ву цу юкъахь. Аш и пал буьйцуш бохуш, уьш бу, хӀара ши хаза оьзда нохчи хӀума дуьйцуш ву, важа Ӏарбо хӀума дуьйцуш ву. Короче, в итоге мы знаем, к чему пришли, кто победил в этой схватке пока. Всё, Дела реза хуьлда. Обязательно хьажа веза. Со хӀинца и книга, цхьа черкесо язйина цхьа книга йолуш ву, The Chechens, a Handbook. Иза нотификация дина цхьа сон, цунна тӀе. Цигахь цо иштта кратковая история юьйцуш, ну, культура и тема затрагивать еш. На английском и книга. Черкесо язйина. Интересно, что ему есть о нас сказать. Не, конкретно разочароваться дина ас, это долго ты бац. Я просто вот давно знал про эту книгу и никак до неё руки не доходили. Цхьа чӀогӀа детский наивность яра сан иза, цхьа лартӀехь книга бохуш, сайн цхьа хӀума Ӏемар ду цигара аьлла. Оказывается, просто вдоль и поперёк античеченский повестка ю-кх. И цхьа лартӀехь цхьа дош а дац именно вот про первобытное верование чеченцев. В основном там говорится о вот этом переходном периоде из вот этих первобытных верований или в христианство и магометанство, использовать этот вот термин цига чу. Ну, имеется в виду ислам. Художественная книга ю язйина Идрис Базоркинс «Из тьмы веков». А еш ца хаьа суна, но я в школе был, еш дукха хан ю иза. Совет Ӏедал, цу хенахь еш иза. Цигахь, мало ца яхь, там полностью описывается, в принципе, чӀогӀа интересно язйина ю Идрис Базоркин, гӀалгӀа ву иза. Шайн цигахь хилла долу хӀуманаш дуьйцу цо, но цхьаъ ду-кх цу хенахь практически ала мегар долуш. Можно параллели провести. ЧӀогӀа интересно язъеш ю цо иза. Там именно про первобытное верование, да, чеченцев? Цигахь, как гӀалгӀай бу цо буьйцуш цигахь, там, Калой бохуш, цхьа главный герой ву, дуьххьал и «Из тьмы веков» аьлла ю и книга. Это советский период написано, где-то в середине 20 века язйина мотт суна, шайн баккхий нах болчу хенахь, видать, цаьрга хоьттуш, иштта цхьа шайн бух болуш. ГӀалгӀай шайн кӀоргера хӀуманаш дӀаязйина ду-кх цунна, цига хӀума эхь хеташ язйина яц, как из первобытных вот этих верований они постепенно переходили в ислам. Но ислам там поверхностно, там, баш реза волуш ца го суна цигахь иза. А вот это, как, вот этот переход дуй, иза ю цо цигахь, да, церан обрядаш ю цо цигахь юьйцуш. Как, ну, художественный, но всё равно там есть что почитать. Скорее всего, это долгатан те согласие деш хир цо. А, да. Да, цхьа ма язйина. ГӀалгӀайх лаьцна ма ду цо язъеш. Ма осала язйина яц, ма-дарра ван язйина. Я озалуш язйина яц, хилларг дуй, ван яздо цо цигахь. Хилла йолу обрядаш, зуда ялор, да, са инзаре ма хета иза, но всё равно шайн хилларг ван язйина цо. Ну, источникаш приводить деш, да, что не как бы просто... Художественная литература. Самое интересное, году ещё и Далгат книга издать дина, цуьнан йоӀ ма яри, Уздият Далгат, или Уяра из Башировна. ТӀаккха цо, короче, шайн книга язйина потом, «Нартский эпос» бохуш. Цига чохь дерг вообще къаьда ду. Там, изнасилованиш. Цо ца юьйцу, короче, боьхалла яц цига чохь. И вай хилла бо и хӀума. И книга со еш вац, иштта отрывкаш гина суна иза книга юкъера. Но просто интересно ду суна, на что она вообще ссылается, и хӀума ша язъеш. Скорее всего, и Ганыш бохуш, и ублюдок, цунна тӀе ссылаться деш хир ю. Чех Ахриев, хӀума карийрий хьуна? Ахриеви. Цуьнан книгаш YouTube чохь, YouTube аьлча ду, Википеди чохь ю цуьнан дӀаязйина, уьш мел ерш хӀинца скачать дина, сайн сохранить дина ю, Дала мукъалахь. в ближайшем будущем, цхьа жимма паргӀатваьлла, охьахиъна, цхьа жимма дика разбор йийр ю ас царна сайн канал чохь. Просто пока хӀинца вариант яц из-за работы и учёбы. Алло, сом мешать, да. Санча цхьа вист ца хилчара, иштта хаттар дара ас, хотя я, скорее всего, пожалею, что это спросил, чӀогӀа провокационный хаттар ду иза, но тем не менее, суна просто чӀогӀа яккха лаьа кху хӀуман. Иза гӀалгӀайш буьйцучу хенахь, цхьа именно и гӀалгӀайш бу аьлла цхьа как-то уьш билгал хӀунда боху, со цкъа а тӀаьхьакхиъна вац. Суна хьан хетарехь, уьш всегда иштта со санна нохчий хилла бу. И гӀалгӀай бохуш долу хӀума вообще цхьа тайпа ду моьтту суна всю жизнь. Цхьа отдельно къам ду уьш бохуш, иштта со лично, суна гонаха берш цкъа а лелла бац, вай санна нохчий хаьтта суна, но кху чохь иштта муха эр дара иза, цхьа постоянно хезаш нарративаш ю-кх суна, типа, уьш цхьа инопланетянаш бу, ла, ца хаьа суна, цхьа вообще отдельный цхьа къам долуш санна буьйцу-кх уьш. И хӀунда ду иштта? С чем это связано? Может, я историю недостаточно хорошо знаю? После динозавров первый бу олуш хезна-кх суна уьш тӀаьхьара. Язйина церан. Динозавраш дӀавелча гучубевлла бу. Буьйцуш. Вай деа ду-кх цхьа мотт буьйцуш, цхьа гӀиллакхаш долуш схьадаьхкина ма дуй уьш, шайн чӀожехь Ӏийна бу. Цигахь дукха ярташ ца хилла, и гӀалгӀай непосредственно Ӏаш болу. ТӀаккха тайпанаш муха хир дара, оцу кепара хилла бу уьш йоккха. ГӀазкхий хьататтабелча, цара бекъа а бекъа, юкъа а дуккха хьан чу а баьхкина, уьш цхьаберш по плоскости расселять беш, цу хенахь дуьйна цхьа кӀур бу-кх цигахь. Таханлерчу дийнахь шаьш къам ду аьлла, цара шайна тӀелаьцна хилча, вай, хӀан, шу дац баха йиш йолуш дац, хӀора шена цхьа юьстахвала йиш йолуш ма ву. Сан шу массо а гӀалгӀайш ма бац и бохуш. Бу по-дружески шныриш, вайна юкъахь яц и по-дружески шныриш, нохчийн мотт буьйцуш. Цара боху, да, иштта, гӀалгӀайш отдельно къам ду, шу нохчий цхьа суьйлий ю, или цыганаш ю, террористаш, ваххабисташ бохуш, ца дуьйцуш хӀума дац, но суна хьагуш йолу картина, это специально, вот, по-дружески шныри, специально свою, как бы, работу делают, чтобы нас максимально разделить. Цхьа къам долуш. Это тоже суна хьагуш долу картина, это ровно то же самое, что если любой тайп дуй вай нохчийн къамера, дишни далахь, там, тӀерлой балахь, беной балахь, они выходят, говорят, тхай отдельную историю, тхо нохчий дац, тхо, короче, беной ду, тхо, там, тхай къам долуш, короче, тхай мохк болуш, иштта, тхуна даха лаьа. И потом вай олу, вай хӀун право ю уьш, как бы, удерживать бан, вай хӀун право ю уьш, как бы, дӀа ца хеца бохуш иштта. И къамелаш. Суна абсолютно гуш цигахь цхьа разница яц. Если бы вот цхьа тайпа араделла, самопровозгласиться дича. Ну, понятное дело, цара дийр дацара иза самовольно, если вот гӀазкхаша цхьа пӀелгаш цхьа ичча цига, короче. Суна просто чӀогӀа обидно ду и то, что вай на это вестись деш, на это вот разделяй, властвуй бохуш йолу церан стратегию. ЧӀогӀа обидно ду суна то, что вот даже наша сторона на это ведётся. Иза лакхара дуьйна импери йолчун хуьлуш ду-кх, разделяй и властвуй вай. Юккъе дӀа чу тухуш ю-кх цара колышки. ТӀаккха кхин генара хӀума дац, оцу латташ тӀехула хилла йолу движенеш дагайогӀу, тӀаккха цу юкъахь интернет чохь, Facebook чу хуьлийла иза, YouTube чу хуьлийла иза, тахана а даже хьера а болу, дехьа, сехьа, шинне а вовшийн чу етташ бу уьш. Ну, и латташ долу и тема хӀинца кел-кел бан юкъа ма яц, яц, или муха? И вай хуй вара, декъаделла хан яра, 91 году, иштта цу хенахь дуьйна дӀайолаелла ю-кх иза. И тӀом болуш, тӀаккха цхьаберш шайн каяьллачара воьдуш тӀом болуш, цхьаболчара шайн гӀуллакх дира цигахь, тӀаккха цу хенахь цига леллачарна а посташ мичахь яра ма хаьа. Нохчий пост мичахь яра, цу хенахь декъалучу хенахь цхьа хӀума доцуш, нормально бертахь дац декъадар дара. Йо, тӀом болуш, гӀазкхаша посташ дӀахӀиттайора, цара хьатоттуш, вукхара латташ, оформлять дечу хенахь шайн каелли цхьа сихвег вуй, цара хӀумаш лелош. ХӀора къоман юкъахь ма вуй санна шайн гӀуллакх долуш. Иштта цхьа захват еш, ший дӀа а, са а даккха. Например, вайн юкъахь гӀалгӀашний, вайний олу са. Дац, ну, и гӀалгӀай тайпа эр ду-кх вай, допустим. Царна юкъахь Ӏаш орстхой бу, орстхош олуш хезна-кх суна цхьаболчара. Тхо нохчий дац, я гӀалгӀай дац, тхо орстхой ду олуш. Это в 90-м году, да, примерно иштта. Со цецвеллера цу вайн дуьхьал сан кӀелча. Ма ду дуьйцуш дерг. Любой тайпа вайн ша арадаьлла, цхьа, как бы, самозванчик хилла, шаьш цхьа отдельно къам ду аьлла. И ма ду иза, как бы, к этому всё идёт. Абсолютно. Да, и цхьабарш ГӀалгӀай махкахь Ӏаш бу орстхой, цхьабарш сехьа Ӏаш бу вайн долчехь. ТӀаккха вукхаршаш гӀалгӀай бу боху, вукхаршаш нохчий бу боху. Уже уьш шайн тайпана шу а даьлча къасталуш бу цигахь, кхетар ваша, цхьа и хӀуманаш ду. И вот это разделяй и властвуй бохуш йолу и ситуация йолуш. На этом разделять деш ду кху нохчий. Ду кхана Ӏуьйранна хӀинца юхуш меттиг хуьлий, вай барт ца хилийта, вай юкъахь уже юкъаваьлла мина замедленного действия йолуш ю, короче. Вай барт хилийта. Вай юкъахь тӀом хилийта, короче, дуй, даста довлийта вай. Къаста ца далийта шайх. Юха цара. И даже книга ю, ас йийцина йолу до этого, и даже само название этой книги «Первобытное верование чеченцев и ингушей» аьлла тӀетоьхна. Цигахь ма ю уже дӀайоьдуш и повестка, разделение ю цара еш йолу. Почему вот не чеченцы и там вот любой тайп, возьмём там Бену, ТӀерло, и хӀунда ца яздина цо книга чу? Почему именно чеченцев и ингушей? Ингуши что, это какой-то вообще вай культура доцуш, вай цхьа Ӏедал доцуш, цхьа абсолютно вайх тера доцуш къам ду или вай къам дац, или что? И самое интересное, ша книга чу, а потом яза еш ву, автор считает чеченцев и ингушей одним народом, аьлла. Ну, какого чёрта тогда ты вообще на одном месте пишешь ингуши, а на другом месте чеченцы бохуш? Постоянно уьш и вот это жонглирование терминами. И хӀунда лело, кхечу вац абсолютно. Просто цара гӀаьскхи цӀе яла, оьрсийн маттахь цӀе яла, тайпана гӀалгӀай, царах цхьа отдельный къам хуьлу? Конечно, нет. И с этим согласен, что ингуши шама буй, самое вот, что меня радует, дукха суна бевзаш гӀалгӀайш бу, цу ма тӀехь кхуьуш, которые абсолютно всё это прекрасно понимают, что попытка разделения одного народа на две части. Рамштайн, цхьа агӀа шуьра маршалла. Венер, маршалла хуьлда, маршалла ду массаьрга. Хьалха цигахь, надо исходить вот из сегодняшнего дня. Разделение уже как бы осуществилось. Так, уж принудительно, ага, вы должны быть с нами, а это не вариант. Там надо смотреть, вот какой выбор у них, у большинства. Хотят ли они воссоединиться или не хотят. Так, помимо этого, и термин яц а хьахайна йолу, ингуши аьлла. Вайна йиллина и термин чеченцы аьлла. Это не наше, вайна йиллина. Да, да. ТӀаккха уьш ма ву то, что, ну, просто и даже чеченцы бохуш йолу термин суна абсолютно оьшуш яц, ну, хӀун дийр ду, и таким образом иштта прославиться дина вай в мире, мы неизвестны как нохчи, именно чеченцы аьлла дойуш ду хьо дуьнен вайна. Вай ингушаш ду аьлла дойзинехь йогӀу дуьнен суна абсолютно проблема хир яцара, со ингуш ву аьлла иштта дӀакхайкхадан. Суна абсолютно без разницы ю-кх ши термин ю, чеченцы, но чеченцы, ингуши. Цхьаъ ю-кх уьш, гӀаьскхаша придумать дина. Суна абсолютно оьшуш йоцуш. Ну, хӀун дийр ду, дуьнен вайна, вай дойуш чеченцы аьлла ду-кх. К сожалению. ХӀинца и цхьа пункт яра до этого затронутый. Надо смотреть, хӀинца цхьацца болчара шаьш иштта цхьа гӀалгӀай ду олий олу. ТӀаккха вукхархо, те, которые говорят то, что мы один народ, цара шаьш нохчий ду олу, я вайнахаш ду олу. И готовы мы, цара вайнахаш олуш делахь, если мы хотим воссоединиться с ними, принять это имя вайнахи вместо нохчи. Вайнахи оьшуш термин суна ю аьлла ца хета, или хилла ю аьлла ца хета, вай дог, даже, ну, до этих понятий, как чеченцы, ингуши, цхьа нохчий ду бохуш, дӀалелла ду аьлла хета суна вай массо а, цхьа вайнахаш, и термин шиц кел-кел ю аьлла хета суна. Бакъдерг бухам бала бац. Или нахчи через А. Да, да, да. Нахчи. Да, правильно говоришь, Саныч. Нахчи — это более старый термин. На самом деле, сегодняшний термин хьажа бац цигахь. Так, если мы хотим воссоединиться, мы не можем другим навязывать, что мы хотим. Поздно. Царна луург, вайна луург иштта цхьа бух хила безаш бу, если мы хотим крепкого союза. И следующий вопрос: оьшуш дуй или оьшуш дац? Это уже им выбирать. А сам пример я алло, и отделение, да, от каких-то тейпов от государства. Германия тоже вот такие вещи были затронуты, типа, да, типа затронуты. Бавария олуш меттиг ю, Южной Германии, чтобы они как бы хотят отделиться от государства. Но царна лаьара аьлла, уьш отсоединить цаьрга дайтур дац, хӀунда аьлча большое количество государства этого не хочет, потому что и невыгодно. И распад хир ма яй, а потом другой часть упадёт, другая часть. И он уже тоже туда входит. Просто тейп у тебя не может отделиться из-за того, что они этого хотят. У тебя целое государство, как бы, тоже, не забываем и его мнение. Баккхий нах бара вай, сан цо, баккхий нах, сан деда, суна олуш дагадогӀу, цкъа через О олуш дацара цо. Нахчий олура цо, вай нахчий ду олий. Иза вай кху чу Абакка ву вистхуьлуш. Цо цкъа через О ца олу, через А олу, шуьйтара оцу агӀор лакхахь дуй. Смотря ущелье мичахь хьажа, это совет Ӏедало юкъадаьккхина. Через О доладелла иза. До этого практически массара нахчий олуш хилла. Суна сайна и дагадогӀу, сан дедас и олуш дагадогӀу суна. Ас уже тӀаьхьарчу хенахь, массанхьа йоьшуш, дӀаяздина, массо табличкаш тӀехь через О дара нохчий аьлла. Иштта хьадогӀуш дара и совет Ӏедал долуш. Это буквально за 100 лет совет Ӏедал деъча хийцара цара иза. Цул хьалха массо а маьӀӀехь язъеш царская Россия через А, нахчий, нахчий аьлла. Самоназвание нахчий, нахчо. И, кстати, и болх барий, и Чокаев Кати вуй, цигахь аьлла йолу. В этой книжке там он, и дош хьадоьллуш ву, нах бохуш, самоназвание. Обязательно хьожур ву со. Рамштайн, аьллачун вернуться дара вай, разделяй и властвуй, осуществить, ну, практически осуществить ца дина боху. Ну, это сложно как бы утверждать такое с пониманием того, что хӀинца вай цхьа а ма дац, маьрша нохчий дац, гӀалгӀаш бац, уьш массо, вай массо, короче, под русскими ма дуй. Цундела цхьа, как бы, говорит о том, что церан самосознание хила, самоопределение хила, уьш, короче, гӀалгӀаш вот не хотят быть с нами баха, иза цхьа нийса ца хета суна, потому что мацина вай, или мацина гӀалгӀаш цхьа маьрша референдум. ЦӀа ца йина-кх. Соьга хаттара, суна дагайогӀуш цхьа момент яц, когда у них был вот свой, муха дар иштта цхьа ша мехка болуш, своё государство йолуш, цхьа подрусскиш боцуш цига, или подрусский аьлча, там русскиш боцуш, вот, демократический, справедливый цхьа референдум цаьрга гайтина момент история суна дагайогӀуш ма яц. Цундела Суна ца хета вай цхьа разделиться дина аьлла, и план осуществиться дина аьлла. Суна бохуш дуккха гӀалгӀаш бу, чётко понимать деш и стратегии, и разделение. Цара признавать ца йо цхьа гӀалгӀай мохк, цхьа Ингушетия бохуш иштта понятие церан яц, шаьш нохчий ду боху цара. Суна-м ца хаьа вай, на какой почве абсолютно, со тӀекхуьуш вац, на какой почве мы разделились, если вай абсолютно мел долу хӀума цхьаъ ду-кх вай. Ша Нохчийчохь суна язык бала боху, как пример того, что вай На религиозной почве, на религиозной. Одна группа раньше приняла ислам, другая как минимум 200 лет сопротивлялась. Ламанхой, вай Нохчийчохь суна йойш, хӀу яра иза, Веданехь вара со жима волуш. Цигахь цара буьйцуш болу нохчи мотт буй, абсолютно со тӀекхуьуш вацара, цхьа дош цара олуш долу. Суна гӀалгӀай мотт буй. Диалект шу, а юьйцу гӀалгӀай мотт, нохчи мотт бохуш меттанаш хилла дац, хӀора шен-шен куьйган шен диалект хилла. Верно, верно. ГӀалгӀаша буьйцуш болу мотт гӀалгӀай мотт бац. Диалект ю иза. Вай вешан юкъахь бу иза мотт буьйцуш нах, метта ломахь ламарой бу, кхин цхьана юкъахь Ӏаш долу къаьмнаш долуш, диалект ю иза. Да, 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 я к этому хочу подвести. И гӀалгӀай диалект ю суна намного вот понятнее ю, чем эца Веданехь цара буьйцуш болу нохчи мотт. Цундела цхьа ши къам дац вай, абсолютно дац. Царна просто маьршо хилла яц шайн цхьа выбор йина, и мел йолу и разделение, цхьа гӀазкхашна ю-кх вайн тӀехь. Цу хӀуманна тӀехь хӀунда адамаш ца кхеташ вац просто. ЧӀогӀа атта хӀума ду иза. ХӀинца двуглавый петух рухнуть ма диннехь, хӀун дийр ду вай иштта, аш самоопределиться дина, короче, валите отсюда, шу гӀалгӀай аьлла. Цхьа и хӀума, и реакция хир ю вай, или мы всё-таки попытаемся одно большое государство с ними поставить, дипломатически цаьрца как-то уьш хӀокху хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна, гӀазкхаш, как бы, цига чуьра арабовла момент хилахь, хӀун дийр ду вай? Иза ма дуй хаттар, как бы. Шу хӀун настрой ю? Суна хетарехь, кху чохь дукхах болчеран просто иштта цхьа дац, цхьа неприязнь йолуш санна, цхьа иштта хета-кх суна, гӀалгӀай ву аьлла. Цхьа, не знаю, короче. ХӀинца ас аларг, это не то, что они сами так выбрали, а вот то, что уже свершилось, навязанные дела, да, это как бы исходя из факта боху ас. Вот это сумнах. И навязывать кому-то мы не имеем права. ХӀинца вай государство построить, это тӀекхаьчча, тӀаккха хуур дац дальнейшее хадаш муха хир ю. Пока что это очень далеко об этом думать. Сперва надо своё государство выстроить. А хӀинца и суна бохуш болу гӀалгӀай буй, цара вай, вайнах бу. Это. ТӀаккха там и будут гӀалгӀай, которые шаьш гӀалгӀай ду, отдельно от нохчий ду. ТӀаккха там будут и другие, вай массо а цхьаъ нохчий ду аьлла. И такие будут. Но иза, это уже когда до этой стадии, до этого шага дойдём, когда у нас будет своё государство, так уже можно смотреть. Первая проблема у нас с этой руснёй. Суна-м вай конкретно тӀаьхьадуьйш ду аьлла хетарам штерна, это далеко в будущем ду боху, но суна почему-то кажется, что сроки жмут, и конец этого двухглавого петуха, он очень близок ю аьлла хета суна. Цундела вай не то, что вот с этим будулачеством, борьба с этой будулачеством, цигахь сроки жмут, ещё вот эти другие, как бы, формы или муха эр дара иза, образы, короче, вай разделять деш. Ну так, я, да, согласен с тобой, из уже свершившийся факт ю иза, цхьа вадийца, дукхах болу гӀалгӀайш просто вот промыть бина бу конкретно. Ну и дукха, короче, цигахь а ма дуй, как бы просвещение еш, цхьа ши къам дац вай, цхьа къам ду, короче, буха бала беш, цунна объяснять деш. Цигахь ма ю то же самое, вот, пропаганда и информативная война, короче, йоьчу. Информационная война, вернее. Суна чӀогӀа обидно йора вообще тем, то, что вот столько людей живут в иллюзиях, что цхьа ши къам ду, там, отдельная история йолуш, отдельный мотт болуш, короче. Пал ма буй конкретно. Ламанхо, хезаш вац хьуна, микрофон леттам йо. Хезаш, хӀинца хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву. Ас бохург ду, соьга хаьттича вай, хӀинца цхьа кура дош ду-кх вай керла девзина, эмпирический бохуш. Вот путём эмпирического анализа вай юхахьаькхча, соьга хаьттича вай нах ду. Вай цхьа мотт буьйцуш болу, диалекташ бес-бесара ю, цхьа мотт буьйцуш болу адамаш дуй, хьашт ду, уьш нах бу. И нах боху дош вай мотт юкъахь чӀогӀа распространённый ду. Наха хӀун эр ду те? Нах тардолуьйтур дуй те? Наха хӀун олу хьаьжча хуур ду-кх бохуш. И ду вай хӀинца, вай лексикон юкъахь дуй. И адамаш, адам боху дош. Знаете, тӀе эцна дош хила мегаш ду иза. И кхечерий ду иза. Но всё равно иза хилийта, всё равно нах боху дош всё-таки привычный ду аьлла хета суна. Да, чо, вай цхьа мотт буьйцуш берш, ша берриш а Кавказе Ӏаш долу, и группа вот этих тайповых, не знаю, тайпанаш цунах хила ца хилла царна, вот нах точно хилла, вовшех нах олуш хилла вай. ТӀаккха хӀинца нохчий чоь олу-кх, и чоь бохуш долу дош дуй, иза чӀогӀа вай мотт юкъахь чӀогӀа распространённый ду, хӀинца ву дийне хьадеана. И, скорее всего, и нах Ӏаш болу и мохк бац, цунах нах чоь олуш хилар ю вай. Нах чоь, нах чоь. О, там, суна цхьа а маца эзар шо хьалха хилар ду. О, генахь хилла ду, значит, хийцадаларе хьаьжча генара ду, а, ду, ду иза. Цунах цара нах чоь олуш хилла. ТӀаккха чохь болу нах бац, уьш юкъа тӀаккха аьхарий царах нах чой ма хуьлу, жители этого нах чоь, царах нах чой хуьлу. Юха эца нах чой бац, юха царна еза чоь, юха тӀаккха нах чой чоь хуьлу-кх цунах, йо, хьовзий дац, с протяжением каких-то там столетий или там тысячелетий. Иштта аьхарий и цунах нах чоь, деш дийр, короче, хийцалуш, хийцалуш, короче, нах чой чоь хуьлуш, юха цунах, юха иза нах, юха нах чой. Иштта кхетий шу дуьйцу, иштта хийцаделчух тера хета, и ваша кхано юха, и чий бохуш долу хӀума дац, вай мотт юкъахь ду, и чий бохуш долу дош, там, черчий, там, хьозарчий, и ша дерриге, и чий долу хӀума, иза вай юха, и нохчий, вай дош, и долу дела. Иза юкъа нисдина, дукха хан йоццуш юкъа нисдина, тӀехьа тоьхна. Тера ду-кх иза цунах. Валла хеташ шу. Суна Къурайшийча хуьйшимийча бацара, да, дацара аьлла хета. Уьш бацара, вай дӀадойла дара просто. Дай дара. ЦӀано муха еза ца хаьаш. Хьан дуьйцуш ма дай вай, цӀано муха йо тӀаккха муха. Дайна дара. Относительно, гӀалгӀай аьлла, иза эбараш. ГӀалгӀай вай кхайкха безар бац, вай кхайкха цхьа а кхойкхуш вац хӀара. Как раз таки уьш бу мотт тӀехь. Народы Кавказа, мы освободим, мы щас восстановим бохуш. Ага. Народы Кавказа сами должны определиться, чего они хотят, как хотят. Пускай, короче, разборки сами делают между собой сначала, потом с мировым сообществом. Шайна юкъара нах хьалха баьхна. Ну, хьадуьйлий, дӀадуьйлий, вай кхин цхьаьнгге бохур дац. Шайна лаьий. Пускай, короче, шайна юкъара Дела, что вай цхьаьна Ӏайтахьара хьалха санна, что вай дегӀ дар. Они сами должны осознать это, а не мы им под нос совать. Алло. Шу цхьана хьен нохчий хила ду шу, дӀадигана ду, вай дийца дезаш дац иза. Царна юкъахь бовла ма беза нах, шайчаьрга дуьйцуш. Рисковать да, рисковать да деш. Реза боцуш, муха хуьлу цигахь, угрозаш, петушиный угрозаш йойтуш. Шайна юкъахь цхьа дакъа а даьлла цара, хӀун гӀуллакх хир дац. Вайх цхьа а вешар вац. Вай вообще муьлш ду ца хаьа. Нету такого природы. ХӀинца относительно новый термин ю хӀара. Вай нохчий ду аьлла, Ӏад Ӏийча вай хӀинца дуьнен тӀехь иштта шу шайна хууш долу нохчий аьлча, миччанхьа а вай, Ингушетия аьлча, Индонезия бохуш, иза гӀалгӀачо ша дуьйцу кхин, Европе Ӏаш, Ингушетия аьлча, Индонезия бохуш, ю-ю хеттар ши бу. Кху ду ца а бохуш. Аса-м царах кхерча и ца боху. Ну, царна юкъахь шаьш болу беза. Вай юха до хӀокхаьрца Ӏад дита вай, короче. Вайчу гӀуллакх хир дац шуна. Это, цхьа мотт буьйцу, ши къам, это. Шайна лаа деза царна. Ца лаьа, пожалуйста, короче. Вай, хӀу нада, Санчо нада, вайн иза, оцу сецош вац, воккханиг чуьра ара а ваьлла, юьстахвала йиш йолуш ву, деза лаьа. Это, шен доьзал болий. Насильно мил не будешь. Вай, цхьа сецош вац. Вай-м хӀорш, хӀара нохчо бу шаьш бохуш, хӀара нохчо мотт буьйцуш, хӀара дуьнен тӀехь юьйлалла лелаш, хӀара тотапаш яц, хӀара педофил пайхамар ю бохуш. И цаьрга дӀа а Ӏар шу. Делан даш дӀайовла Ӏар шу, къоман юкъара бохуш дохкуш дара. Это, цхьа хьакхойкхуш дац хӀокхахь. ХӀокху юкъахь еш дӀайуьйр яри те цӀа? Вай ду, на самом деле, соьга хаьттича, уьш ву и бац вай къахкийнарш. Вай цхьана хӀуманна тӀе а дирзина, вай цхьана нийса хӀуманна тӀе доьрзина моьттуш. Цхьана хӀуманна тӀе а дирзина, короче, вай еш ю и повестка дня. ХӀинца тахана вай еш ю и повестка дня. И гӀуллакх дӀа ца кхиалуш берш бац. И цара, не, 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 шуьца ловзийча яц, олий, юьстах волу иза дац. Я хочу жить, олий, дац. Вай нормально дахар дӀагойтий, вай нормально нийса новкъа новлий, ну, Ӏарбо туьйранаш тӀера охьа а диссина, по-русски ванадинчо дийри охьа а диссина, вай нохчо ма дедеза, вай нормально нах дӀадоьлхий. Шаьш хьабохур бу, уьш ву бохур бу, уьш ву бохур бу. Да, да, и бах, уьш бохур бу, до, бац бийча бохур бу, хӀара хӀун аьлла, кхечу динехь бара аьлла, шу нохчий аьчча дӀайолу хӀума шу бохуш. 300 тысяч. Представь, де, мел йоккха процент вай къоман дакъа. Гуьржаша дӀабелла уьш а бесплатно. Со полностью реза ву шиммо дуьйцучун. Просто с нашей стороны цхьа уьш къаьхка ца беш цхьа, Ас цӀа ца кхаьхкина, ас гӀалгӀай цӀа, ас уьш кхечу къомах. Суна-м ца хетта уьш. Суна уьш кхечу къомах. Царна хета лаьарна иштта, гӀалгӀай ву бакъал, ну, уьш суна-м ца хета уьш кхечу къомах. Царна лаьарна, царна лаьарна эр ду ас. А баьхкун белахь. Вай хӀокху хӀуманна тӀехь уьш цхьа просвещать ца бахь, суна просто аьлла хетарг ду, и двуглавый петух ю, и рухнуть ма динехь цо. Цигахь йолу, цигахь йисан йолу и подрусня ю, цара цхьа шайн государство провозгласить йийр ю, тӀаккха хӀара зомбированный промытанаш буй, боккъал гӀалгӀайш болу. Ну, просто которого не просветили в тему. Цара, царна поддакивать деш, ага, нийса лоь шу, нийса лоь аьлла. Вай будулайкаш ма бу, иштта дӀахьур ма ду цара латта. И эцу хӀуманна, как бы. Цхьа шеко яц цара вай лулахь, хӀара хӀинца ДРС-а юкъаметтехь, го баьккхина Шарипаташ йолуш, вай юкъахь да ду ца ду боху, и вообще курам нах-смех ду. Гасить так во всём Кавказе. Нет, гасить дезаш хӀума ду хӀара. Гасить боху ду то, что там есть, то, что дерьмо, то, что это нам неприемлемо, ни по духу, ни по менталитету, вообще, один момент истории, что наши народы не руководствовались арабским дерьмом фашистским. Элди, хӀара тахана доладелла дац хьуна. Со жима волуш, это, ишколехь волу хан, иза 80-е годы, лагерехь дара тхо, пионерский. ТӀаккха гӀалгӀай кӀант вара тхоьца, гӀалара вара иза, цуьнца хьан вацара дера. Назранера вара моццу суна иза. Короче, юха, вай нохчийн кӀант вара, гӀалахь вара иза, хьаькам кӀант вара иза. Цуьнан коча вахана. ХӀара гӀалгӀай де хилча мегар яц бохуш ду, цу хенахь иштта суна дагадогӀу, тхо пацанаш дукха, 13-14 лет нам, ма дӀавалахь, хӀун дуьйцу бохуш. Ӏа тӀе ма хьеве и кӀант аьлла, иштта цунна заступиться а дина, и кӀант ларвеш лелийра ас, и жима вара тхоьла. Цу хенахь долуш дара и хӀуманаш. Даиман хилла ду, дехьа-сехьа хилла ду, хотя вайна юкъахь гергарлонаш ду, дӀайохуьйтуш, схьаялош хӀуманаш ду, даккха. Нет-нет, шен хьалхе дуьйна юккъе санна хӀуманаш долуш ду иза. И питана дуй, вайна юкъахь хилла ду иза хьалхе дуьйна. Ну, и цхьа нах йоцу хӀуманаш, и цара лелийна и хӀуманаш, ну, дукха яцара уьш. Нет-нет, бывало. Суна со доьшуш волуш институтехь, хӀинца тхо 10 вара, 15 вара, нохчийн кӀант вара, пхиъ-ялх гӀалгӀай кӀант вара, абсолютно тхайна юкъахь, хьо гӀалгӀай вуй, хьо нохчи вуй аьлла, цхьа хӀума доцуш, цхьа вежарий хилла лелаш дара тхо. Вообще къастош дацара оха. Шадерш цхьаъш дара тхо. Юуш, молуш, цхьана летташ, хуу хилча, мичча доьлхуш хилча, цхьаъ дара тхо аренца. Иштта хӀинца и гергарлонаш хьакхоьхьуш ду. Иза ма дуй, Санчо, цкъа а ца хаьттара суна иштта цхьа гӀалгӀайшна юкъахь со волуш хенахь, иштта кхин къам дуй цхьа, короче, никогда не чувствовал себя не в своей тарелке. Иштта просто нохчашна юкъахь хаьттара суна со гӀалгӀайш бала, кхин тайпа дала, абсолютно башхалла ца хилла суна. И цундела ма вуй со в таком шоке, в таком, ну, расстроен, потому что хӀинца хьагуш долу картина, как будто вот все согласились, да, с тем, что, ну, ладно, так, иштта, дуьтур ду вай, аьлла ша ма дара. Со-м вац цунна согласна абсолютно. Суна ца гӀерта вообще. Со эцу хӀуманна тӀехь чекхвер ву-кх. ХӀара ингушский башниш юй, хӀара ингушский дохар дуй, догарниг шуьнаг юй, бохуш, и къамелаш еш, и статьяш, и пайда боцу статьяш язъеш интернет чохь. Адамаш Ӏехадеш Ӏаш, я ма юй по-русски шныриш. Царна дуьхьал иштта цхьа информационное противоборство ца еш, обидно ду-кх. Анализ ДНК яц. Цо хьагойту-кх цхьаъш ду-кх вай, цхьана дех, цхьана ненах хьадевлла ду-кх вай. Кхин дийца хӀума дац цигахь. 1000 шо хьалха, 1600 шо хьалха общий дайш болуш, 2000 шо хьалха общий дайш болуш ду-кх вай. Шунаш тхойчара чӀогӀа леташ бацара. Тхойнаш вообще чӀогӀа леташ беш ба. Буту и видео яцара, шина къост Ӏийса цун доттагӀо и банкассиран тӀера дӀакхуьйсуш. И наоборот, и хӀума хезча хенахь цхьа радость хуьлу на душе, то, что цара и боьхалла принимать ца еш дац, тоже, тут, ну, это же говорит о том, что цаьргахь цхьа человечность, адамалла йисна, то, что вот они не могут это как бы принимать. Ну, вай-м бу я кафирш, бусалба нах дӀалуш хаза хуьлу царна тӀера. Даггахь, ас цунна чохь еш дойтуш ма ду цаьрга карс бохуш царна. 99% бусалба бу нохчи бохуш. Болтать деш ву лелаш, бу дин Ӏаденча, чу деш, буй белелаш. Я, иза-м, хӀу яра, и тӀама кхиъна просто то, что вот и вся система, она как бы одна, там нету ничего, это, там нету вот этого разделения, там, Къуръан цхьа хӀума ду, хӀу яра, хьадис кхин хӀума ду бохуш. Эцу хӀуманна тӀехь, и Ӏийса тӀехь кхуьй, и полностью дӀакхуссур ма ду цо. Просто, наверное, не знаю, до сих пор он не отошёл вот от шока, то, что, ну, и билгалдаьлла, и гучудаьлла хӀума дуй. Цо цхьа а хӀума тӀелоцуш ма дац Ӏийсас. Ламази, мархи бай цо кхин хӀун аьлла кху чохь? Суна-м ца хеза, цо ни разу шайн шича ялеш къобалдо или бер далдеш къобалдо или кариан йолу зудан цхьа до бохуш. И хӀумаш суна хеза дац никогда жизни от Ӏийса. Цо уьш тӀелоцуш дац, цундела и ша система цуьнан билгал ма яьлла, тӀама кхиъна иза цо. Ну, тӀаьхьа дукха дика кхуьуш вара иза. Дийнахь шен отчет йича ца волу. Дукха дика хаьа царна хӀара шайга дерьмо. Вайна чул дика хаьа царна дерьмо и нохча тӀелоцур йоций. И чуьра гӀазкхи ара болу цо дерьмо хан йоций. Они всё это прекрасно знают. Особенно эца Ӏийса доттагӀа вара чӀогӀа иштта, и цунна тӀехь вообще, я цхьа одышка йолуш чу ваьллера кхуза. Лартал са ца да, са ца да. Просто месяц, месяц-два. Чу, ма, жала, петушная, молна, шац, или хьа яла. Хьа, огангер мира ту, хьа яла, Аллах дукха езаш ю бохуш ма ира хьо. ХӀинца ма яра юьйцур ю ахь. ХӀара тӀе пӀелг хьажош ду. Хьан ешал хӀара нохчо, дӀаешича, ша борша таг волу цхьа нохчо кхин цул тӀаьхьа жугӀур ма вац. Царна хаха, хӀара ма-дарра цундела ю хӀара тишина и. Мёртвую глухую оборону потихоньку йогӀун Ӏаш. ХӀунда аьлча хӀинца вай, хӀинца цхьаьнгга дӀа олу кхин, например, хӀун олу, хӀун хуьлу? Вай иштта пайхамар педофил ю боху цара. Ва муха боху нохчо, олий ма дац, доцуш дуьйцу те цара, хьовсур ма буй нах. ДӀабохучу важа ву вообще конченый педофил. Аллахо магадеш ю, Аллахо любой бусалбачунна, не то что пайхамар, суна а моттар оцу пайхамарин бан педофили магийна яц. Дера юкъа, 65-й сура, 4-й аят чохь, любой мусульманин имеет полный зелёный свет, права имеет быть педофилом. Дера юкъа. ТӀаккха хӀара хӀун ю вообще, дерьмо ма хилла аша тхо мергара Ӏуьллучерг. Любой нохчо дӀаэр ма дуй. И ду кхузахь хилларг, мара дӀа а хӀоттабелла. И 65.4 а цаьрга далдича, цигахь дан ма дац, хьуна магийна ду аьлла, цигахь про развод ду аьлла, про это абсолютная нелепость вала иштта. Не, магийна ду дацам да, сон и бер дало гӀертачуьнга, и хьуна ца мега аьлла йиш ма яц, и аят долуш. Дера мега суна-м хӀокху Аллахо боху эр ду-кх цо. Дера эр ду-кх. Яла еш вайн гуш ду-кх Афганистан. Хуй, Иран, мичахь с 9 лет уже дозволено. Ну, шариат долча. Да, шарӀ дӀахӀоттанча къамел дийр ма дац хӀара, и ма боху вай хьайга. А тӀаьшинчу чу шарӀ долча, тахана муха ю шу? Нохчийн къам топить деш, да, хӀаллак деш, пытать деш, Ӏачийнахь къурд аьлла, Ӏаш ма дуй шу? Кхана Ӏуьйранна шу и шарӀ дӀахӀоьттича Ӏийр ю шу йист ца хуьлуш котамаш. Цундела Ӏад Ӏайша ека а ца екаш ма боху вай. Вайга ницкъ ду, хьо тӀе топ хьажина бакъдерг дийца боху, хьан иза ваш вацара. ХӀинца насиловать веш вацара нохчи хила бохуш. Ӏад хила гӀерташ верг мона Ӏад витиш, ша петушина угроза ца еш. Ад амале петушить ца деш. Шу иштта шарӀ долчохь вообще хир ма яц уьш, эвди цхьаъ йист. ХӀунда аьлча цигахь-м сразу головка боккхуш ма буй. ХӀокхарна цхьа жима тӀехьа хӀума а Ӏуьттий, Ӏад витора. Цигахь головка ма йоккху сразу дӀа. Цигахь тӀаккха уьш цхьа йист хир ю аьлла, просто шуна мичара дагадоа деза вайн. Самое интересное, эцунах и дан уьш Европе хьа а бохуш, шаьш шариат долу пачхьалкхашкахь шаьш хьийзадо бохуш, кхузахь белха а боьлхий, шайн гражданство Ӏама ялна, кхузахь дӀахӀотта хӀунда гӀерта теша? Эцунах кхеташ вац абсолютно. Просто мел отбито, атрофированный мозгиш хила еза. Эцун Европе хьа а веана, бусалба дин дац даржа деш. Иза распространять деш. Просто вот вай нохчашна, ладно, иштта цхьа хӀара ду аьлла, чаркъ иштта дӀахьакхаделла дац, и пока на себя не почувствует, не узнает, что это. Но и Ӏарбоши, сомалийчи, афганчи, кхуза хьан мел яьккхинарш шаьш бусалба ю бохуш дӀалелаш ма ю уьш. Цхьаъ ма вац царах и хӀума ша ма-дарра дӀадуьйцуш. Сирийчиг хьаьжча, цигахь неправильный ислам ду, оха правильный дӀахӀоттийр ду, правильный дӀа ма хӀоттийна, тӀаккха мел йолу, вот, гур ду шун мел хаза ду и ислам дин олу. Афганчаша догу, цигахь талибанаш бу, уьш ша, иштта, нийса ислам леладеш бац. Сомалийчиг дӀахьаьжча, и Аль-Шабаб, уьш иштта террористический группа ю, царна ца хаьа, нийса ислам дӀахӀотта муха дан деза. Ванах хьенан хаьа теша, шуна хаьа иза кхуза Европе хьа а яьккхина, кафиршна геа хиъна, короче. Цхьа пользу приносить ца еш, кроме вот. Он оторвал! Ну он же оторвал случайно! А что пёрло? Что пёрло? Оха Европехь шариатский школа лелаш болуш санна дӀа а муьйлу, уьш кхуза хьаяьккхича шариат дийца. Йо, дӀавоьду хьо. Хьажа дела, хьажа саха, шариат боху, йо, хуй мон. Вообще понятие яц, и хӀун ю, и муха хӀотта ю, и хӀун дерьмо ю, цхьа понятие. ЧӀир муха ю, смертная казнь. Ӏедал муха хоржу шарипатском государстве? Вообще ноль. И татарский байракх вара чӀогӀа ваьккхинарг. ХӀу Ламаев хӀума вац. ХӀу ша шарипат дӀахӀоттор. Не, со абсолютно тӀекхуьуш вац, Буто, цу мел водовед, и дӀалатта муха гӀертар ву. Шайна деза ма ца деза царна шариат, они же на себе почувствовали и мел, и боьхал, и къизал. Уггар смешнойниг хӀун ду хаьий хьуна, Элди? Уггар смешнойниг. Ба боху вай, иза вай къомачара а леладо, и кхечу къомачара а леладо, и до ара а болий, а митинг хилийла, хӀу хилийла, за Палестину хилийла, цхьа хабар дуьйцучу хенахь. Бахка а баьхкина, ва, тхо дала дохку, хӀу дойур долуш дара, тхо йомахь еза дахьара, тхуна угроза жизни, безопасности яра, мы хотим жить бохуша, хӀума лаьтта беш, кехаташ дахь болу нах бац. Уьш ба боху митинге ара а болий, мы хотим умереть больше, чем вы хотите жить бохуш. И цхьа шоккхе хабар дуьйцуш хевшаш дац, и сон цецволу со. Суна хьо хӀу аьлла гӀерташ ву меттари, Ламанхо. Кхузахь а боху, шаьш цӀагӀахь буьйр бу олий, гражданство Ӏайоккху, короче, шайн на отпуск, короче, цӀа а боьдуш, нормально, со а кхоьруш, иштта. Иза-м хӀетте-ветте леладора цара, уьш-м цхьаммо йойур йолуш котамаш яц, уьш охьахевшинчохь котам хила Ӏийр йолу хӀума е ма ца ю цхьаммо. Ас бохург хӀун ду? Шаьш дойур ду бохуш, кехаташ дех болу нах бац, царна дала а ло уьш дуй, интересно, царна особенно ло уьш кхечарна ца луш хенахь. Уьш ара а болий, юха цхьа митинг хӀума а хӀоттайой, да, цхьа Палестине митинг хилийла, я цхьа кхечун хилийла, цхьа митинге ара а йолий, и хӀуманаш шайн зударий къаьстина гина-кх суна. Мы хотим умереть больше, чем вы хотите жить, бохуш, да, и хӀума муха дуьйцур ду, суна ца кхета суна. Цхьаммо хаа суна, и бусалба дин дуьйцуш берш, церан абсолютно кхера оьшуш хӀума дац, цӀа ваха, хьава, уьш цхьанне проблема йолуш хир бац. Хьо маьршо йийца воллой, тӀаккха юха проблемаш йоккху цӀагӀахь. ТӀаккха, короче, хьуна хӀун а хир ду-кх. И маьршо ахь ца йиччахьана, абсолютно цхьанница хьоьца бала бац-кх. Бусалба дин Ӏамал дийца бая? Иза мегаш ду. Иза дийца дуьйцуш, иштта Европехь бусалба дин дийца дуьйцуш, цӀа а боьдуш, короче, шай нормально туда-сюда ездить деш. Шаьш ма боху цара иза. Ас, как бы, ас придумывать деш ма дац, шаьш хьадуьйцуш ма дуй цара. Тхайн луучу хенахь цӀа а доьду тхо, тхайн луучу хенахь Европе хьа а доху тхо бохуш. Сява баьхкинарш буй ма дац. Я тебя на куски порву, бохуш, цхьаъ ца гира? Гира ван ихе, дузда, да? Ой, да это я, что было, да? Петушок, да, вот, да, ла. Да, кебаб, бо бежал, что ду бежал. Что кебаб, что резать, на куски порву, бо. Я тебя мелкие клочья сделаю. Ай, доги, так ведь, а бутон. Это автобус. На фоне автобуса. Муджахид. И нохчи мотт бари, дуьйцуш берг тӀаьхьа ца кхиира со, диалект. Яри нохчи маттахь шен суьйли ма йий, хаа ма гӀайта, нохчи маттахь буй хабарш дийцина. Бехлуш яра, как обычно, шайн пайхамар боху хьакъ санна. Да, мощный эфир яра селхана. И Магомед Адам бохуш верг, Аллах мостагӀа ца витара цуьнца къамел дан, к сожалению. ЧӀогӀа чуьра ваьллера и Адам бохуш верг. Не, первый ша хьакхаьчча, цецваьллера, даже, о, хӀара де хӀу ду. ХӀокхара, вукхара, цхьаъ ву бохуш, дониг ма вуй царна, короче. Аллахьан лийха цхьана а вац ву бохуш. Эда, цецваьллера, чӀогӀа массанхьа, массо а Аллахьан тӀе дӀалуш. Цо еза дуьйла. Кхин дӀа цо христианин коча валан ца гира. Дела, хӀокхунца мо нормально чекхдер даже. Христианаш царна хӀокхара бесконечно чучча ма бу уьш. И Нико бохуш волу накъост эцу формате эфир чохь ца хилча цара ала дош ма ца хуьлу. И чу волуш а дац, короче, хьала боле, христианство. Ну, и ма дуй, всю жизнь ма буй уьш чучча. Это, вовше цара ала хӀума ду, а вай цара, вайга цара ала хӀума да. Это, вай дайша яздина, ваьллан цхьа идеологи ма яц, тем более, а пайхамар веаний, цо хӀара де аьллий бохуш. Цундела ала хӀума дац церан. Шу религи хӀун ю хотту цара? Шу хозяин мила ву? ЦӀе яккхийша шайн Деле, шайн хозяине цӀе яккхийша, шу хьенан лайш ду олу хотту цара сразу же. Церан коренной вопрос ду вообще. Формате метталча са цӀе йоккха телефон яц. Ийр яра чохь. Дела аьлла, тӀе язйина, что шу Дела мила ваьлча, хьа я туррун аьлла, дӀатур. Хьо мила ву хоьттуш боху хас. Хьо цӀе хӀун ю ахь боху. ДӀахьовза. Дика идея ю, подкинуть я еза, кстати. Я, сан туррун, звонок хуьлуш, со цӀе телефон. ТӀе Дела аьлла, язйина. Хьо чу ваьлча, шу Дела мила ву аьлча, хабар а, хӀинца хӀотта дӀа а тоьхна. Хьо Делах приходча еш шу вуй бара, соьга цхьа буьйсанна, аса кеп хӀоттинчу. Хьо Делах приходча еш шу ду-кх боху, Дела цӀе хӀун ю, Дела мичахь вуй. Шу вообще коьртана дика ма дуй шу нах. Хьан Дела мичахь Ӏаш вуй? Суна ваъ мичахь Ӏаш ву. Коьртана дика ма бац нах, бисмилла.